be tiliɲaŋ na. N fereŋ murunta naŋ Binto Media Network. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Bii mu dimaasoo doo le ti, aniŋ kunuŋ dimaasoo maŋ fata. N na suuloo lem puru Gambiyanoolu ŋa politikoo landi ɲiŋ kara doo la, ɲiŋ kacaa doo la kuwo to. N be lafi la moo bee duŋ naŋ, ali bisimilaayi. Ŋa n na brother soto jaŋ ne, miŋ keta Yusuf ti. Yusuf Sonko naata le koteke. N niŋ a ye kacaa dati nuŋ jaŋ. N niŋ a ye kacaa dati nuŋ jaŋ, kacaa fanuriŋ baa. N maŋ a ɲaka. N te a paki la noo teŋ doroŋ ŋa a fo Gambiyanoolu ye, ɲiŋ ne mu n daŋo ti. Fo ŋa muruŋ naŋ ŋa kacaa ke koteke. Miŋ keta miŋ ti, miŋ keta n baarinkelu ti, n kotoolu ti, n na alifaalu ti, n kotoo musoolu, n baa musoolu, Araabu karambuŋ to dindiŋolu, Araabu karambuŋolu, aniŋ n na Arab professor. Ntolu Gambia, n maŋ tara miŋ ne ke kaŋ i ye, miŋ right. I ka i la tax joo le, i buka feŋ soto jee. I ka contribute le, i buka feŋ soto jee. Araabu karambuŋ dindiŋo ka karambuŋo joo, ŋa wo kacaa jaŋ. Araabu karambuŋ dindiŋo si jii karaŋo la, a te dookuwo soto la, ŋa wo kacaa jaŋ. Araabu karambuŋolu la alihaaloo be ɲaameŋ, ŋa wo fanaŋ kacaa jaŋ. N be ali tentu la, n be ali jayi la, n lafita ali ye politikoo landi kara la foloo. Bintoo la kuu nteŋ, Yusuf Kunkiliŋo la kuu nteŋ. Ɲiŋ mu Gambia bee la kuwo le ti. Gambia bee la suuloo lem. Ite be dookuu dulaa, ite ye ntolu la palaasoo mara. I la kunto kuwo lem ɲiŋ ti. Ite be ntolu ye palaasi to, ite ntolu ye palaasi to, i la kunna kuwo lem ɲiŋ ti. Ali ŋa ɲoo bambaŋ. Ali ŋa a fo ɲoo ye ko ɲiŋ ne be keeriŋ, a maŋ ɲaŋ. A maŋ ɲaŋ. So, n ko n be duŋ na naŋ, n be moo bee tentu la, n be ali jayi la. Bii, kacaa be jamfa la, kacaa loo be jamfa la domandiŋ. Brother Yusuf. N be tiliɲaŋ na, n be tentu la, n lafita niŋ ali ka n moyi doroŋ, ali ye a fo n ye, Binto, n ka i moyi le. N na volume maŋ lafi glitch la, n kana kacaa kummaariŋ baa la. Brother Yusuf, n be tiliɲaŋ na. Wo dimaasi doo nuŋ ŋa i samba naŋ nuŋ jaŋ. N ko i ye Yusuf, i be kuu wo kuu to, i ye a landi, bankoo suulata i la. Bankoo fondinkeelu suulata i la, i ɲoŋ fondinkeelu. Bankoo alifaalu suulata i la. Bankoo musoolu suulata i la. Bankoo Araabu karambuŋolu suulata i la. N ko i ye ko i si naa ŋa kacaa ke. I naata ŋa kacaa doo ke, n maŋ a baŋ. A te baŋ na noo, n be n na katoo le ke la. Wo le la n ko i ye bisimilaayi, bii i si naa naŋ ŋa kacaa. Binto Media Network, n fele n be i welcome la, n be kacaa jiibeerilaalu bee kontoŋ na, n be ali jayi la. Please, ali ye a ke horomoo niŋ buuɲaa ti. Yusuf, bisimilaayi. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. N be Ala tentu la, n na Ala tentoo koolaa, n be salli la kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, ate aniŋ a la buntonkoolu muumee bee, aniŋ a la saayiboolu, الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. Minnu tarata ka kiitii tooɲaa kaŋ, wo tooɲaa kaŋ ne tarata ka i la kiitiilu kuntu miŋ sabata kitaaboo niŋ sunnoo to. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Binto, n be kontondiroo murundi la i kaŋ, n kontaanita fanaŋ baake, n be i tentu la, n be i jayi la baake, i be ɲiŋ loodulaa miŋ taa kaŋ, wallahi, i be a taa kaŋ diinoo le foloo, i be a taa kaŋ kitaaboo niŋ sunnoo le, i be a taa kaŋ bankoo niŋ society le, aniŋ moolu miŋ be wo bankoo kaŋ. Janniŋ n be duŋ na kacaa kono baake, n na kacaa miŋ tambita nuŋ, moolu ye koolilu ke, moolu ye messageolu kii, biriŋ alifaalu la minnu ye a loŋ ko i ye ntolu karandi, wolu fanaŋ taaliboolu ye n karandi. Wolu marata diinoo la bankoo kaŋ, moolu ye i loŋ, i la saayoo bee mu diina dookuwo le ti. I kontaanita baake Sinfaa la ye miŋ taa, i kontaanita baake i la kuwo la, i ye i tentu, i ye i jayi, ŋa messageo doolu tii ne, nte faŋo messageolu meŋ be lamoyi noo. Fo n taata ŋa video bondi ka a je ko moolu minnu ye a loŋ ko i ka messageolu kii n ye naŋ puru ŋa i futandi Binto la, n te a bee futandi noo la. Bari n si a ke video ti ŋa a share, ate si a moyi, moolu fanaŋ bee si a moyi ko ŋa a futandi a la le. Bari kabiriŋ Araabu taaliboolu le, m batu ŋa commencer wo to, taalibendiŋolu minnu be duuma, fo ustaasoolu le mu baŋ, fo mudiiroolu le mu baŋ, i bee le kontaanita i la kuwo la. Ŋa koolilu soto Araabu taaliboolu la karoo la, minnu ye a loŋ ko i be Malaysia, i be Saudi Arabia, i be Turkey, i be Qatar wolu, Dubai wolu, minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoolu bee to, Egypt wolu, Morocco wolu, fo doolu be jee, Mauritanie wolu, n nene niŋ wolu faŋo maŋ diyaamu le fereŋ. I ye a je le. I bee ka miŋ ne fo n ye, Dukare, m be daŋ na, n na kontondiroo futandi n baariŋ musoo ɲiŋ na, n na kontondiroo futandi n baariŋ musoo na kono, a fo a kata baake, Alamaa Ala ye a joo, ntolu meeta ɲiŋ bataa kono le, komi social media nene maŋ a samba naŋ ka a fo. Haa, bari n na kafuɲoomaa doolu faŋo be jee, i be a lamoyi kaŋ, Keebaa Fula naata a ye tara siiriŋ, tumandiŋ a be n jiibee kaŋ walla a bi naa jiibee la. Biriŋ wo Paabil naata a ye tara siiriŋ, i ko, haa, bari ntolu meeta medialu foloo la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, m meeta kibaaroolu lamoyi la, rajoolu niŋ teleelu to. Bari kuwo miŋ bogo ɲiŋ, ntolu nene maŋ wo moyi de. Anduŋ fo ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta kacaa la, kaatu ntolu ka n diŋolu le samba ɲiŋ dulaalu to, you know, n kotoo wolu le mu, n diŋolu le mu, n binki wolu diŋolu le, n mama wolu diŋolu le, n baariŋ musoolu diŋolu le, wolu le ka taa ɲiŋ karamoolu. So niŋ wolu la karaŋo niŋ i la alihaaloo be wo ɲaama, ntolu maŋ wo loŋ bankoo kaŋ, wo mu masiiboo le ti de. So ɲiŋ moolu miŋ be ɲiŋ duwaa ke, bil ikhtisar, inshallah, ka kumoo sutiyandi, Ala maa i bee la duwaa jaabi la, duwaa kendoolu miŋ ye a ke la. Donc Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye ɲiŋ fo le, komi niŋ moo ye sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, niŋ moo ye kuu kendoo baara ali ye, ŋa a mara wo le mu, haa. Niŋ moo ye kuu ɲiimaa ke ali ye, ali a joo, ali be a joo noo la muŋ ne la, niŋ ali maŋ feŋ soto ka a dii a la, ali si duwaa ke a ye. Inshallah, m be duwaa la i ye baake, i la ɲiŋ platform, Ala si a samba ɲaato, Ala si kayiroo ke jee, a si i tanka jee, a si ke tooɲaa fo dulaa niŋ tooɲaa faasaa dulaa ti. Mandinkoolu ka miŋ fo, Ala ka ate fo jawu la, bari Alamaa Ala ka taa jawo sawoo londi la jee, inshallah. Moo wo moo i be kuu wo kuu to doroŋ, ite le ye wo londi ti, fo i si jawoolu soto jee, bari wolu ka ke i la jambandoolu le ti. Wolu le ka a tinna i ka soksi. Yoo, wo kamma la doroŋ, alifaalu miŋ be bankoo kaŋ, ŋa a meŋ i be ɲiŋ fanaŋ jiibee la, i be a moyi la, a fele ŋa kontondiroo ɲiŋ futandi Bintoo la le, ustaasoolu miŋ be jee ŋa kontondiroo ɲiŋ futandi a la le, mudiiroolu miŋ be jee ŋa kontondiroo ɲiŋ futandi a la, Araabu taaliboolu miŋ be jee ali ɲaa jee ŋa kontondiroo ɲiŋ futandi a la. Hani a ye a tara, nte faŋo niŋ a diyaamuta duuma, a maŋ lafi jayiri kuu la, a maŋ lafi fenke kuu la, ŋa a forcer le, n ko a ye ɲiŋ, fo n si a fo, man la yashkuri nasi la yashkurullah. Wo, moomuyaa te wo to, soniyaa te wo to, baariŋ musuyaa te. N ko a ye fo ŋa ɲiŋ fo, ɲiŋ mu n kaŋ waajiboo le, komi Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, niŋ moo ye kuu ɲiimaa ke ali ye, ali a joo. No jayiroo fanaŋ, m maŋ a loŋ ko m maŋ a loŋ fo a buka, a ka, m maŋ a loŋ a ka dookuulaa ke ɲaadii Mandinkoolu la fooroo. A ka a lafaa, a ka, yoo. A ka a saayindi le. Bari a maŋ lafi ka soŋ a la de. Bari fo n si a fo jaŋ doroŋ, a baraka baake, jazakallahu khairan, Alamaa Ala ye i joo. Yusufa, nte be ɲiŋ duwaa niŋ ɲiŋ kontondiroo bee murundi la i kaŋ. Biriŋ ŋa niŋ n na tiimoo ɲiŋ kuwo miira puru ka a kacaa. A maŋ ke ko moo maŋ soto bankoo kaŋ de. Bari ntolu fanaŋ ŋa n buloo le tiliŋ Ala la. N ko a ye ko moo samba n ɲe naŋ, n niŋ miŋ si ɲiŋ kacaa noo. Moo jamaa si a moyi, moolu si a moyi, moolu si n jiibee, moolu si a share. Minnu ye a loŋ ko itolu le si kuu ke noo ɲiŋ kuwo to, i si balafaa soto noo a kuwo to, i si loo noo a kuwo to, minnu be loo la noo a kuwo to, i ye loo a kuwo to. I si a je ko m bee si ɲiŋ ke noo, m be a ke la team work le ti. Banku bee dookuwo le mu. Anduŋ m bee ɲanta m buloo laa la ɲoo kaŋ ne. Miŋ duwaalaalu minnu fanaŋ be duwaa la, n lafita i ye duwaa kafu, i fanaŋ ye i kaŋo kafu. Ŋa ɲiŋ kuwo ke, n na suuloo le ɲiŋ ti. N na suuloo le ɲiŋ ti. So, n ko m be duwaa murundi la moo bee kaŋ, jiibeerilaalu, please, ɲiŋ message o ali a share, ali a futandi, a ɲanta futa la moo wo moo la, Gambiyanoo be daa wo daa, ali a futandi a la. Saayiŋ m bi naa duŋ na kacaa kono, Brother Yusuf. M be story fo le foloo. Miŋ keta n fansuŋ story ti. Nte buka naa social media ka n fansuŋ kuwo fo doo to. Bari bii, kuu le ye a tinna n ɲanta a fo la. Ala ye n harijee dimbaayaa la. Bari ɲiŋ dindiŋ labaŋo ŋa miŋ soto, Ala ye n harijee miŋ na. Ŋa a la konomaayaa ke le, kayira kono, n maŋ bataa. Bari biriŋ wuluu waatoo siita, ŋa lanjuroo doolu taki jee. A ye a tinna ŋa opéeroo soto. I ye opéer, n wuluuta kayira kono. Wuluuriŋ koolaa, ŋa lanjuroo doo fanaŋ soto koteke. Miŋ ye a tinna domandiŋ kuŋo be tu la wo wuluuriŋ koolaa. I ka a fo miŋ ye postpartum preeclampsia. Wuluuriŋ koolaa, niŋ dimoo be ɲoo la ɲaa wo ɲaa, bari yeloo naata sele. Wo ka musu jamaa le faa, a ka musu jamaa le lanjuru. Wo koleyaa kuwo ŋa miŋ taki, ŋa n na dookuwo bula le, n be siiriŋ suwo kono. N na dookuu dulaa moolu ka n joo. Niŋ i ye a je n be ɲiŋ story fo la, n na wolu, minnu ye a loŋ ko i mu ustaas musoolu le ti. I ka karandiroo ke n na Araabu karambuŋolu to. Wuluwo duniyaa daa wo daa, a bee mu kiliŋ ne ti. I se lanjuroo taki jee, i kuŋo se tu noo jee. Yusuf, i lamoyi n na kende kende ke. Baake, n be lamoyi. Ŋa ɲiŋ lanjuroo miŋ soto, itolu faŋo doolu bi jee, wolu ye lanjuru doolu le soto miŋ tambita wo la. Bari nte ŋa Ala tentu daameŋ, biriŋ nte siita suwo kono, n na dookuu dulaa ka domandiŋ dii n na le. Wo ye a tinna le, n ko maybe nte la kuuriŋ fisiyaata wolu ti le. Ustaas musoolu ti le. Yusuf, ɲiŋ ustaas musoolu, i ka dookuwo ke Arab schooloo to le, sanji 4, sanji 5. Ala ye i harijee, i ye lanjuroo soto, i taata ka sii suwo kono ka wuluu. I buka joo soto. Karambuŋo doolu se a kata, i se domandiŋ dii i la. Karambuŋo doolu maŋ a semboo soto fereŋ. Niŋ itolu taata i siita suwo kono, itolu la joo i ka a dii doolu la puru miŋ se continuer karandiroo la. Yusuf, miŋ ne ye a kuwo niyo kuyaa, n na luwaa dadaalaalu minnu keta National Assembly ti, Gambia bankoo ye luwaa pass le. Musu wo musu niŋ i taata maternity leave la, ite taata wuluwo la, ite taata wuluwo la, i ka i joo le kari 6. Tubaabu karannaalu minnu be dookuwo la, i ka ite joo le kari 6, i be sii la suwo kono, i be i diŋo topatoo la kari 6. Lanjuru be i la, lanjuru te i la wo. A ye a tinna le faŋ i ye kuu doolu lafaa a kaŋ. Miŋ ne keta wo ti, kee doolu faŋo niŋ i la musoolu wuluuta, i ko i ko ali si taa noo liifoo la, anduŋ i be i joo la. Yusuf, miŋ ne keta n na ɲiŋ luwaa la, i ɲinata Araabu ustaas musoolu la le de. I maŋ joo soto de. Koleyaa kuwolu be i kaŋ de. I bi taa lopitaani, i be lopitaanoo joo la. Lanjuroo be i kaŋ, dindiŋolu be i bulu. I buka feŋ soto de, Yusuf. Gambia luwaa. Miŋ ne ɲanta faliŋ na jee. Gambianoolu, ali n lamoyi. N na luwaa does not serve the women teaching in the Arabic schools. Yusuf, wo ye n sunu baake. N ko n be ɲiŋ story fo le. Bisimila. Bintu, n kontaanita koteke, alhamdulillahi, i ye kumoo miŋ samba naŋ, a balafaa warata, aniŋ tooroo warata, a ka ke bankoo miŋ kaŋ, i ko i mu misilimoolu le ti, anduŋ i ko i ka moo wo moo la hakoo dii a la le, ko i ɲanta a dii la a la ɲaamiŋ, anduŋ wo moolu le ye ntolu mara, n na kuwo bee be itolu le bulu, minnu tambita ɲaato, anduŋ ka bula i nooma wo kaŋo le kaŋ tiliŋo la. I ye miŋ fo teŋ ustaas musoolu la kuwo to, fo i ɲinata i la, n be foloo la wo le to. I maŋ ɲina ustaas musoolu la, Bintu, i ye ustaas musoolu la hakoo loŋ ne tumoo miŋ na, tija musoolu, wolu ka i la hakoo soto 6 months, i ka tara siiriŋ. Haa. I ka wolu joo wo 6 months o miŋ na, i hakiloo ye wo maa le, i ka wo ke le. Bari muŋ na a tinna i maŋ ɲiŋ noo ke, a maŋ ke ko i ɲinata a la le de, hani i maŋ ɲina a la. I faŋolu le ye a je, anduŋ i maŋ lafi ka a ke. N be miŋ fo la i ye saayiŋ, n lafita, n maŋ taa foloo la i ye musoolu minnu be amaana kono de. Musoolu minnu ye a loŋ ko saayiŋ i be Arabu schoololu to, Arabu schoololu minnu ye a loŋ ko, Angalelu ka a fo muŋ na boarding school o, komi moolu taa mu miŋ ti. Private. Okay. Private school o, thank you. So n bi taa private schoololu to janniŋ n ka naa amaana to. Ɲiŋ musoolu minnu ye a loŋ ko i ka tara private schoololu to tijayaa la, n baariŋ musoolu ɲiŋ, Bintu, i ka tara tijayaa la wo karambuŋolu miŋ to, wo moolu le taa mu wo karambuŋolu ti, wolu le ka wo tijoolu ɲiŋ joo. M maŋ a loŋ fo i ka n moyi. So n baariŋ musoolu, niŋ i be wo karandiroo la wo karambuŋolu to jee, fo i taata i ye konoo taa, niŋ i ye konoo taa saayiŋ, karambuŋolu ɲiŋ ka miŋ fo i ye, kuu kiliŋ ne ka tara jee, sorry, kuu fula le ka tara jee. Imma, biriŋ musoo ɲiŋ ye konoo taa, a te karandiroo ke noo la koteke saa, konoo futata damaa, a te a noo la, konomayaa la koleyaa be ɲaamiŋ. I ye a je le. So, imma a be foɲo la karandiroo muumee bee la, a ye bo jee, i te a joo la de. A muumee bee ye bo jee. Wa imma ate be bo la jee le, i ye moo doo seyindi naŋ a noo to. Ali ali tuloo loŋ na de, i ka wo joo fo janniŋ ate be a konoo jindi la, a baloo be tondi faŋ, a baloo be, a be a la jaati kendeyaa soto la, a si muru noo karambuŋo to ɲaamiŋ. Haa. Wallahi, Bintu, a balafaa warata baake. Musoo miŋ ye a loŋ ko a be moolu karandi kaŋ karambuŋo to, fo konomaayaa ye wo musoo muta. So moo, Gambia mansakundaa maŋ feŋ soto i be wo joo la miŋ na, kaatu m batu ŋa a fo ɲaama. I ye a loŋ niŋ i ye a je n ka a fo teŋ, a maŋ ke minnu taa mu karambuŋolu ɲiŋ ti, i ka musoolu ɲinnu joo. A maŋ ke wolu la fault ti de. Kaatu tija musoo miŋ ye a loŋ ko i ka a joo 6 months la, niŋ konoo be a la a ka tara siiriŋ. Aniŋ ɲiŋ ustaas musoo, ustaas musoo ka miŋ joo tax to, tija musoo ka wo le joo tax to. Gambia diyaa miŋ be tija musoo bulu, wo Gambia diyaa le be ustaas musoo bulu. N lafita Gambiyanolu ye n lamoyi jaŋ baake. I ye a je le. So, muŋ ne ye a tinna tija musoo ɲiŋ, wo ye a la ɲantoo bee soto, jooroo la karoo la, a la hakoo bee soto, puru ka feŋ soto bankoo kaŋ, puru ka naafuloo soto, puru ka baluu ɲiimaa soto, puru ka jaati kendeyaa soto. Bari muŋ ne ye a tinna ustaas musoo, a niŋ wo bee kanta tax joo to, a niŋ wo bee kanta bankoo la koleyaa kuwo to, bari niŋ bankoo la maakoyiri kuwo to, hani, ustaas musoo maŋ ɲaŋ na ka feŋ soto wo to, ate be bankoo kaŋ ne puru ka tax joo doroŋ, puru ka bataa doroŋ, puru ka dookuuntaŋyaa soto doroŋ, puru niŋ konoo be a la waatoo miŋ na, i ye a bayi ustaasiyaa la, kaatu i te a joo noo la, i ye doo seyindi a noo to. So i ye miŋ fo jaŋ, parliament, minnu ye a loŋ ko i marata luwaa ɲiŋ na, miŋ be safeeriŋ Gambia la luwaa bukoo kono, wo le mu Gambia diŋo bee kaaɲanta, hani president a maŋ tara i kaŋ. Wo le be luwaa bukoo to. A be safeeriŋ Gambia luwaa bukoo to, ko moo wo moo, diina wo diina faŋo, i si laa noo a la, komi itolu le ka wo fo i la luwaa bukoo to. A be safeeriŋ jee i la luwaa bukoo to, ko moo wo moo, karaŋ wo karaŋ diyaata i ye, i si a ke noo. A be safeeriŋ i la luwaa bukoo to, moo wo moo niŋ i ye wo karaŋo ke, i ye dookuu wo dookuu soto, i si a ke noo. A be safeeriŋ wo luwaa bukoo to, moo wo moo i ye feŋ wo feŋ noo, puru ka i la kayitoo samba mansakundaa, mansakundaa si i samba, a ye wo palaasoo dii i la, a ye i ke jee, a be safeeriŋ wo luwaa bukoo to. Bari saayiŋ muŋ ne ye a tinna a buka ke, wo le to faŋo mu ɲininkaari taa ti. M be miŋ fo la mansakundaa moolu ye jaŋ, tija musoolu, m baari musoolu minnu ye a loŋ ko i ka karandiroolu ke, surtout ɲiŋ karambuŋ jamaalu be jee, i be ɲiŋ santoo to saateelu le to, minnu ye a loŋ ko moolu le taa mu, niŋ i be komboo a maŋ siyaa. Bintu, wolu ka koleyaa kuu jamaa le taki de. Musoo ka taa wo to ustaasiyaa la le, niŋ a bota karambuŋo to a jiita, a ye taa a ye tabiroo ke a keemaa ye, niŋ a bota wo to a ye taa wuloo kono, faroo to, a ye dookuwo ke, a ye seyi naŋ suwo kono. Wo musoo ka miŋ dookuu, a ka feŋolu miŋ faŋo waafi, a la pataatoolu niŋ a la jaboo niŋ a la feŋolu, mansakundaa ka tax bondi jee. Wo musoo ka taa karandiroo miŋ na ustaasiyaa la, a la joo to, mansakundaa ka tax bondi wo to. I tuloo loŋ na baake de. Musoo ɲiŋ ka taa ustaasiyaa la miŋ ke, saayiŋ karambuŋo ɲiŋ, a tondi faŋo, a maŋ tara amaana koto. Bari wo buka a tinna mansakundaa maŋ tax taa i la joo to, mansakundaa ka tax taa i la joo to. Anduŋ i maŋ tara amaana koto, kiliŋ. A ka tax taa musoo ɲiŋ na joo to, ustaas musoo ɲiŋ na joo to, a ka muru koteke wo ustaas musoo niŋ a jiita karambuŋo to, a ka taa dookuwo la naakoolu to, a ka taa waafiroolu la, a ka taa ila akhiri. Wo ka pataatoolu niŋ jaboolu niŋ menteŋolu miŋ waafi, mansakundaa ka muru i ka tax taa wo fanaŋ to koteke. A keta ɲaadii, a keta fula ti saayiŋ kodi. Ŋa naa je ko wo musoo saayiŋ wo ye konoo le taa, wo be karambuŋo miŋ to, wolu maŋ wo joo noo fereŋ, kaatu mansakundaa buka feŋ sika ka a dii wo karambuŋo faŋo la, niŋ ate se musu faŋo joo noo. Wo musoo ka dindiŋolu miŋ karandi, wo dindiŋolu faamaa wolu le ka tax joo, wo dindiŋolu le ka muru i ka, sorry, i ka wo musoo fanaŋ joo, mansakundaa ka muru i ka tax taa wo musoo fanaŋ na joo to, saba. Wo musoo ka miŋ dookuu fanaŋ naakoolu to, mansakundaa ka tax taa jee, naani. Wo musoo ka taa miŋ waafi, mansakundaa ka tax taa jee, luulu. So ŋa naa je ko wo musoo ye saasaa, sorry, wo musoo ye konoo taa jee, konomaayaa be koleyaariŋ ɲaamiŋ. A ka taa faŋo fo musoo, niŋ konoo be musoo la, waati wo waati a si accident noo le, a si faa noo le, kuu wo kuu si ke a noo, a ka tara dangerous position le. I ye a je. So ntolu la moolu faŋo taata, minnu ye a loŋ ko i ye luwaa ɲiŋ safee, parliament to, n ka ɲiŋ miŋ fo teŋ Bintu, nte niŋ ite be a fo kaŋ jaŋ, i ye a bee loŋ ne de. I ye a bee loŋ, i ɲaa be a bee la. I ka miŋ fo, الحق شمس والعيون نواظر ولا يخفى إلا على العميان. Tooɲaa mu tiloo le ti, a be santo, moo buka a je fo niŋ miŋ ye a faŋ finkinndi a la. I ye a je. So musoo ye naa wo ke, miŋ jawuyaata karambuŋo ɲiŋ faŋo, wolu be halakoo miŋ kono, i buka kodi dii wolu la. Musoo miŋ be jee, i buka wo fanaŋ joo, anduŋ wo karambuŋo la tax i ka a taa. A maŋ tara amaana koto. Wo musoo la tax i ka a taa, musoo maŋ tara amaana koto. Wo dindiŋolu faamaa wolu la tax i ka a taa. Wo musoo ka miŋ dookuu i ka a taa. Fo wo musoo ye konomaa, ka wo bayi, wo ye taa sii suwo kono. Mansakundaa te feŋ dii la wo la. Wo musoo la, i ye miŋ bee taa a la tax to, i ye a bee kafu ɲoo kaŋ, i ye taa a dii tija musoo la miŋ be siiriŋ suwo kono 6 months, a maŋ taa karandiroo la. Ɲiŋ to a balafaa warata le de. Wallahi, hani beŋolu yaa wuloo kono, beŋolu yaa suloolu, i buka ɲoo tooɲee teŋ. Wallahi, wuloo kono, faloolu miŋ ka tara jee, niisoolu niŋ beŋolu niŋ baalu, ɲiŋ tooɲandiri siifaa buka tara i teema. N ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, i ye a loŋ ne Bintu. N be mansakundaa daŋ na, n be palimenoo to, moolu miŋ ye a loŋ ko i ka luwaa samba jee, Gambia la luwaa to, Gambia la, i la dusturoo kono, miŋ be safeeriŋ jee, ali wo taamandi moolu kaŋ, ali ye wo fo moolu ye, ali ye moolu la hakoo dii i la. Ŋa a fo n na baadimmaa doo ye, biriŋ last week ŋa programoo ke, a ko saayiŋ tuwaabu studentolu, wolu buka karammoo joo ke, a jaakalita wolu ka karammoo joo ɲaamiŋ. N ko a ye, i ye a loŋ ne i ka karammoo joo ɲaamiŋ? A ko ɲaa. N ko a ye ko ite faamaa ka taa loo faroo miŋ na, a ka taxi miŋ ke, moto borondoo, a ka dookuwo miŋ ke, wo la wo taxi, i ka tuwaabu karandiŋolu, i ka wolu la karammoo joo, wolu la free, i ye muru i ye i la tijoolu joo. Niŋ a tara ite Arab karandiŋo, ite i confused walla ite maŋ a understand. Muŋ na tuwaabu karandiŋolu, wolu ka free Gambia bankoo kaŋ free? Arabu karammoo miŋ bee be Gambia bankoo kaŋ, a siyaata karambuŋ 300 ti. Wo karambuŋo a ustaasoolu bee, a dindiŋo miŋ bee be a karambuŋo to, alitolu wuluu faawolu, i ka taxi miŋ joo ali kunna, ali baamaawolu niŋ ali faamaawolu, aniŋ ali la ustaasoolu ka taxi miŋ joo, ali la karammoolu ka taxi miŋ joo, wo kodoo ɲiŋ i ka wo le sika, i ka tuwaabu school dindiŋolu la karammoo joo a la free, ka i la tijoolu fanaŋ joo a la, wo le ye a tinna i buka karammoo joo. So n lafita wo fo la le pour ali ye wo dulaa ɲiŋ understand. Yusuf, n fele ŋa ustaas musoolu la koleyaa kuwo doolu fo. N lafita i ye koleyaa kuwo doolu fo ustaas keelu fanaŋ, ustaasoolu bee ka muŋ koleyaa kuulu le soto? Bintu, niŋ n naata ustaas keelu faŋo la maafaŋo la, wo le maasiiboo a warata baake, niŋ a ye a tara n bota musoolu la, niŋ i ye konoo taa, i ka koleyaa miŋ taa. Kaatu ŋa a je ko ɲiŋ madarisoolu niŋ ɲiŋ maahidoolu, i jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be karandiroo la, niŋ i taata karambuŋ wo karambuŋ to, i ka tara ustaas keelu, wolu le ka tara maybe 85%, 95%, komi wolu le ka siyaa ustaasiyaa la jee. I ka moyi. So Bintu, wolu miŋ ka tara ustaasiyaa la wo dulaa to, i tuloo loŋ na baake. Niŋ miŋ be amaana koto, niŋ liifoo siita, wo la joo ɲiŋ ka tenteŋ ne, niŋ miŋ be amaana koto. So n lafita ka miŋ fo moolu ye saayiŋ, miŋ be amaana koto, miŋ te amaana koto, i bee ka tax joo bankoo kaŋ, ustaasoolu. Biriŋ i la samaa dookuu feŋo to le mu baŋ, fo i be karandiroo la karambuŋolu miŋ to, karammoolu miŋ ye a loŋ ko moolu le taa mu. Moo taa mu karammoo ti, moo taa nteŋ karammoo ti, niŋ i be ustaasiyaa la, i ka tax joo le. Anduŋ niŋ i be dookuwo la bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, i be samaa dookuwo la, i ka tax ɲiŋ joo le, feŋo to ite ka miŋ soto. So moolu miŋ ye a loŋ ko i be amaana koto, ustaasoolu, la hawla lahum wala quwwa, i ka wolu le joo niŋ liifoo siita. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tara amaana koto, fo i be ɲiŋ karambuŋolu le to teŋ, niŋ liifoo siita, minnu ye a loŋ ko i ka i joo, a maŋ siyaa de. Wo le niŋ ŋa a fo, wo le ye a tinna saŋ wo saŋ Gambia ustaasoolu ka tu faliŋ faliŋ ne ka bo karambuŋ to ka taa karambuŋ to. Wo ka bo karambuŋ to ka taa karambuŋ to, i ye a loŋ ne muŋ ne a saabu baŋ? Biriŋ liifoo siita, wo kari saboo miŋ bee tambita, i maŋ itolu joo. Kaatu karammoo ɲiŋ fanaŋ buka i joo noo, Bintu. I ye a je, karammoo ɲiŋ maŋ sembe soto ka wo ustaasi keelu ɲiŋ joo, biriŋ liifoo siita. So wolu fanaŋ ka tara karambuŋo le ɲini kaŋ, i dammaalu faŋo fo i ka ɲoo kooli. N ko, ite be karammoo miŋ to, niŋ liifoo siita i ka i joo le, haa, i ka ali joo jelu le la, 2500, 3000. I ka i joo wolu la de, 2500 le, 3000. I ye a je. So niŋ liifoo siita i ka alitolu joo le baŋ? Fo labaŋ ustaasoo doo ye a fo n ɲe ko niŋ i be i tuloo loŋ na, niŋ i be karambuŋ ɲinoo la pour ka taa karandiroo la jee, Bintu. Niŋ i be karambuŋolu kooli kaŋ, i ka a fo ko i be karammoo miŋ to, Sarakuleelu la karambuŋo le mu baŋ, ustaasoo le ka ɲiŋ fo n ye. I be Sarakuleelu la karambuŋo le to baŋ? Haa, n be wo le to. Bari Sarakuleelu la karammoo to, ŋa a moyi ko niŋ liifoo siita i ka moolu joo le, anduŋ i la jooroolu ɲiŋ fanaŋ buka late, anduŋ i la jooroolu ka 3000 sii, komiŋ 60 euro. I ye a je. Haa, nte be Sarakuleelu la karambuŋo le to de. Bari a naata a fo n ɲe ko Sarakuleelu faŋolu la karambuŋolu bee buka a ke noo saayiŋ. Wo le ye a tinna i ka tu sawuŋ sawuŋ na. Wo le ye a tinna ustaasoolu ka tu sanji kiliŋ ɲiŋ karambuŋ doo to, jaara a ye taa ɲiŋ karambuŋ doo to. Bari fo ŋa moo doolu loŋ, minnu ye a loŋ ko ustaasoolu le mu i ti, bii i bota Gambia bankoo kaŋ, i taata karaŋo la Saudiya wolu ye scholarship soto, i taata to Sudan wolu to, i la juloolu be karambuŋolu le, karandiroolu ke daamiŋ 6 months, 5 months, i maŋ i joo. So biriŋ i maŋ i joo fanaŋ, i maŋ karandiroo ɲiŋ bula noo jee, Bintu de. Kaatu karandiroo ɲiŋ niŋ i ye a bula jee, i be muŋ ne ke la, aniŋ i be baluu la ɲaadii le? Exactly. Kaatu ite ye tax miŋ joo, i faamaa ye tax miŋ joo i kunna, biriŋ i be karaŋo la. Aniŋ niŋ ite be karandiroo la, i ka tax miŋ joo. Minnu ka wo kodoo muta, wolu ka taa wo ke i fansu haajoolu le ti, niŋ i ye a dii, i ye a dundi tubaabu karannaalu kunna. Kaatu muŋ ne, i lafita ka diinoo faa, niŋ ka diinoo keloo niŋ a karaŋo faa bankoo kaŋ. Anduŋ i ɲanta ɲiŋ faamu la ka a je ko, Araabu karaŋo a maŋ ke diina karaŋo dammaa ti. Bari m be futa la wo to le. I ye a je. Ustaasoolu la bataa kuwo kiliŋ sabati dinkiraa, ustaasoolu ka taa karaŋo la karammoolu miŋ fo karandiroo la jee binto. I taata ɲiŋ insi schooloolu miŋ ye a loŋ ko, i ka taa ɲiŋ English school jamaalu to, i ka tara saateelu miŋ to, mansakundaa ka dulaa luwaasi i ye ka tara jee, wolu le la schooloo ɲiŋ faŋo to sabati dinkiraa ɲiŋ ka tara jee. I ye a je. Bari ɲiŋ ustaasoolu i ka bo saatee niŋ saatee le. Ustaasoolu la paasoo i ka i joo miŋ na 2500, niŋ a ye masiŋ maa isansi soŋo bondi jee, walla a ye moto paasi soŋo bondi jee, niŋ a ye maani bootoo saŋ, a buka dawaloo soto, a ka taa wo donto le puru niŋ karidoo faata, i ka a je a ka bo julu kono, a ka duŋ julu kono, fo saŋo ye baŋ, ustaasoolu ka tu wo le ɲaama. Bari miŋ balafaa warata wo bee ti binto, karambuŋo fanaŋ ye naa soroŋ de, ustaasoo ye tara wo koleyaa kuwo bee la Arabi schooloo ɲiŋ to, karambuŋo ye naa soroŋ. Ustaasoo ɲiŋ buka joo soto koteke de. A ka taa samaa dookuwolu la, fo ustaasoolu be jee ka taa kembu janoo la, nte faŋo ŋa i loŋ, i ka taa samaa dookuwo la, puru i be a goorigoori la noo ɲaadii le wo samaa kono, i se baluu fanaŋ janniŋ karammoolu be yele la koteke. Anduŋ i ka naa muru fanaŋ, i ka taa wo samaa miŋ fanaŋ dookuu koteke, i ka feŋolu miŋ soto wo to, mansa ka tax fanaŋ bondi wo to koteke, miŋ niŋ i la ustaasiyaa maŋ kiliŋ. A balafaa ka wara le de. N ko ustaasoo le ye a fo n ye. A la juloo be kendiŋo miŋ na, n te a too fo la. A la juloo be bitika tiyee miŋ na. Biriŋ a ye a fo n ye, wo faŋo le ye message o kii n ɲe, a ko a ye n na ɲiŋ programme le jiibee. A ko n ye ko Seeku Yusufu, ustaasoo ɲiŋ komi nte ka balafaa a ye, kaatu ntolu la jaŋ ate le ka dindiŋolu ɲiŋ bee karaŋ. I ye a je le. A ko n ye soo gofonoo miŋ be n na maafaŋo la jaŋ, ŋa a fo a ye le puru i ye feere ke ka i buloo kafu ɲoo kaŋ, i be kali la feŋ dii la ustaasoo ɲiŋ na ɲaadii. I ye a je. A ko n ye ustaasoo ɲiŋ faŋo, komi puru ka feŋ dii a la, a ye moolu miŋ kumandi puru i ye wo kuwo kacaa, itolu faŋolu diŋolu be karaŋo la ustaasoo ɲiŋ bulu. I ka a fo a ye ɲiŋ ustaasoolu la kuwo faŋo, ɲiŋ ustaasoolu la kuwolu ka siyaa le, a bula a ye dindiŋolu karandi teŋ, niŋ a maŋ wo noo a ye i fili jee a ye taa. A ka minnu faŋolu la dindiŋolu karandi. So binto, ite ye 2000, miŋ ka wo, i batu de, biriŋ a ye message o kii n ɲe naŋ ko ate ka tu juloo le kono, a ka tu julu niŋ julu le kono, fo janniŋ saŋo be baŋ na. A ko n ye bari, bitika tiyee miŋ be jaŋ, fula kendiŋo ɲiŋ, a kafuɲoomaa le wo ti. Wo maŋ ke Gambia ti, a bota Jine. A ko n ye ko, n be a la WhatsApp number dii la i ye, kaatu a fanaŋ ye programme o ɲiŋ jiibee le. A ye a fo, fo labaŋo a ye a kii n ɲe naŋ receipt o jelu le be a la juloo to. Ndeysaan. I ka a joo 2500 le la. A ka paasoo bondi wolu to ka taa wo saatee moolu karandi i be daamiŋ. A be programme o jiibee kaŋ, maybe walla a bi naa a lamoyi la WhatsApp group o. Binto niŋ a ye paasoo ɲiŋ bondi jee, a la masiŋ maa ɲiŋ tiɲaata, bari niŋ a ye paasoo bondi jee, karoo miŋ ka tu a bulu, niŋ a ye maani bootoo saŋ, a buka dawaloo faŋo soto, a be miŋ dii la a la musoo niŋ a la dindiŋ naanoolu la puru i ye baluu. A faamaa niŋ a baamaa faŋo, wolu be baluuriŋ ne, wolu teŋ. Wolu miŋ ye a la karambuŋo joo, a faamaa niŋ a baamaa miŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo ke, i ye a la karambuŋo joo mansa yaa. Mansakundaa ye tax bondi wolu la dookuwo to, i ye tax bondi wolu la karambuŋ joo to, i ye tax bondi ustaasoo faŋo la ustaasiyaa to. Wo buka feŋo faŋo soto a be a la dindiŋolu faŋo daaɲiniŋ na miŋ. Ustaasoolu la kuwo balafaa warata le binto, n ko Gambia niŋ i ko maani talaa, i ka ustaasoolu tara raŋo to. Moo ka jii naŋ Saudi Arabia, a ka tara siiriŋ suwo kono, a niŋ a la magister. A baamaa niŋ a faamaa ka a fo a ye ko, bari saayiŋ ite bota naŋ Saudi ye naa, i be ite ke la mintoo le? A ka a fo a ye, amaana saayiŋ nte palaasi te wo to. Amaana faata saayiŋ i te moo taa noo. Saayiŋ, i ye a loŋ niŋ a bi taa daamiŋ, a niŋ a la wo qualified karaŋo bee, a jiita wo university miŋ to Saudiya. Saudiyanoolu miŋ ye a loŋ ko niŋ i jiita wo to, niŋ i taata dookuu wo dookuu la, i ka miliyoŋolu soto jee. Niŋ ate bota naŋ wo la binto, a seeta naŋ Gambia, niŋ a baamaa niŋ a faamaa ye a ɲininkaa, niŋ a maŋ a soto amaana. Kaatu amaana le ka fisiyaa, maybe i se i joo noo 100 euro walla 120 euro. I ye a je. So niŋ a maŋ wo soto amaana, saayiŋ amaana faata. A baamaa niŋ a faamaa ka a fo a ye ko, bari saayiŋ ite ye ɲiŋ naa miŋ bee ke Saudi, i bi taa mun ne? A ka a fo i ye le ko, saayiŋ n lafita le puru n na family moolu ye n maakoyi, ŋa banku buŋo loo, ŋa a ke tahfiizoo ti, banku buŋo, i tuloo loo, ŋa banku buŋo loo, n na kankaŋ kono, ali ye kenoo dii n na jee, a wo jiiriŋ koolaa university to naŋ Saudiya, puru ŋa a ke tahfiizoo ti, n ka dindiŋolu karandi jee, i ka n joo 200, 300. Wo 200, 300, moolu be saatee kono, i ka kori. I ka wo joo, i ka ustaasoo ɲiŋ joo la, ate a jiita naŋ Saudiya le, walla a jiita naŋ Egypt le, walla a jiita naŋ mintoo le. Wo ka a tara saayiŋ kiliŋ, a maŋ ustaasiyaa faŋo soto, fansuŋ karammoolu, mun ne i ka wolu fo ɲaa, i ko ɲaadii le faŋo? Private schoololu ɲiŋ, private schoololu ɲiŋ, a maŋ ustaasiyaa soto wolu to. Ate amaana fanaŋ faata. So ate a jiita naŋ a niŋ a la certificate o. M maŋ a loŋ fo i ka n moyi. So saayiŋ a la moolu niŋ i ye a ɲininkaa, i ka a fo a ye ite bi taa mun ne la saayiŋ? A ka a fo i ye n lafita le n na family moolu ye beŋ ŋa kacaa, ŋa taa n na kankaŋ kono, ali ye kenoo dii n na jee, ŋa banku buŋo loo jee, ŋa a ke kuraŋ tanka dulaa ti, so saatee moolu ka i la dindiŋolu samba naŋ, i ka 200, 300 joo, wolu ka baluu wo le ɲaama. So, niŋ ŋa moo la alihaaloo fo i ye teŋ, miŋ ye a loŋ ko wo karanta Saudi, a niŋ a la wolu jiita. Saayiŋ Bintu, i miira moo la alihaaloo la, miŋ ye a loŋ ko a jiita grade 12 dammaa la, a be Gambia bankoo kaŋ, a maŋ taa dulaa to. A bala a warata le de. I ka ustaasoo je a karata juloo kono, fo a ye faa daka, a be juloo kono, a be karandoo le, i ka a joo, bari a buka bo noo juloo kono. Niŋ i ye a samba daa, ate ka taa bitikatiyo le, a niŋ wo ye kontoo bondi, wo ye julu doo naka a la koteke. A niŋ a la university certificate o, Egypt lem, Saudia lem, a tondi faŋo Dubai lem, Sudan lem, a niŋ a la grade 12 certificate o, a jiita Gambia le. Wo le baamaa niŋ a faamaa i ka taa loo faroo la, meeroo ka taa jendaŋ jaayaa la, a faamaa ka taa sipiti garasiyaa la, walla moto borindoo, walla fiitaayaa, ka a la karambuŋo joo, ka bataa bee ke. So niŋ a pareeta, wo le ka ke wo la joo ti. Fondinkee ye a fo n ɲe, a ko a baamaa ko a ye ko, n ko alitolu la ɲiŋ karaŋo maŋ nafaa soto. A la brother doo be jee miŋ ye tubaabu karaŋo ɲiŋ ke, wo taata Morocco le, wo jiita, wo naata. A ko ɲinnu la ɲiŋ karaŋo wo le ye nafaa soto ko. A fele a be palaasi kendoo to, n ko bii niŋ a te nte, ntolu wo te baluu la. Ate, kaatu a baamaa faŋo ka ɲiŋ fo a ye tumoo miŋ na, a bisaalita le. Anduŋ ate niŋ a la brother ɲiŋ, ate le karanta a la brother ɲiŋ ti, niŋ moo fuloo bee le diyaamuta. A ka Arabi, nte wo fo la, a jiita university le wo to. English a ka a read noo, a ka a safee ko a la brother. N ka ɲiŋ miŋ fo teŋ. A la brother faŋo ko n ɲe a ye miŋ loŋ de, tooɲaa tooɲaa Yusuf, nte wo maŋ a loŋ. A ko n ɲe bari a be suwo kono jee, meeroo ka tu complain na a bulu le doroŋ. Anduŋ ate le jiita a la wo brother ɲaa, a taata Morocco, a naata saayiŋ a be dookuu palaasi kendoo, wo le ka i la dimbaalu faŋo samba saayiŋ. A la meeroo ka a fo a ye, n ko niŋ ɲiŋ wo nte, ntolu maŋ a loŋ n be ke la ɲaadii. Kaatu alitolu la ɲiŋ karaŋo nafaa te wo la. So moo miŋ ye a loŋ ko wo jiita university, Bintu, wo la alihaaloo be wo ɲaama. I miira moo la miŋ ye a loŋ ko a jiita grade 12 le, be a tondi faŋo, ɲiŋ karaŋ private schoololu to, santo Jarawolu, Ɲoomiwolu, Badibuwolu, Kombowolu, wo la baluwo be tara ɲaadii? I ka 2000, 500, i ka wo le dii a la, 3000. Wo buka kodoo faŋo dii noo a wuluubaa faŋo la, miŋ ye a dundi karammoo to, a niŋ a faa, puru ka a fo a ye ko, n na baaba, ali abaraka, ali niŋ baraa fele. Ntolu niŋ, m batu ŋa a fo i ye, ntolu niŋ moolu karanta ɲoo kaŋ Nouakchott nuŋ, Mad Ali, Sénégalais le mu, a tondi Mauritanie. Biriŋ wolu seeta Sénégal, i tuloo loŋ na. Wallahi, ŋa moo loŋ, a ye koridaa saŋ bii Sénégal. N niŋ a bee karanta, Mad Ali, ntolu le be ɲoo kaŋ, ŋa a loŋ. A ye a faamaa samba hijoo la, a baamaa samba hijoo la, Sénégalais le mu a ti. Anduŋ a be Sénégal la ɲiŋ santo saatee le to de, a bota wo le to. Feŋ teŋ fo i ka Sénégal mansakundaa ka wo joo miŋ na. Anduŋ a jiita Mauritanie le de, nte ŋa a tu jee le fo, a jiita jee le to de, nte ŋa a tu Mauritanie le fo, a jiita jee le to. Mad Ali. A ye a baamaa niŋ a faamaa samba hijoo la. Bintu, niŋ n pareeta, m be a la koridaa nataaloo kii la i la. A be ustaasiyaa la Sénégal, a be karandiroo la. M maŋ a fo faŋo, saayiŋ n ka miŋ fo i ye teŋ, for example, a maŋ ke mansakundaa faŋo, a taa komi a ke palaasi baalu to teŋ. A be ustaasiyaa le faŋo la, government ka a joo. A ye a baamaa niŋ a faamaa samba hijoo la, walla a ye koridaa loo. Yusuf, a ko niŋ kuyaa warata. Haa, Bintu, a bala fo a warata. I ka a je bii, m be kuma kiliŋ fo la, i ka ustaasoolu je, niŋ i ye taa ɲiŋ santo saateelu to ustaasiyaalu la. Niŋ i futata saateelu ɲiŋ to foloo, i ka taa alikaaloyaa puru i ye a daani kenoo la, i be samaa dookuwo ke la daameŋ puru ka i la moolu balundi noo. Kaatu i ka a loŋ ne i be miŋ karandiroo miŋ na, i te feŋ soto la jee. I ka a loŋ ne i te feŋ soto la jee. Walla ustaasoolu niŋ i ye taa santo saateelu, i ka kenoo le foloo ɲini foloo, i be samaa dookuwo faŋo ke la daameŋ. I ka a muta niŋ a naata samaa manee la, a maŋ naa ustaasiyaa faŋo. Wo le baamaa niŋ a faamaa ye karambuŋo joo mansakundaa yaa. Wo mansakundaa le ko Arabi schoololu le, Arabi studentolu lem, English studentolu lem, ntolu mu misilimoolu le ti, ntolu bee mu Gambiyanolu le ti, ntolu bee le kaaɲanta feŋo bee to, wo le be Gambia la bukoo kono, we love Gambia, moo te sofa la, m bee le kaaɲanta, luwaa be taama la moo bee le kaŋ, hani president faŋo maŋ siyaa moo ti. I ka wo le dendi ko duŋ, i ka a safee faŋo to, i ka a naafoo duŋ i kuŋo to, i ka siya siiraŋ kaŋ. Haa. I ka moolu la hakoo domo wo le kaŋ, i ka moolu la naafuloo suuɲaa wo le kaŋ, i ka moolu fisiyandi ɲoo ti wo le kaŋ, i lafita Araabu karaŋo niŋ diina karaŋo faa la wo le kaŋ. Niŋ Araabu karaŋo naata, saabandiroo faŋo keta bankoo to. Tubaaboolu naata le, i ye mamaŋolu tara Gambia. Wolu tarata i ka Araabu karandiroo le ke jee, woto Araabu karaŋo le tubaabu karaŋo saabaŋ jee. Bari niŋ n naata Araabu karaŋo la, duniyaa karaŋo faŋo la side la, n ka miŋ karaŋ duniyaa kuwo faŋo to, tubaaboolu a kota i buka a karaŋ jee. Hani dokitariyaa miŋ ye a loŋ ko a naata duniyaa kono, Araaboolu le foloo ye a samba naŋ duniyaa kono. Wo tumoo tubaaboolu ka taa i jaara Andalus le, wo tumoo Spain mu Araabu bankoo ti nuŋ. Tubaaboolu ka taa karaŋo la Iskandariya le, Egypt, ka taa university ke wolu to. Haa, niŋ n muruta history kono, n ka wo le fo i ye teŋ. Bari ntolu la bankoo kaŋ, n ka ɲiŋ miŋ bee fo, wo le be keeriŋ jee, anduŋ umalaa'olu le be jee. Nte maŋ a fo ntolu mu Araabu banku le ti, n ka karaŋ kuwo le fo jaŋ teŋ. Tubaaboolu naata le i ye Araabu karaŋo taa Gambiya bankoo kaŋ. N na moolu, alifaalu minnu tarata jee ka Araabu karandiroo le ke nuŋ, a be safeeriŋ Araabu kitaaboolu la. M maŋ a loŋ fo ali ka a moyi. Diina karaŋo niŋ kitaaboo niŋ sunnoo faŋo, niŋ ŋa wo faŋo bula jee, bari saayiŋ ŋa naa duniyaa kuwo karaŋo faŋo la baŋ. Araabu karannaalu i ka miŋ karaŋ duniyaa kuwo to, tubaabu karandiŋolu buka a kota faŋo karaŋ. Niŋ i lafita wo loŋ na, a jiibee ɲiŋ bankoolu minnu ye a loŋ, ɲiŋ English studentolu, niŋ i jiita jamaalu be jee, mansakundaa ka thousand of thousand dollar le dundi i kunna i ka i samba Morocco i ye taa karaŋo la jee. Morocco mu tubaabu bankoo le ti, Araabu bankoo le mu. You know? Qatar wolu, i ka i samba jee. Bii bankoolu miŋ ye a loŋ ko i developta teŋ, ɲiŋ Araabu bankoolu niŋ Egypt wolu niŋ i tanoolu, fo i ka tubaabu kaŋo le karaŋ? Araaboolu le mu i ti. Woto ali si a loŋ ko Araabu karaŋo ɲiŋ, al hendasa duniyaa kono, hendasa, ka a tondi faŋo, aniŋ iqtisaadoo niŋ ɲiŋ tatawuroo, teknolojiya, feŋkoolu, economic la karoo la. Araaboolu le mu number one ti. I la bankoolu trillionoolu le be i bulu. Anduŋ i ka a karaŋ niŋ Araabu kaŋolu la. Wolu maŋ suula ka moo maakoyi feŋ. Doctoryaa, itolu le number one ti duniyaa kono. N ko tubaaboolu faŋo tarata ka taa karaŋo la Iskandariya le. I ka taa doctoryaa la fintoo tubaabu, a folota Andalus le, Spain. Araaboolu le ye a samba naŋ. So m maŋ lafi ka jamfa wo to bee to. N ka wo fo miŋ kamma, puru i si a loŋ ko ntolu ka Araabu kaŋo miŋ karaŋ, feŋ wo feŋ londiwolu, bii ŋa Gambian taaliboolu loŋ, minnu ye a loŋ ko i be economic le karaŋ kaŋ Dubai bii, Sharika Binto. Bari wolu be wo karaŋ, haa, i be wo karaŋ kaŋ Dubai. Bii niŋ a naata Gambia, niŋ a ye a la Arab certificate o samba bank wo bank, hani mudiroo miŋ faŋo ka moolu taa jee, master miŋ ka moolu taa wo bank to dookuwo la, wo miŋ naata a niŋ a la certificate o, wo le faŋo ye a noo economic faŋo la. Ate le ye a noo a la, ate le ye a karaŋ a ti. Bari niŋ a la certificate o ɲiŋ jiibee, wo be Arabu kaŋo la, wo ka Arabu kaŋo le fo, a te a translate la faŋ, a be a fo la, hey, ntolu la jaŋ maŋ ke Arabu dulaa ti, a throw out. So niŋ wo keta, wolu le ka taa, i ye i la family moolu bendi, i ye a fo i ye, n na kenoo to, ali dulaa dii n na jee, ŋa banku buŋo loo jee, n ka dindiŋolu karandi, i ka n joo. Yusuf, n fanaŋ ŋa moo loŋ, miŋ ye a loŋ ko pharmacist o le mu. Pharmacist, minnu ye a loŋ ko i ye booroo loŋ ne in and out, i si booroolu kunna jahasee faŋ, i ye a fo doctoroolu ye ko, ɲiŋ ne mu booroo ti, ɲiŋ ne ɲanta ɲiŋ jaara la. A ye a ke Araabu karaŋolu la. Binto, bari m maŋ i la kumoo kundu de. Gambia, wallahi. Binto, m maŋ i la kumoo kundu, n ko tib, a tib, ka jaaraloo ke, Araaboolu le ye jaaraloo samba naŋ duniyaa kono. Itolu tubaabu karandiŋolu faŋolu ye a karaŋ ne. You know, itolu le ye a samba naŋ duniyaa kono. Niŋ i taata ɲiŋ jaamiya to Harvard miŋ ye a loŋ ko itolu ka proud a la jee. Araabu jelu le be jee, teachersoolu miŋ ye a loŋ ko i bota Iraq le, i bota Egypt le. You know? Tibboo duniyaa kono, Araaboolu le, Saddam Hussein na time 2003 wolu ka taa 2000, Iraq i ka a konti bankoolu le kono, miŋ ye a loŋ ko number one in tib. Bari niŋ n naata iqtisaadoo, economic faŋo la karoo, niŋ n naata wo to duŋ. Niŋ n naata hendasa la karoo la, dulaa la loo la ɲiiɲaa la karoo la. Ok, tente. Yusuf, ŋa force le dii jee le, a ye doctoroolu bondi naŋ Saudi Arabia. Fo wolu ye a ke kaŋ jamaa la. I naata i be moolu maakoyi la, n ka doctoroolu soto naŋ Egypt wolu to le, dulaalu to, i ka naa ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari i ye a ke Araabu kaŋolu la. Muŋ ne ye a tinna ntolu la moolu, minnu be bantala bankoo to, i ye ɲiŋ londoolu soto, muŋ ne ye a tinna itolu te naa la, i ye contribution o ke bankoo kamma? Niŋ ŋa a fo i ye ko hani i be America miŋ to, Europeanolu, wo tumoo n ko i ye Gambianolu je i ka a hustle ɲaamiŋ puru ka taa America niŋ Europe, tubaaboolu fanaŋ ka a hustle le puru i ye taa Iskandariya, puru i ye taa Egypt wo ɲaama ka taa londoo ɲini, puru i ye taa Egypt ka taa londoo karaŋ. I ka a hustle wo le ɲaama de, n ka wo le fo i ye de, puru i ye taa jee doroŋ. Puru i ye taa Andalus, Spain wolu, puru i ye taa Iraq wolu to. You know, n ko londoo a fannaa wo fannaa. Bii niŋ i ye a jiibee, Dubai niŋ Qatar niŋ Saudiya, trillionolu le be i bulu i la economic la karoo la. M maŋ a loŋ fo i ka a moyi. Yes. Araaboolu le mu i ti. Bari wolu ye trillionolu le soto, a maŋ ke millioŋolu ti de. Anduŋ i la bankoo i ka a karaŋ ne Araabu kaŋo, i la feŋo bee be Araabu kaŋo. Anduŋ wo iqtisaadoo i ye a karaŋ ne bil luga al arabiya, i ye a karaŋ ne Araabu kaŋo la a be i la university le to. Wolu ye trillionolu le soto, miŋ ye a loŋ ko i maŋ suula ka a use faŋ. Fo i ye a karaŋ ne Angale kaŋo le, i taata a karaŋ ne feŋke, hani, la wa alfu kalla. Nuŋ i ka ɲiŋ miŋ bee la, a bee be i la bankoo kaŋ teŋ, a be i la jaamiyaalu to le, ɲiŋ takhasusolu bee. N na fondinkelu ka taa ɲiŋ bee karaŋ ne. Wo le a na doolu be jee niŋ i naata i ka konfi. I ka moo je Gambia Arab student o ye tuloo loŋ. A ye mina, a ye scholarship soto, a ye taa karaŋo la, a ye naa naŋ. Mansakundaa ye a muta, i ye a la ficoo bee kana teyi fo yeloo ye bo, i ye a faa daki. A ye muru koteke, miŋ ye a loŋ ko Arabic University ke de. A ye taa sii English school grade 7. A ye jii puru grade 12, puru a ye dookuwo ke noo Gambia bankoo kaŋ, Bintu, i ka a moyi le baŋ? N ka a moyi le. Komi i ye a la life muta, a la mustakbaloo, a la future, i ye a kana tayi, i ye a laandi bankoo bee ɲaato, National Assembly, i ye a kana tayi, fo yeloo ye boŋ. Niŋ wo taata wo university kaŋ, a niŋ a la wo certificate-olu bee. A naata Gambia, i ka a fo a ye ite maŋ jara feŋ na jaŋ. Kaatu ite la ɲiŋ be Arab kaŋo le la. So i ka a muta Gambia bankoo, ntolu mu Angalelu le ti. Ntolu wuluuta le, ntolu, masiiboo keta le, masiiboo keta le. So niŋ i ye wo la fenkoo, wo la mustakbaloo, a la future, i ye a kana tayi National Assembly, i ye a faa, a ka tara siiriŋ ne. I doolu be jee, so i ka muŋ ne ke, i ka taa le i ye duŋ grade 7 koteke de, i tuloo loo de grade 7, wo ka a tara a siyee futata sanji 13 saayiŋ. A ye taa grade 7 koteke. Janniŋ a be English school-oo baŋ na, a siyee sanji 14. Puru a ye English grade 12 certificate-oo faŋo soto, puru a se dookuu ke noo office to walla feŋ, hani a be kala la wolu le la kayitoolu kafu la ɲoo kaŋ. Ate miŋ faŋo mu wo office-oo la master ti, ate le karanta wo ti siiɲaa 1000. Abaraka. Something has to change. M bee la dunoo lem. M bee la dunoo lem. Gambia maŋ ke Angale banku dammaa ti. Doo le ko n ye ko, ŋa a posting ke waatoo miŋ na, n na wo soodoo, a ko Arab bankoolu maŋ Gambia colonize. Tubaaboolu le ye Gambia colonize. Ŋa a understand. Anduŋ m bi naa wo to fanaŋ, m bi naa wo to niŋ i pare. Bari n lafita miŋ fo la wo maarii ye ko, wo colonist-olu, wolu maŋ feŋ tu, wolu maŋ feŋ kii naŋ, i ko ali ɲiŋ Gambia, ali ali faŋ maakoyi. So, n na moolu la tax, n ka miŋ joo, n ka n faŋ topatoo wo le la. Wo tax ɲiŋ kono, ŋa wo le seyinkaŋ, seyinkaŋ jaŋ ko Arab karandiŋo wuluulaa fanaŋ ye wo tax le joo. Gambia, niŋ n lafita ŋa develop, we have to be inclusive. Ali ŋa n na Arabu karannaalu minnu taata i ye ɲiŋ karambaalu bee ke naŋ. Ali naa ne i ye inclusive. Bankoo buka taa noo ɲaato, ali ko kaŋ kiliŋ ne. National Assembly faŋo hani i la local language, kaŋo miŋ mu kaŋo ti, i ko Angalee koolaa. Bari janniŋ wo to, m be futa la wo to le, m be futa la National Assembly la kacaa to le. Yusuf, a kuwo niŋ i kuyaa, i buka a loŋ fo i be a fo la ɲaamiŋ. I buka a loŋ i be a kuwo kunna faliŋ na ɲaamiŋ. Bisimilah. Kuwo niŋ i kuyaa. Bisimilah, Yusuf. Bintu, n lafita fondinkee la kumoo jaabi la miŋ ka a fo ko Araaboolu maŋ ntolu colonize. Ate faŋo la wo kumoo ɲiŋ beteyaata baake. I ko Angaleelu le ye Gambia colonize sanji 400, itolu la fooroo to. Ŋa a je le bankoolu ye colonize, i ye muŋ ne ke wo bankoolu to, komi France ye miŋ ke Senegal, wo siifaalu, biriŋ maakoyiroo niŋ kuu jamaalu to i la economic. Bari Angaleelu wolu ye muŋ ne ke Gambia? Ali wo ɲininkaa miŋ ka wo fo. Billahi, wallahi, tallahi, Bintu, Araaboolu ye nafaa miŋ ke Gambia la tili kiliŋ, Angaleelu la wo sanji 400 i maŋ wo ke Gambia la. Ali tubaabu karandiŋolu ɲininkaa, Angaleelu ye muŋ ne ke Gambia, Angaleelu, ali i ɲininkaa, ali tubaabu karandiŋolu ɲininkaa. Gambia la government bankoolu miŋ ka i maakoyi duniyaa kono baake, niŋ a maŋ ke ɲiŋ China niŋ ɲiŋ UN ti, ɲiŋ Scandinavia bankoolu le, Holland wolu niŋ i tanoolu, Angleterre wo nteŋ. President miŋ siita bankoo kaŋ, a ye sanji 20 niŋ feŋ ke jee, a nene maŋ a siŋo loo Angleterre. Angleterre nene ye jii kaba jumaa le dii Gambia la, ite miŋ ka wo fo? Ka a fo Angaleelu maŋ ntolu kono, i ye a loŋ i ka miŋ fo, hunaka istimar wa istihmar. Tubaaboolu biriŋ i be istimaroo la, wo taymoo le i ka moolu faa, i ka ɲapi moolu la bankoolu kaŋ i ye i faa. I ye keloolu boyi i kaŋ. So bari biriŋ wo banta, i ye miŋ ke wo le jawuyaata, wo le istihmar ti, ka moolu faliyandi. Biriŋ i ka moolu faliyandi wo le, planoolu miŋ landi, i ye wo loŋ ne baŋ, i ko m be i bula la, i ka n na kaŋolu le karaŋ. Niŋ i ye n na kaŋolu karaŋ fo i pareeta, ŋa i karandi n na culture niŋ n na feŋo bee, n lafita miŋ na i be wo le ke la, ŋa i bula miŋ na i be wo le ke la. Bari m be a ɲininkaa la, Angleterre nene Gambia soo 93 million na le puru i ye i la siloolu dedaa baŋ, OIC. Bari m be a ɲininkaa la, Angleterre nene 12 million dollar dii Gambia la puru i ye i la airportoolu dedaa. Miŋ ka wo fo ite misilimoo le, m be a ɲininkaa la, Angleterre nene jaameŋ jelu le loo ate la saatee to, itolu la saateelu to? M be a ɲininkaa la, Angleterre nene ka aliyatiimu jelu le maakoyi i la saateelu kono? Ka wuli wuloolu tala i teema, i faamaawolu niŋ i baamaawolu te baluuriŋ. Bii niŋ ɲiŋ Arab karammoolu te keeriŋ, ɲiŋ Arab studentolu te keeriŋ, ɲiŋ Saudiyanolu meŋ ɲaatiliŋ Gambia, wo aliyatiimoo doolu te karaŋ na fo i ye faa daki. I te moo soto la miŋ be i maakoyi la. Bintoo karammoo miŋ bee be Gambia bankoo kaŋ, niŋ i ye Saudi Arabia la karammoo niŋ a la jaameŋo bondi jee, i be miŋ tu la jee, a te tambi la 20 na. Hani n ka sali daamiŋ faŋo to. Ate miŋ ka ɲiŋ fo, niŋ a faata ka a furee kuu, Saudiyanolu ye karammoolu miŋ loo, jaameŋolu miŋ loo, ustaasoolu miŋ ka karandoo ke wo karammoo to, wolu le be a furee kuu la, wolu le be sali la a la. Karammoo miŋ ye a loŋ ko government ne ɲanta ka a loo, a fo miŋ ka wo kumoo fo, a fo a ye ko Saudiyanolu le ye wo dunoo taa, i ye wo karammoo loo, bari wo maŋ kaaɲaŋ. I la minister miŋ marata i niŋ bantala bankoolu teema la, i ka miliyoŋolu bondi, doolaalu, Gambiyanolu, saŋ wo saŋ miŋ siyaata moo 1000 ti, ka scholarship dii a la free, ka a samba Saudiya university wo university to, ka a jaara free, ka a karandi free, kari wo kari ka kodoo dii a la miŋ siyaata 10,000 dollars ti free. Saŋ wo saŋ ka tiketoo saŋ a ye, plane o flight ka taa ka naa free. A la jaati kendeyaa free, ka a joo free, ka a karandi free, university feŋo bee free. Biriŋ Hata Bojang wolu jamaanoo fo m be bii miŋ to a konti, wo mu moo wuli jelu le ti. Saudiyanolu ye wo le ke Gambia ye. Angaleelu ye miŋ ke Gambia, a fo a ye funaŋ. Saudiyanolu ye sukuuloolu miŋ loo Gambia, sukuuloo bee foloo keta free le ti. Mansakundaa maŋ i bulu duŋ a koto, i faŋolu le ka i la ustaasoolu joo. Saudiyanolu ye moolu londi Gambia bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka miliyoŋolu dii i la, i ka a fo ali a talaa aliyatiimoolu teema. A fo a ye Angaleelu ye a ke mintoo le? Saudiyanolu le ye Gambia colonize? Hani. Saudiyanolu naata Gambia moolu muta i ye ke joŋolu ti? Hani. Saudiya nene maŋ banku colonize duniyaa kono. Saudiya nene maŋ keloo wulindi duniyaa dulaa to. Angaleelu le taata Amerika, i ye Hunudul Humur, i ye tara jee, niŋ a maŋ history loŋ a ye taa karaŋ. I ye Hunudul Humur, i ye i bee faa, i taata i siita jee, a ɲininkaa munnu le Hunudul Humur ti, minnu be fayiriŋ Mexico wuloolu kono. A fo a ye Angaleelu le taata New Zealand bala, i ye bankoo taa jee, ka a fo miŋ ye Australia, Melbourne niŋ wolu niŋ Adelaide wolu niŋ Newcastle wolu, Angaleelu taata i ye sukkan asliyinolu miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ wo bankoo kaŋ, wolu le mu New Zealandolu, i ye i bee faa, i siita wo bankoo kaŋ, i ye a mara forcé. Niŋ a maŋ history loŋ, n si a fo a ye. A fo a ye Angaleelu niŋ Belgium yanolu, wo tumoo Belgium a be France niŋ Angleterre le teema, kaatu itolu le taa mu. I taata Congo Brazza bee niŋ Congo Kinshasa bankoo kaŋ, moo miliyoŋ 7 i ye a bee faa jee. A fo a ye Angale tubaaboolu le Afrikanoolu muta, moo miliyoŋ 20 i ye i fayi ɲiŋ baa kono, ɲiŋ international sea, i ɲaa be marariŋ kuutee la. Niŋ i ka i bulandi kunuŋolu kono, ka i samba Amerika ka taa joŋyaa la, niŋ miŋ bataata i ka a joloŋ jiyo kono le a ye faa. Kaatu niŋ wo futata a te kuu nafaa noo la, a te nafaa noo la dookuwo la. A fo a ye Angaleelu le ye wo ke. A fo a ye biriŋ i ko Columbus, i ka wuli a fo, i ko Columbus le moo foloo ti, muktashiful Ameriki, Italiano miŋ taata Amerika bondi, biriŋ a dunta Italy, biriŋ a dunta Amerika, sorry. A naata a ye Italianolu samba jee, a fo a ye nte ko Angaleelu le taata wo Italianolu i ye i bee faa jee, i siita jee. Tumoo miŋ na i ye Hunudul Humurolu faa jee. Wo fo a ye. A fo a ye Angaleelu le ye moo miliyoŋ 4, 5 faa South Africa bankoo kaŋ, i siita jee forcé, i ye moolu faa, i ye i janjandi Zimbabwe wolu niŋ a tondi faŋo, wo bankoolu teema, miŋ ye a loŋ ko i be South Africa wolu maafaŋ, Zimbabwe wolu niŋ Tanzania wolu niŋ ila akhiri, Rwanda wolu teema. A fo a ye Angaleelu le ye wo ke. A fo a ye Angaleelu le siita Gambia bankoo kaŋ, i ye Gambia haafoo bee waafi Faranseelu yaa, fo jiyo be daamiŋ, i ko i suulata wo le la. I ye feŋo bee suuɲaa, i ye n na alifaalu buutee, i ye i faa, i ye i siti, fo labaŋo i ye kombo bee bula, i taata sii wuloolu kono, i ye majilisoolu loo jee ka moolu karandi. A fo a ye Angaleelu le ye wo ke. A fo a ye Tony George Bush, biriŋ a ka taa misilimoolu faa, a jana a tondi faa, Iraq bankoo kaŋ moo miliyoŋ 5 ka a bee faa, duniyaa bee balanta. A fo a ye Tony Blair le ko a ye ko taa m be looriŋ i kooma, i ye taa i bee faa, i ye taa Afghanistan niŋ Pakistan. A fo a ye Angaleelu le ye wo ke. Wo le mu i la history ti, a fo a ye wo fo i ye. A fo a ye Angaleelu moo 800, i be Gaziantep, Turkayi niŋ Suuriya teema, i ko i te muru la Angleterre, Angleterre passportoolu le bulu, i taata jee, Suuriyanoolu faa jee, i ye terroristeyaa ke jee, i maŋ soŋ i ye muru i la bankoolu kaŋ. Turkayi ko i niŋ i la moolu kamma, i maŋ soŋ, i ko i ye i samba Canada, Canada maŋ soŋ, a fo a ye Angaleelu le ye wo ke. Fo a lafita ŋa i la history le fo i ye baŋ? A fo a ye banku kiliŋ fo n ye naŋ duniyaa kono, Saudiya, South Africa bankoolu bee biriŋ ɲiŋ corona naata. Banku wo banku, Saudiya ye 50 million dollar le dii a la. I maŋ a fo misilima, i maŋ a fo misilima tanoo. Amerika foɲoo miŋ ka fee jee, dulaalu ka boyi, moolu ka faa jee. Saudiya 400 million dollar i ka wo le dii i la. I maŋ ke misilimalu ti ka i maakoyi hadamadiŋyaa kaŋ. N tooɲaa fo wuliyaa. UNICEF miŋ be duniyaa kono ka moolu maakoyi, UNICEF, Saudiya niŋ Qatar le la kodoo ka siyaa moo bee ti ka duŋ jee. Walid kiliŋ ka 500 million dii i la, Walid ibnu Talal. Saudiyanoo le mu a ti. A maŋ a fo ɲiŋ mu Christianoo le ti, ɲiŋ mu Buusiya le ti, ɲiŋ mu misilimoo le ti. Bari ɲiŋ keloolu le be i la bankoo kaŋ, anduŋ i suulata ɲiŋ na le. Saudiya la government ne ka moolu kii bankoolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko Christian bankoolu le, Cameroon wolu niŋ i tanoolu. Ka a fo ko moolu minnu ye a loŋ ko i ye lanjuuroo soto fo i maŋ i jaara noo. Saudiya bankoo ka i samba naŋ ka i jaara Malik Abdallah la waatoo aniŋ Malik Fahad, i faŋolu ka taa lopitaanoo to ka wo moolu jiibee, i be jaara kaŋ ɲaamiŋ, minnu Christianoolu le mu i ti, i maŋ ke misilima ti. Wo fo a ye. A faŋ a fo n ɲe Saudiya ye banku jumaa le colonize duniyaa kono. Bii niŋ Saudiya nte ate te sali la jaameŋo faŋo to Gambia. A te jaameŋo faŋo soto la a be sali la daamiŋ. A te karambuŋo faŋo je la, a baari musoo be karaŋ na daamiŋ. Aliyatiimoolu miŋ be jee, jumaa le be i maakoyi la? N ka, Bintu, n lafita miŋ fo la, nte, n maŋ lafi ka a fo jaŋ, bari n si a fo, komi n kacaa le mu. Nte Bari ye karambuŋo miŋ loo Gambia, Gambia mansakundaa maŋ a ke Araabu karaŋo kunna. See bandiŋo ye miŋ ke Araabu karaŋo kunna, Gambia mansakundaa maŋ a ke jee. Talindi wo ɲaama. Biriŋ koloŋolu lem fo ka aliyatiimoolu maakoyi. N be moo fula fo la i ye Gambia, n si a fo i ye ko moo maŋ wolu sii. Musa Ismaila Dramé, See Ali Caam. Wolu ye miŋ kata Gambia la society kono bii, fuwaaroolu niŋ aliyatiimoolu niŋ Araabu karaŋo la karoo la, mansakundaa maŋ a kota ke. Sanji 50 niŋ feŋ i ye bankoo taa. Haa. A fo a ye ko Saudiyanoolu le ka wolu maakoyi, Saudiyanoolu le ye wo ke n na bankoo kaŋ. I ye a loŋ tubaabu student ndiŋolu, i ka tu la ɲiŋ kuu siifaa le fo la, nte maŋ a loŋ fo i maŋ history karaŋ, fo i maŋ a loŋ. Saudiya maŋ ntolu colonize. Bari a fo n ɲe ko, i ye a je banku jumaa le faŋo Europe kono, i bee benta European Union ye kodoo dii Gambia la 93 million puru i ye i la siloolu dadaa, a maŋ ke niŋ juloo la karoo ti, puru niŋ sanji 4, sanji 5 kooma i ɲanta kodoo ɲiŋ joo la ɲaameŋ. A faŋ ye a fo n ɲe naŋ, wo mu tubaabu banku jumaa le ti? A maŋ soto duniyaa kono, a te keriŋ. N ŋa ɲiŋ kuwolu miŋ fo de, wo le mu Angale la history ti, a ka Angleterre miŋ fo, wo le mu wolu la history ti. A fo a ye Angale le ye bankoolu colonize i bee bala, hani saayiŋ wo bankoolu maŋ i faŋ soto noo. Wales wolu niŋ Scotland wolu niŋ Ireland wolu, i maŋ i faŋ soto noo, hani bii wolu be i buloo kono. A fo a ye wo le mu Angleterre la history ti. Abaraka. N na laa soo ŋa kacaa ke jaŋ, n lafita moolu seedeyandi la kuwo doolu la. Miŋ keta Arab schoololu ye, i la buildingolu, i la structure. Ŋa a kuwo fo nuŋ jaŋ Yusuf, i faŋ ko doolu ka sii duuma le. Puru ka doolu ɲaalu seedeyandi ko ɲiŋ ne be keriŋ. N lafita ŋa nataaloo doolu pilee jaŋ, puru m bee si a je n ɲaa la. Ɲiŋ mu Araabu karambuŋolu le ti, minnu ye a loŋ ko i suulata maakoyiroo, ɲiŋ korigeetoo jiibee, a si boyi noo dimbaayaalu bee kaŋ, niŋ i be siiriŋ. Ɲiŋ buŋo wo maŋ kankaraŋ soto. Fo a jiibee foɲo, ɲiŋ maŋ ke buŋ ti, ɲiŋ mu nee fenkoo le ti, turubaa doo si naa n na dimbaalu bee ti, ali ka moolu jiibee. La wallahi. Jonkoŋ. Ɲiŋ buildingo wo faŋo maŋ ɲaka. Yusuf. Yoo, Bintu, n ko i ye a je le, i ka ɲiŋ nataaloo miŋ je teŋ, biriŋ samaa keta, wo foɲo baa miŋ keta nuŋ Gambia. Haa. Ɲiŋ karambuŋolu boyita, biriŋ ɲiŋ karambuŋolu boyita, mansakundaalu ko foɲolu ye moolu la dulaalu miŋ tiɲaa, i ye i safee puru i ye i samba, i be feŋ dii la i la. Biriŋ i ye wo safeeroolu ke, i taata i ye i kumandi, ustaasoolu doolu miŋ ye a loŋ ko i la karambuŋo tiɲaata, a maŋ ke ustaasoolu faŋo ti, mudiiroolu, ustaasoolu i maŋ feŋ dii wolu la. I ye mudiiroolu kumandi, i ye dalasi 200 le dii i la, dalasi 200, i ye wo le dii i la, 3 euro. Komi wo le ɲanta ɲiŋ dulaalu dadaa. Mansakundaa ko i ye i safee, i ka ɲinnu miŋ je teŋ, i ka ɲiŋ karaŋ, anduŋ ɲinnu mu nataalindiŋolu le ti de, doolu be jee nte m maŋ wolu kii noo i la. Biriŋ ɲiŋ foɲo ye tiɲaaroo ke. I ka moyi? 200. 200 i ye wo le dii i la, 200. N si doolu faŋo la audio kii i ye naŋ, mudiiroolu, i ye i lamoyi. Saatee bii, a be safeeriŋ, a be kayitoo faŋo bala, a ko n ɲe niŋ i lafita n si kayitoo kii i ye naŋ. I ye i kumandi, saayiŋ itolu miŋ na karambuŋo, itolu miŋ bee la karambuŋolu boyita dulaalu to teŋ, saatee wo saatee, i ye safeeroo ke, ka a je ko mansa be feŋ ne dii kaŋ, puru moolu miŋ na dulaalu tiɲaata, mudiiroolu ye taa danku school tiyelu. Biriŋ i taata i ye 200 le dii i la, niŋ miŋ maŋ 200 loŋ, ŋa a mara 3 euro le saayiŋ, 3 euro, maybe 5 dollar. Billahi, wallahi, tallahi. Bintu, m maŋ a fo ko 2000 de, n ko 200. Gambiyanolu ye i tuloo loŋ. 200 i ye wo le dii i la, niŋ tooɲaa nte i finti naŋ i ye a fo tooɲaa nte, m be kayitoolu bondi la. Yusuf, muŋ ne ɲanta ke la? Ka moolu jiibee. Nte be siiriŋ jaŋ 2022. Ɲiŋ mu nataalindiŋolu le ti. M be siiriŋ jaŋ 2022. Kamoo miŋ mu kamoo ti, n na dimbaayaalu maŋ a soto puru i si taa kamoo to. M be Gambiyanoolu daani la. Bari wo classoo doo faŋo jiibee baŋ, classoo doo jiibee, wo mu korikeeti classoo le ti, wo korikeeti classoo i ye a je. Ɲiŋ jiibee, ɲiŋ faŋo si boyi noo, karambuŋo faŋo maŋ ɲaŋ na ka tara teŋ faŋ. Karambuŋo la alihaaloo maŋ ɲaŋ na ka tara teŋ. I ye a loŋ Turkiyanoolu la président a ye kumoo doo fo, Recep Tayyip Erdogan, a ko karambuŋolu niŋ lepitaanoolu, dulaa maŋ ɲaŋ na ka ɲiiɲaa wolu ti bankoo kaŋ, dulaa maŋ ɲaŋ na ka koreki i ti bankoo kaŋ. Kaatu ɲinnu le ka kuwo bee wuluu bankoo kaŋ. Ɲiŋ kuu fuloolu, wolu le ka kuwo bee wuluu. Hadamadiŋolu la londoo niŋ i la jaati kendeyaa. Ɲiŋ jiibee baŋ. I ye 200 le dii i la bintoo, 200, m maŋ a fo 2000 de. Ali ali tuloo na 3 euro, 4 dollar, i ye wo le, 4 dollars. I ye wo le dii i la, 5 dollar. Saatee miŋ, n ko i ye i kumandi le, i ko bii i ye i ye a bee safee, moolu miŋ ye a loŋ ko i la karammoolu fenketa, i ye i la kankaraŋolu niŋ i la feŋolu bee safee, i ye a dii i la, i ye a samba mansakunda. Saayiŋ ɲininkaaroo be daamiŋ? Mansa ye kodoo dii ɲinnu la le puru i ye ɲiŋ sukuuloolu dadaa baŋ? So itolu ye kodoo ɲiŋ bee taa, i ye 200 dii karamuntiyolu la baŋ? Kaatu i ka a fo le ustaasoolu la. Jamaalu le faŋo ka ɲiŋ moolu check, minnu ka ɲiŋ kodoolu talaa. I ɲanta a ke la suuloo ti le. Bari i ye a loŋ jee faŋo. Yusuf, jee mu dulaa le ti n ɲanta daamiŋ kacaa la baake. Minnu ye a loŋ ko i be marariŋ ɲiŋ naafuloo la kuwo la. Yusuf, m batu ŋa daaniroo ke. N lafita daaniroo ke la foloo, Gambiyanoolu minnu bee be n jiibee kaŋ jaŋ. M be daaniroo ke la lillaahi Ala ye. Niŋ ite ye a loŋ ko i si kuu ke noo Arab sukuuloo ye, i si boholoo sii i ye noo, i si kamoo sii i ye noo, soakaway, i si korigeetoo sii i ye noo, i si meŋo siiraŋolu sii i ye noo. Please, daaniroo loŋ doroŋ. M be daaniroo doroŋ ne la. Reach out. Ali Arab sukuuloo kumandi. Ali la saateelu faŋ Arab sukuuloolu tunkuŋo maŋ ɲiiɲaa. Ali si maakoyiroo ke noo. Niŋ i si a fo ko noo, nte te boholoo ke la noo de. Bari n si musu kiliŋ dahandi, a diŋo miŋ ye a loŋ ko a be karammoo to, a be school fees joo la. M be a la school fees joo la a la a ɲiŋ semester. Lillaahi Ala ye, ali a ke. Ali a ke lillaahi Ala ye. Ali si kuu jamaa ke noo, ali ka kuu jamaa le ke noo. Gambiyanoolu, ali ali be ali faŋolu to. Ali siiraŋo saŋ dindiŋo ye. Ali a la karambuŋo joo, ali a baasu 1 minute break la. Miŋ si a tinna a si a fo ko m batu ŋa siinoo noo domandiŋ. I be wooriiriŋ, i la maanoo, i be diŋolu daaɲiniŋ na ɲaamiŋ. Karambuŋ joo ka naa naŋ. Niŋ ite si a ke noo, m buka daaniri ke. Ali ka nte la soo jiibee, nte buka wo ke. Banku dookuwo le ɲiŋ ti. Ŋa a understand. Bari bii, n niyo le kuliyaata. I si feŋ wo feŋ ke noo ustaasoo ye, miŋ ka bo naŋ a ka taama naŋ ka bo naŋ Mane, hani i ye foolee suwo saŋ a ye. Lillaahi Ala lem. Ali kamoo siŋ, ali i maakoyi kamoo to. Doolu ali yiroolu saŋ, i ye yiroolu loo karambuŋolu bala, puru miŋ si a tinna niŋ turubaa doo naata a kana karambuŋo taa. Gambiyanoolu, ali be meŋ wo meŋ ke la noo lillaahi Ala ye, ali a ke, m be wuuri la. Wallaahi, moo sananta le. Dindiŋo be siiriŋ duuma, i be basoo kaŋ, m maŋ haaɲi ka dindiŋolu la nataaloolu bondi naŋ, i be ɲukuɲukuriŋ basoo kaŋ, i be siiriŋ. Ali kuu faliŋ, ali ŋa deŋ ŋa kuu faliŋ. Binto, i ka a je ustaasoo miŋ be ɲiŋ bataa miŋ bee la teŋ. Hani a be karandiroo faŋo la saatee miŋ to, i buka naa moo soto i be miŋ dooyaa la, i be jele la a la fo ɲiŋ ustaasoo miŋ be ɲiŋ bataa bee la teŋ. I buka moo soto, sabar, sabar doroŋ, sabar. I buka moo soto, i be jele, sabar, sabar, sabar. Sabar. Binto, i buka naa moo soto i be jele la miŋ na, i be miŋ dooyaa la, i be miŋ ke la dooyaamoo ti, fo ustaasoo ɲiŋ, miŋ be ɲiŋ bataa bee la. Miŋ balafaa warata, Binto, i ye ɲiŋ nataaloolu miŋ bondi teŋ, ɲinnu miŋ ye a loŋ ko i ka kara ɲiŋ dulaa to fo i ka naa jii teŋ koteŋ. I ka ɲinnu le landi National Assembly, i ye i la ficoo kana teyi jee taraasi, ko ali ye ɲiŋ bataa miŋ fanaŋ bee koolaa ke teŋ, ali faamaa wolu ye ali la karambuŋo joo, ali ye ɲiŋ karaŋ koleyaa bee ke, ali maŋ jari feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, ali te dookuu soto la jaŋ. Doolu be ɲininkaaroo la, i ko niŋ m be maakoyiroo ke la, m be a ke la noo ɲaadii le. Ali taa Yusuf la Facebook, ali ye a inbox. Please, ali a safee. Yusuf ye, nte nteŋ. Ali a safeeroo ke, ali taa Yusuf la Facebook o. Binto, n lafita, komi minnu ka wo fo, puru ŋa nte la jeerindiŋo to. Baawo ŋa a loŋ ne ko mansakunda hani i be maakoyiroo ke la, a te ke noo la, i te a ke noo la saayiŋ saayiŋ teŋ. Saayiŋ, haa. Haa, anduŋ i dammaalu faŋo be tara la jee. Doolu be, komi alhamdulillahi, niŋ doolu diyaamuta miŋ ye a loŋ ko i be a kuwo ye i suula baake, a ye i niyo toora baake. Haa, doolu be jee niŋ i diyaamuta minnu faŋo ye a loŋ ko i niŋ président faŋo ka sii le. So a kuwo ye i suula, a ye i niyo toora, anduŋ i ko i nene, miŋ faŋo ye n jaakali, moo ye a fo n ye miŋ ye a loŋ ko a be Gambia mansakunda dookuwo la keebaa le mu. A siyo be sanji 70 la, a ko n ye ko nte nene maŋ a loŋ ko Gambia, nte ka a meŋ Arabu sukuuloo miŋ be Gambia, mansakunda le taa mu wo ti. A ko n ye bari miŋ fanaŋ naata n balafaa faŋo, komi n maŋ a miira ko i ka faniyaa fo. A ko n ye miŋ naata n jaakali, i ko Arabu sukuuloolu, komi wolu faŋolu le ka i la tijoolu joo, hani minnu taa mu karammoo ti, n ko wala. Wala. A ko haa, i faŋolu le ka i joo. A ko n ye so wolu to faŋo naata n confuse ɲiŋ noo ti. A ko n ye hani ntolu la Tallinding Arabi School miŋ ye a loŋ ko n be jikiri, Sheikh Bandiŋo la karammoo. N ko a ye Sheikh Bandiŋo la karammoo, niŋ Sheikh Khalid nte bii, niŋ Ala niŋ Sheikh Khalid nte, wo ti taa. Sheikh Bandiŋo ye ɲiŋ bataa miŋ bee ke Gambia, wallahi, a niŋ Araboolu ye ɲoo loo a ka taa taamoo la. Niŋ a futata jee, a si a fo noo ŋa karammoo soto, ali ɲiŋ niŋ ɲiŋ dii n na. Keebaa ɲiŋ rahimahullah, Ala maa a la yanfoo ke a ye. Bari a ka Sufi Islamic Council, Gambia bee la kansuloo, a ka wolu la kayitoo bondi a dii i la, a ko i ye a fele. A buka maakoyiroo ɲini a faŋo kuŋo ye. So nte ŋa miŋ je ɲiŋ kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, n naata n si GoFundMe yele noo, ŋa a jiibee ɲiŋ karammuŋolu kono, ŋa jonkoŋo doolu dadaa, you know. Ali maakoyi. So niŋ ŋa jonkoŋo doolu dadaa, n si naa muruta ŋa a tandi moolu la koteke. Niŋ a tara ite faŋo si a ke noo, i se GoFundMe dadaa noo, n si finti ŋa kuwo ɲiŋ janjandi, you know, ŋa jonkoŋo doolu, aniŋ wo surtout faŋo, wo miŋ be karandiroo la, wo korkeetoo be daamiŋ, puru ka hani a tara moo be jee feŋke la a ye teŋ. Yeah, yeah. So, you know, ka jee dookuu a ye, you know, wo la alihaaloo be wo ɲaama aniŋ jonkoŋolu ɲiŋ. Kaatu kuuraŋolu faŋo, i ye a loŋ i jamaalu le ka tara ɲoo kaŋ. So, wo se kuuraŋolu in touch noo le. Aniŋ nataaloo doolu be jee, i maŋ wolu share, i ye wolu je le, wolu la alihaaloo be ɲaamiŋ. Hani, n maŋ lafi ka wolu share because Gambianolu, n be daaniroo le ke la, n be daaniroo ke la. Niŋ ite ye a loŋ ko domandiŋ be i bulu, maakoyiroo ke. Ali Yusuf inbox. Ali a inbox a la Facebook o to. Ali niŋ a ye kacaa, ali ye a jiibee ali be maakoyiroo ke la noo ɲaamiŋ. I be a ke la daa wo daa, Yusuf be nataaloo kii la i ye naŋ, a be a yitandi la ko i la kodoo dunta ɲiŋ ne to. Please, ali ŋa dunoo dii Yusuf la. A fanaŋ be moolu ɲini la minnu be a maakoyi la. Yusuf Sowe, n be continuer la kacaa ɲiŋ na. N lafita ŋa continuer. Saayiŋ koleyaa kuwo doo bi jee. Ɲiŋ Gambian ustaasu, studentolu, i ka lafi ka i faŋ upgrade. I ka lafi ka taa tertiary institutionolu to. I ka lafi ka taa Gambia University to. Niŋ i ko tertiary institution, niŋ i ko, for example, MDI wolu, GTTI wolu. I lafita ka continuer ka karaŋ. Yusuf, muŋ na ɲiŋ moolu i be muŋ feereelu le ke la ka duŋ noo ɲiŋ karambuŋolu to? Ok, Bintu, janniŋ n be i jaabi la wo to la, n bota Araabu karammoolu la ɲiŋ koleyaa kuwo miŋ kono, hakkiloo to nukta kiliŋ ma. Wo le mu ɲiŋ ti ko saatee doo be Ɲoomi, Araabi sukuuloo le be looriŋ jee. I naata i ye kuuraŋo dii saatee bee la tu, i tambita Araabi sukuuloo la. I faŋo ye a audio lamoyi le, Bintu. Ŋa wo moyi. I naata fo labaŋo kuuraŋ loolaalu, i faŋolu ka a fo karambuntiyoo ye, miŋ ye a loŋ ko a ye karambuŋ 10 niŋ feŋ loo Gambia bankoo kaŋ. A be aliyatiimoolu maakoyi kaŋ miliyoŋolu to. A be jaameŋolu loo kaŋ. I ka a fo i ye ko i faŋo le be pooli yiroolu saŋ na, i ye i loo jee, ntolu ŋa naa kuuraŋo ke jee. A ye a fo alikaaloo ye, alikaaloo ko a maŋ bo a kalama. A ye a fo minisita ye, minisita ko a ye taa jee suuma, i bi naa pooli yiroolu loo la jee le. N be wo le siyo to teŋ. A faŋo muruta a ye esansoo saŋ a ke motoo kono, a ye i samba fo jee, jee suuma, hani wo i maŋ soŋ ka taa loo jee. Bari miŋ faŋo jaakaloo warata, Bintu, i ye kuuraŋolu dundi dulaalu bee to le, biriŋ i futata Araabu sukuuloo ɲiŋ ne, sawunta le, i taata koridaalu miŋ be a kooma, i taata a loo wo to. Bari saayiŋ n batu ŋa a fo ali ye, Araabu sukuuloo ɲiŋ a be ɲaadii le? Wo mu Alkuraani tanka dulaa le ti, i ka usulu salaasa wolu karaŋ jee, kilaasoolu be jee. Saudiyanolu le taa mu wo dulaa ti, itolu le ka wo ustaasoolu joo, itolu le ka wo aliyatiimoolu topatoo, ka i la feetoo fatoolu niŋ i la feŋo bee ke. Saudiyanoo ye wo bee ke ite la Gambia bankoo kaŋ, kuuraŋo miŋ fanaŋ mu kuuraŋo ti, Gambiyanoo bee le ka tax joo. Moo miŋ ye a loŋ ko a be wo dookuu siifaa la Gambia bankoo kaŋ, Araabu karambuŋolu be a bulu, a ka jaameŋolu loo. Mooroo, wo ka tax miŋ joo Gambia bankoo kaŋ, a siyaata le de. Siyaata. Ite ye naa kuuraŋo, i ka tambi wo la, i ka wo bali kuuraŋo la, i ka taa loo suwo doolu to minnu be a kooma. A ɲoŋ tooɲendiroo, Bintu, nte nene maŋ a je n ɲaa la. Araabu karaŋo niŋ Araabu karandiŋolu, i lafita wolu le landa ka i kana tayi Gambia bankoo kaŋ. A ye a fo minisita ye, minisita ko a ye ko i bi taa jee le, a fo n ye baŋ i taa jee suuma. Minnu ka wo dookuwo ke, i faŋolu ko a ye ite le be pooli yiroo faŋo saŋ na. Ntolu ŋa a loŋ ko mansakundaa ka kuuraŋo samba daa wo daa, i faŋolu le ka pooli yiroo, itolu le ka a bee loo tu, itolu le la dookuwo mu wo ti. Haa, kuuraŋo la biloo niŋ a naata ite le ka wo joo. Saayiŋ kiliŋ, a ka munta wolu, i maŋ lafi i ye karaŋ suu to, i ka taa jee soto, i la jee faŋo ye buruka. Dulaa miŋ ye a loŋ ko Gambia mansakundaa le ɲanta ka sukuuloo ɲiŋ loo, a maŋ sukuuloo loo. Wo mu a kaŋ hakkoo le ti a la bankudiŋolu la karoo la. Saudiyanolu naata i ye wo sukuuloo loo, on jaaraama. I muruta wo dindiŋolu, i ka i feetoo fata, i ka i balundi, i ka i topatoo, i ka wolu la tijoolu joo. Alhamdulillah. Bari saayiŋ fo ka kuuraŋo dii wolu fanaŋ na, i ka saatee bee so kuuraŋo la, i ka naa tambi Araabi sukuuloo la, i ka taa koridaalu miŋ be wo kooma, i ka kuuraŋolu bee ke wo to. So dulaalu bee ka tara maliliŋ, i ka ɲiŋ dulaa doo je a be dibiriŋ a faŋ ye, i ka a muta woto maŋ tara Gambia bankoo kaŋ, woto be Jine, woto be Zimbabwe le walla Congo, woto maŋ ke Gambia kono. A ɲoŋ tooɲendiroo, biriŋ i ko n ye Yusufa, n nene maŋ a je. Wo te minisita faŋo malu la baŋ? Ate alikaaloo faŋo maluu la baŋ? Moo miŋ ye a loŋ ko a ka bankoo la tax, a ka miliyoŋolu le dundi jee. I tambita a la. Nte wo nene maŋ a je duniyaa dulaa to de. Karammoo niŋ lepitaanoo, duniyaa daa wo daa, wolu la kuraŋo free le mu wo ti. Karammoo, lepitaanoo. Haa. Ali taa jiibee, karammoolu niŋ lepitaanoo, wolu buka kuraŋo joo, mansakundaa le ka wolu joo. Karammoo niŋ lepitaanoo. Bari fo ka karammoo faŋo bali kuraŋo la. Koridaalu miŋ be a kooma i ka, a balafaa faŋo warata baake le, billahi wala. Astaghfirullah. Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah. Dukara, ali politikoo landi on the side. Gambiyanolu, ali politikoo landi. Ntolu ka feŋ ne fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko over sanji 50. A siyaata sanji 50 ti, ɲiŋ be keeriŋ. Ali politikoo landi foloo baŋ. Niŋ n futata politikoo fanaŋ na area to, m be a fo la ali ye le. Ali jiyo miŋ, ali jiyo miŋ. Ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti. Biriŋ ite maŋ wuluu foloo, ɲiŋ kuwo be keeriŋ. Under my watch, niŋ n na tiimoo moolu, ŋa a je le ko something is wrong, something is not right. Ntolu ɲanta wo fo la le. Niŋ ite lafita i kafu n kaŋ, ŋa wo fo, ŋa a janjandi, ŋa a sindi moolu la minnu ye a loŋ ko a ɲanta siilee la. I ye i la politikoo samba naŋ jaŋ miŋ ye a loŋ ko a te i samba la hani jaŋ niŋ jaŋ. Bari ka tiiɲaaroo ke moolu la baluwolu kono doroŋ. They just get on my nerves. Ɲiŋ moolu minnu ka sii keyboardoolu kooma, i ye i faŋ ke moo smartiriŋo ti. You are not even moving anywhere. Ali respectoo soto. Yusuf. Something have to change. Ali n kana sii ŋa n na fondinkeyaa ke corruptionoo niŋ jawuyaa ti. It's not a good thing. M be diyaamu la le. It's my opinion. M be a fo la le. Ali ŋa kuriyaa niŋ jawuyaa bula. Niŋ moolu ye palaasoo dii ali la, ali ye dukoo ke jee, ali ye suuɲaaroo ke jee. It's not a good thing. I ko kodoo taa, i taa dii Arab schooloo la, COVID le keta. I ye kodoo taa, i ye wo dundi i la jiboo kono, i ka taa 200 dii wolu la korigee ti cikariŋ. I ko kodoo fele, a dundi kuu kendoo to, hani i maŋ a faŋo fo i ye. Ite ye kuu je miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la, you steal that money. Ite ye a mira corruption. Hey, ɲiŋ maŋ ke laakira kuu ti saayiŋ. Niŋ moo wo moo ye suuɲaaroo ke, we need to expose them. Moolu la tax kodoo, moolu wuluulaalu. This has to stop. President Barrow ye moo wo moo londi palaasoo to, a ye suuɲaaroo ke, a bayi. Very good. Ali i bayi. Anduŋ i karata ɲiŋ kodoo miŋ be suuɲaa kaŋ binto, itolu to a karannoo, i ka a fo Arab taaliboolu niŋ ɲiŋ ustaasoolu, wolu stupid le. Billahi. Labaŋo suuɲaaroo miŋ, corruptionoo miŋ ite ka a fo teŋ, i ka wo miira a to smartness le ti. I buka wo je stupidness ti de, aniŋ banku tiɲaa. I ka wo je smartness, yoo, ɲiŋ smartta baake le, ayoo, a smartta baake le. Wallahi, binto, niŋ i ye tara bankoo kanoo fo la, i si sii i ye kumboo. Niŋ i ye a tara wolu be a fo kaŋ, n ka yeloo le bo, n ka kele ɲiŋ bankoo la kuwo to daamiŋ, niŋ i be tu la jee. Niŋ i ye wolu je wolu la binto, ite faŋo si sii i ye kumboo. Fankumandi banku kanulaalu. Itolu le ka duniyaa tayi, fankumandi banku kanulaalu. Astaghfirullahi alazim. N ko $5, $4. Billahi wallahi tallahi. N ka ɲiŋ miŋ fo i ye teŋ, a be kayitoolu bala le de. Yusuf, Yusuf, ite ye karaŋ ke for free. I taata karaŋo la for free. Moo le wuluulaa ye ite la karambuŋo joo for free. Ite maŋ i la exam faŋo pass. I ye moolu la certificateoo taa, i taata sii officeoo kono. Billahi. Gambiyanoolu, n ko ŋa dunoo le dii i la. Wo dunoo fanaŋ i ye taa i ye wo toromondoŋ, i ye wo toromondoŋ, i ye a toromondoŋ, i ye suuɲaaroo ke. I ye i la dimbaalu daaɲiniŋ wo la. I be i la duniyaa enjoy kaŋ. Wandimoo be bataariŋ, baayoo be bataariŋ. You think that is okay? It's not okay. The laws has to change. Ali m be luwaalu faliŋ na le. Gambia, ali ŋa luwaalu faliŋ, ŋa bo ɲiŋ poloto kuwolu kono. Ɲiŋ colonisoolu, ɲiŋ hani Britisoolu yaa, ye luwaalu minnu, ŋa minnu copy ŋa. Aniŋ ɲiŋ buka ke jee. Itolu ko i be Britishoolu miŋ fo. A buka ke jee. I ko i be Britishoolu miŋ fo bii, wolu buka ɲiŋ ke. A buka ke jee. No, ɲiŋ buka ke jee. Niŋ i ye ɲiŋ ke corruption o, no. Bari i ye a loŋ ne Bintu, miŋ fo, kumoo doo be jee fo, n ɲinata m maŋ a fo, saayiŋ ne hakiloo ye wo maa. Subi Islamic Council, i ye a loŋ ne ko nuŋ, juloo le be wolu la feŋko la, ŋa a fo jaŋ ne last time, kodi. Biriŋ Adama Barrow la mansakundaa siita, i ko Subi Islamic Council juloo le be i la, Mohamed Lamin Touré niŋ Sir Jeju niŋ Docteur Mbye. Wolu le ka i la daaɲinoo fayi ɲoo kaŋ, i ɲanta i la dimbaalu balundi la miŋ na, ka dookuulaalu joo jee. Gambia la Subi Islamic Council, i tuloo loo n na de Bintu. Biriŋ président o bota wo kalama, i ko puru i ye kodoo dii Subi Islamic Council la. Président ko i ko counciloo la moolu, 11 million m be wo le dii la i la, 11 million dalasi. Bintu, i tuloo loo n na baake de. I ye a je le. A ye Sane Kontoŋo kumandi, a ko a ye ko Subi Islamic Council, ali 11 million dalasi sika, ali ye a dii i la. I taata wo soomoo, wo sinindiŋo, i naata naŋ, i ye a tara a la ofisoo kono. I tuloo loo n na Bintu. I ko a ye ko Subi Islamic Council maŋ taa 11 million dii la wolu. Ko seekoolu, 11 million dalasi, m be a dii la i la bitaa, a ke la muŋ ne ti, m maŋ taa dii la i la. I niŋ président o ɲoo sabaŋ sabaŋ jee, Bintu, n ka ɲiŋ fo Gambia bee tuloo be n na le de. I niŋ président o ɲoo sabaŋ sabaŋ jee. Ate taata a la keebaa, a ye kodoo dii miŋ na puru a ye a dii counciloo la, a muruta a la keebaa kaŋ. A niŋ a la keebaa faŋo naata saayiŋ. Wo ko président o, n ko, ɲiŋ counciloo la moolu, ali i bula jee wo ɲaama. Saayiŋ baawo i ko fo kodoo ye dii i la, m be 5 million ne dii la i la. Wo 5 million o fanaŋ, m be 3 million ne foloo dii la i la. Bintu. I ye a bee kuntu. Président, i ye a bee kuntu. Bari bii i ye wo 3 million faŋo dii i la, too miŋ tuta jee, m maŋ a loŋ fo wo timmata le, fo wo maŋ timma baŋ. Ala ye wo loŋ. Bari 3 million ɲiŋ i ye wo dii i la. Bari 11 million o ɲiŋ, a ko a te ke la a niŋ alikiyaama teema. Wolu le ka taa Gambia la kodoo, i ka a bee talaa ɲoo teema, i ka miliyoŋolu janjandi ɲoo teema. 90 million dalasi, i ye a sika, i ye a dii football laalu la. Wolu miŋ ye a loŋ ko kari wo kari moo wo moo ka miŋ soto, a ka siyaa 1 million dalasi ti. Haa, football laalu de. I tuloo loo n na baake. 11 million i ka ate dii la, i ka ate dii la fenkoolu la. Itolu niŋ i be i la ɲiŋ campaignoolu niŋ i la ɲiŋ budgetoolu niŋ i la ɲiŋ miitinoolu la, i ka miliyoŋ jelu le ke jee? Bari counciloo la moolu, a ko hani, a ko a te ke la. Fo a muruta président o yaa, biriŋ président o maŋ soŋ, ate be miŋ nooma, a niŋ wo taata président o yaa. Wo le ko président o saayiŋ 5 million m be wo le dii la i la. 5 million. Ɲiŋ ne be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. Anduŋ miŋ faŋo balafaa warata, kendiŋo miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ ke, Binso Bintu, kendiŋo miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuwo ke. Janniŋ karte fayoo ka sii, a taata Arabu sukuuloolu laahidi, komi niŋ a gaɲeta a be miŋ ke la. A taata ko 11 million ka taa dii kansuloo moolu. Fankumandi banku kandilaalu, wolu le ye ntolu faa. Ali sembaa la le, I'm being emotional, ŋa emotion soto bii baake. Because I felt like kuulu le maŋ right, and we need to talk about them. Yusuf, n lafita feŋ ne fo la i ye jaŋ. N fele America. Janniŋ n be muruŋ na fondinkeelu la university kuwolu niŋ school kuwolu to. Haa, aniŋ miŋ ne ɲanta ke la, mu intervention siifaalu le ɲanta ke la. Ali si patience soto, because n be Yusuf soto la jaŋ ne for a minute. Ɲiŋ kuwo ɲanta kacaa la le, ɲanta ali share. Ali ɲiŋ message o sindi moolu la. Ali sindi, ali futandi moolu la. N bi naa duŋ na kuwolu to le, minnu ye a loŋ ko, miŋ ne ɲanta ke la. Kuu ɲanta faliŋ na le. Something had to be done. Yusuf, n bi jaŋ, n be America, n meerinta jaŋ. Ala ye n domo kinoo ke jaŋ, n meerinta jaŋ. Bari ŋa America la history fanaŋ jiibee domandiŋ. America foloo to, i ye slaves olu le soto. I ka joŋolu le samba naŋ Africa. Joŋo buka ke jaŋ feŋ ti. I bi jee, i bi jee, i ye luwaalu faliŋ. I ye joŋyaa bondi. I bi jee, i bi jee, i ko moo fiŋolu buka karte fayi noo. I ye wo adjustment o fanaŋ ke. Moo fiŋolu ka karte fayi. Fo moo fiŋolu ka representation o ke in House of Parliament, Senate, fo i ye president fiŋo soto. Wo bee sunta faliŋolu la. Niŋ i taata bii na Senate, na House of Senate, na House of Parliament, i ka a je le ko hani luntaŋolu, minnu ye a loŋ ko i wuluuta naŋ manii le, i naata i keta Americanoolu ti. I be representation o la jee le. Haa. N be seedeyaaroo fanaŋ dii la i la. Ntolu faŋo, Gambia Americano, Samba Balde, a be Wisconsin. A ka representationoo le ke jee. A be Wisconsin na legislature to. Daliiloo miŋ ye a tinna m be wo fo kaŋ, i ye faliŋolu le ke, i ye luwaalu le faliŋ, i ye a adjust jamaanoo le to. Jamaanoo ka naa ɲaameŋ, i ka i la luwaalu faliŋ wo le ɲaama. Faliŋ wo le ɲaama. N lafita miŋ seneyandi la jaŋ, miŋ ye a tinna m be wo fo kaŋ, na National Assembly, qualificationolu diita le. Bari Araabu karambunto dindiŋo, miŋ ye Araabu ke, constitutionoo ye a bondi le, i ko i ko, atolu te tara noo ɲiŋ palaasoo to, atolu te ke la noo National Assembly ti. Because i ko i ɲanta Angalee fo la le, i ɲanta degree le soto la, miŋ ye a loŋ ko a ye Angalee, i ye degree le soto Angalee kaŋo to. Haa, baawo i ka tara diyaamu kaŋ kuyiŋ ne. Wo maŋ, is that fair to the system? Wo fairta le baŋ? Niŋ Gambiyanoo si wuluu noo Gambia, a ye naa naŋ America, miŋ ye a loŋ ko i ye moo fiŋolu joyandi le. Fo bii, wo ka Americanoo represent noo in the legislature. Miŋ ne keta ntolu la constitutionoo, puru Araabu karambuŋ si representationoo ke noo? N lafita i diyaamu wo le to, na constitutionoo. Bari niŋ i ye a jiibee faŋo, n lafita ka miŋ fo, Ilhan Omar, Ilhan Omar miŋ ye a loŋ ko a be America la parliamentoo to saayiŋ, i ye a loŋ. Somaliyanoo. Ilhan Omar Somaliyanoo lem, a la wuluulaalu ye i bondi Nairobi le, Kenya kampoo miŋ be jee, ka i samba America, refugee lem. So Ilhan Omar fele bii fo a keta America la parliamentoo to. You know? Merkel miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, nte be jaŋ miŋ to German, a ye miŋ ke German na economic to sanji 14, moo nene maŋ a ke, Angela Merkel. A mama miŋ ye a baamaa wuluu, a bota Polandisoo le mu, a bota Warsaw le. Polandisoo le mu a ti. M maŋ a loŋ fo i ka a moyi. Keloo miŋ keta Poland bankoo kaŋ, Second World War, wo le ate niŋ a la moolu sii ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari miŋ faŋo ka n jaakali, n ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, a maŋ ke ko i maŋ a loŋ de, i ye a loŋ de. Ntolu la parliamentoo to, n be misaali kiliŋ ne dii la. Halifa Sallah niŋ Essa Faal i la fenkoo miŋ ye a loŋ ko i ye a ke, debate miŋ i ye a ke. N na kafuɲoomaa doo be jee, Ali, a seni la family groupoo to. I ye a je. A mama musu keebaa, musu baa, m si a fo musu, a maŋ ke wo musu keebaa, bari i ka ɲoo batandi le. So biriŋ a ye a seni jee, wo ye audio kii jee, wo ko Aliou, muŋ ne ite ka ɲiŋ seni n na family groupoo to, muŋ ne, ɲinnu wo maŋ tara diyaamu kaŋ Gambiyanoo le, ɲinnu ka tara diyaamu kaŋ tubaaboolu le, kaatu i ka miŋ fo jaŋ nte maŋ a moyi. Biriŋ a ye wo fo, a la oncle naata kuma kende baa fo jee. A ko wo le ye a tinna moo doolu be jee, i la miiroo beteyaata ɲaa wo ɲaa, hani karte i te a soto noo la Gambia jaŋ. Kaatu i ye kumoolu miŋ fo jee, kuma kendoo le mu. Bari itolu be a fo kaŋ Angale tubaaboolu le. So ɲiŋ Ali la ɲiŋ mama miŋ ka diyaamu family groupoo to teŋ, Essa Faal niŋ Halifa Sallah, i ka taa wolu le mara. Bari itolu ye miŋ faŋo fo debate ɲiŋ to, musundiŋo ɲiŋ maŋ wo moyi noo. Ntolu la ɲoomi niŋ jaara bee, niŋ i ye bee sindi, maamaariŋolu miŋ bee be jee, 95% bee maŋ a loŋ Halifa Sallah niŋ Essa Mbye Faal ye muŋ ne fo i la wo debate to. I maŋ a loŋ. I maŋ a loŋ. Anduŋ wolu ko i ka itolu le mara de. Wo le ye a tinna a ko a ye ko, n ko, ali ka a kala ɲinnu la ɲiŋ diyaamoo kii naŋ n na ɲiŋ groupoo kono, a ka credit ko le baŋ. Kaatu ntolu buka a moyi ɲiŋ ka miŋ fo. So kaatu ko niŋ kuma le be jee, ɲiŋ moo fuloolu ye miŋ fo, miŋ si a tinna ate ye karte fayi, ate maŋ wo moyi. Wo le ye a tinna a ko i ka diyaamu tubaaboolu le. I ye a je, komi ate ye wo ke funny kuwo le ti, a ka a fo i ye ko i mu santonkoo le ti, ite mu tendiŋ ti. N ko a ye ko non. I la ɲiŋ oncle ye kumoo miŋ laa a kaŋ, wo kumoo lamoyi baake baŋ? You know? Kaatu itolu ye wo diyaamoo miŋ bee ke 1 hour walla 2 hours, niŋ i ye wo samba ntolu la Badibu niŋ n na ɲoomiwolu niŋ Kiyawolu, i be wo samba la suwo miŋ kono binto, wolu bee si i ye wolu lamoyi, i ye a fo i ko ɲinnu ye miŋ fo ŋa a moyi le, a te tambi la koridaa luulu la. Anduŋ wo, i ye a samba koridaalu miŋ kono, i be wolu le maraɲaa kuwo fo kaŋ wo dulaa to. I ye a loŋ tubaaboolu la istihmaaroo faŋo miŋ ti ka moolu faliyandi, wo le mu ka i la kaŋo mara. Tubaaboolu maadaama ite ka i la kaŋo fo i la bankoo kaŋ, n ko, Gambiyanoo hani saayiŋ ntolu maŋ kana, niŋ ite ye a miira i kanata istihmaaroo la de, ate maŋ kana istihmaaroo la, hani saayiŋ i maŋ kana de. Gambia la parliamentoo miŋ faŋo i ka a fo teŋ, itolu miŋ a be i la bukoo kono ko moo bee le kaaɲanta Gambia diyaa niŋ feŋo bee to. Itolu moo kiliŋolu miŋ ye a safee i ye a ke jee, itolu moo kiliŋolu le ka muru ka Araabu taaliboolu balaa. Anduŋ niŋ i ye bukoo yele teŋ, i be a je la safeeriŋ jee ko haa, m bee le kanta ɲiŋ na yarafaŋ. Wo le a na kotokee doo be jee, a ye miŋ fo, a be ali la Amerika le, n na kafuɲoomaa le. A ko n ye ko Araabu studentolu niŋ i kafuta ɲoo kaŋ, i ye mansakundaa suu koota. A ko n ye ko niŋ ntolu la Amerika le jaŋ, i be i suu la court. A ko n ye niŋ i ye i suu court, i be miliyoŋ miliyoŋolu le joo la i kunna. A ye wo le fo n ye. Gambia la palimenoo to, ɲiŋ faŋo bee ka tabi wo le to, fiha yutbakhu kulla shay. I nene buka a je i ye ustaasolu la kuma fo jee. I nene buka a je i ye Sufi Islamic Council la kuma fo jee. Bari feŋ faŋ wolu maŋ ke feŋ ti bankoo kaŋ, hani kansuloo la moolu i buka wolu kondi. Gambia la palimenoo to, musundiŋo ka loo wo le to a ka Jaameŋ boyoo fo. A ko Jaameŋolu ye boyi, ustaasolu la kuwolu siyaata le. Gambia la palimenoo to. Itolu miŋ be palimenoo kono jee, 96% bee mu misilimoolu. I ka ɲoo ɲaa kono jiibee ka jee le, m be a kuwo miira la le, Jaameŋolu la boyoo, komiŋ ka a kuwo miira, fo i ka i buloo ke teŋ. So ite ye a miira moolu miŋ ye a loŋ ko i ka Jaameŋolu la boyoo fo, wolu se Arabu schoololu maakoyi baŋ? Wolu se Sufi Islamic Council maakoyi baŋ? Wolu se ustaasolu maakoyi baŋ? Wolu ka a je faŋ ko ustaasolu niŋ ɲiŋ kansuloo moolu, wolu useless ta le. Haa, Gambia la palimenoo to, jee le faŋo, falindiroo ɲanta ke la wo le faŋo to. Bukoo, miŋ be bukoo kono, i ye a samba naŋ i ye a laandi moolu bee ɲaato la baŋ, ŋa a read baŋ. Miŋ be bukoo kono. Itolu faŋo ɲaa be a la, i ka tombi wuleŋo laa a kaŋ i ka tambi. Musundiŋo ko jee Jaameŋolu ye boyi. Bintoo, miŋ ko Jaameŋo ye boyi, wo te a fo la ko Arabi schoololu ye joo ko. Wo te a fo la Sufi Islamic Council kodoo ye dii i la ko. Wo te a fo la Arabu karandiŋo ali i ke palaasi to ko. Hani ko wo te wo fo la ko. Wo te wo fo la. Bari i be wo bee la palimenoo to, niŋ Saudi ye kodoo dii i la, i ka a muta le, oh, Saudi Arabia is very good. Saudi Arabia, oh, Saudi Arabia. Haa, niŋ wolu ye kodoo dii i la, niŋ wolu ye maakoyiroo ke, niŋ wolu ye i la moolu jaara. Bari wallahi, palimenoo la moolu, m be i kumandi la. Arabu, hani Sufi Islamic Council la moolu, moo ɲanta tara la jee le, ka bo Christian Council, ka bo Sufi Islamic Council, minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka tara palimenoo kono. Banku wo banku be duniyaa kono, ɲiŋ Christian bankoo, i la luwaalu to, i la diina ɲaatonkoolu ka tara i la palimenoo kono le. Fo itolu maŋ wo loŋ, i ye a loŋ ne, i ɲaa be a la. Muŋ ne ye a tinna i te Christian Council niŋ Sufi Islamic Council la moolu, i te i samba naŋ palimenoo kono? Musundiŋo ka loo jee a ka a fo Jaameŋolu ye boyi, misilimoo le. A ɲoŋ misilimoolu faŋo ka a fo a ye haa, m be a kuwo miira kaŋ ne a be ke la ɲaamiŋ, Jaameŋ boyoo. Palimenoo to masiiboo be wolu to. N ko, yala ŋa a fo i ye, n na diyaamoo foloo, n ko, i ka moolu miŋ na ficoo kana teyi, i ka i laandi palimenoolu to jee, i ɲaa be wo taabulu baa miŋ, i ye i laandi a kaŋ, i ye i kana teyi, i ye loo i ye sari. Palimenoo to, m be wolu to le. Palimenoo to keebaalu miŋ faŋo be wo to, wolu faŋo maŋ a loŋ ko Araabu karambuŋ jelu le be Gambia bintoo. Wolu maŋ wo loŋ faŋo, wolu maŋ wo loŋ. Niŋ i ye a ɲininkaa English school jelu le be Gambia jaŋ, a se English schooloo fo i ye, a se a loodulaa fo i ye, a se tijoo too fo i ye, jonkoŋo be looriŋ schooloo maafaŋo miŋ na a se a fo i ye, yirikunandiŋ jelu le be jee a se a fo i ye, i la uniform muŋ ne be jee a se a fo i ye. Ok. Yusuf, saayiŋ m be continue la, n lafita ŋa interventionoo. Gambiyanoolu ko, Arabi karambuŋolu, i suulata interventionoo la. Wo lem interventionoo. Puru ka mansa sita, kuu ɲanta ke la i la kuwo to. Intervention. Kuu ɲanta ke la i la kuwo to. Saayiŋ, bari doolu fanaŋ ko n ɲe ko Bintoo, i niŋ Yusuf ka ɲiŋ Araabu karambuŋolu miŋ la kuwolu wuuri, private schoololu lem. Moolu le taa mu ɲiŋ karambuŋolu ti. Anduŋ moolu la businessolu lem. Very good. Moolu la businessolu lem. Atolu be a fo la noo ɲaadii le ko mansa si naa a ye ɲinnu bee taa, ɲiŋ moolu duŋ, i be soŋ na le baŋ? So, n lafita i ye wo point ke i la mind kono, wo lem fo i be soŋ na le baŋ? Aniŋ niŋ mansa be wo kuwo interventionoo ke la. Let's say ŋa a recommend ko mansa kundaa, wo si ɲiŋ interventionoo ɲiŋ ke. I be a ke la noo ɲaadii le? Haa, Bintoo, ɲiŋ dulaa to beteyaata baake. Anduŋ ɲiŋ maarii la ɲiŋ ɲininkaaroo is very good puru a ye koyi moolu la foloo. Araabu schoololu miŋ be Gambia bankoo kaŋ, ŋa a fo ko i jamaalu be jee komi moolu le taa mu, anduŋ Araaboolu le ka i loo, i ka i loo miŋ kamma, ŋa wo fo programme tambilaa komi maakoyiroo lem puru karaŋo be ke la ɲaadii le. Kaatu kiliŋ, muŋ ne ye a tinna wo keta, mansakundaa le maŋ soŋ ka Araabu karambuŋ loo Gambia bankoo kaŋ. N lafita wo le fo la ɲininkaarilaa ɲiŋ foloo. Mansakundaa le nene maŋ Araabu karambuŋ loo Gambia bankoo kaŋ. Janniŋ i be a fo la businessoo mu, mansakundaa Araabu karambuŋolu be tara la wo le faŋo bulu foloo, moolu ka taa karaŋo la wo dulaalu to free, mansakundaa ka wolu joo komi tubaabu karambuŋolu be ɲaamiŋ. So i be a je la ɲiŋ doolu naata i la karambuŋolu loo, a si ke businessoo ti. Ŋa a mira wo lem, Bintoo, ko dii? Bari mansakundaa le faŋo maŋ karambuŋ faŋo loo Gambia, Araabu schoololu faŋo. A nene maŋ Araabu school loo Gambia fereŋ. Miŋ balafaa warata saayiŋ, mansakundaa maŋ Arabi school loo Gambia ye fereŋ, i ye Arabi English school loo free, i ka i la tijoolu joo free, feŋo bee free. So Arabi school loota miŋ kamma, ŋa a fo jaŋ programme tambita, wo le Araboo ɲiŋ ne balafaata Gambiyanoolu ye. Ka a je ko i ɲanta Arabu karaŋo ke la, misilimoolu le mu i ti, i ye schooloo ɲiŋ loo wo moolu ye. I ko i ye m be ali maakoyi la le. Bari n te ali maakoyi noo la 100%. Niŋ ali fanaŋ ye maakoyiroo soto daamiŋ, ali si a ɲini puru karamoo ɲiŋ ye taa noo. Bari m be a fo la i ye ko fo ite maŋ a loŋ ko ɲiŋ school jamaa be jee, moolu taa mu ɲiŋ schooloolu miŋ ti. A maŋ ke business ti de. Arabu karamoo te Gambia miŋ ye a loŋ ko a tondi faŋo business Arabu karamoo la, a maŋ soto. I ye a je. So wolu ka taa maakoyiroo faŋo ɲini mansakundaa bulu le de, i te wo loŋ na baake. Puru mansakundaa si i buloo duŋ i koto, kaatu biriŋ ɲiŋ keloo keta Arabu bankoolu kaŋ, tijoolu, ustaasoolu buka joo noo. I ye a je. Mansakundaa buka i danku le faŋo, puru i be i maakoyi la miŋ. So miŋ be jee, m be miŋ fo la ɲiŋ baadiŋ miŋ ka ɲiŋ ɲininkaaroo ke teŋ. Gambia la mansakundaa le nene maŋ Arabi school loo Gambiyanoo ye puru a ye karaŋ jee, kiliŋ. Saudiyanoolu ye a je ko Gambiyanoolu ɲanta Arabu karaŋo ke la, a naata karammuŋo loo, a ye su a la, a balafaata. Miŋ taa mu karammuŋo ɲiŋ ti, karamunto diinoolu ka miŋ joo, a ka tijoolu joo wo la, wo be businessoo le la baŋ? Saayiŋ miŋ faŋo mu ɲininkaaroo ti saayiŋ, niŋ Araboo ɲiŋ maŋ naa kodoo dii noo wolu la, ko bii miŋ be keeriŋ, fo a taa karammuŋo doolu i buka i la moolu joo noo. Niŋ businessoo le mu, wolu be boyi la le, fo i ka Arabu bataa ka kodi kii i ye naŋ baŋ? Hani, wo te ke la. Haa, niŋ businessoo le, teŋ duŋ karammuŋo ɲiŋ te boyi la fo ustaasoolu ka janjaŋ ka Araboo bataa ka kodoo kii i ye naŋ. Bari miŋ be jee, Bintu, Arabu karammu wo Arabu karammu be Gambia, miŋ ye a loŋ ko moolu le taa mu a ti, amaana be bo la, a be kalama le. So n lafita ɲininkaa la miŋ na saayiŋ, miŋ ka ɲiŋ ɲininkaaroo, wo Arabu karammuŋolu fo i buka tax joo mansa yaa baŋ, i ka a joo jee? Muŋ ne ye a tinna mansa te wo Arabu karammuŋolu miŋ ye a loŋ ko i bo la, ka a fo i ko ali la tijasoolu, sukuuloo ɲiŋ Araboolu le ye a joo, ŋa a fo jaŋ i ye a baraka, itolu le ye karammuŋo ɲiŋ loo. Bari karammuŋo ɲiŋ fanaŋ na joo, ntolu mansakundaa m be wo ke la le puru banku diŋolu ye karaŋ free. Arabu karammuŋ te Gambia miŋ ye a loŋ ko mansakundaa si wo kumoo fo a ye, a maŋ a fo a ye ko karammuŋo faŋo fele. A te jee. Bari a maŋ tara i la planoo faŋo le kono, Bintu. Nduŋ niŋ a be a ɲaama, mansakundaa ɲanta ka taa, ɲiŋ Arabi sukuuloo be Gambia bankoo kaŋ, Saudiyanoolu fele karammuŋo ɲiŋ loo ali ye, i ko i be ali maakoyi la doo la, ali fanaŋ ye ali faŋ maakoyi. Anduŋ karaŋo ɲiŋ, wo mu mansakundaa le ka hakoo ti puru a la banku diŋo bee. Ite fanaŋ ye a baraka baake, banku diŋ kendoo le mu, ite karammuŋo samba naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. M be i tentu la wo la, m be i jayi la wo la. Sadio Mané ye wo le ke Sénégal. Sadio Mané biriŋ i la saatee to a ye lepitaanoo niŋ karammuŋo loo jee. A ye a je le ko kodoo be a bulu ɲaa-wo-ɲaa, bari a te a bee sponsor noo la. A ye karammuŋo niŋ lepitaanoo ɲiŋ bee sigi, a ko mansakundaa a fele. A ko m be sukuuloolu ma, karanto diŋolu, m be i maakoyi la le de ka baakoolu sey, ka samatoolu sey, ka laptopoolu sey. Bari lepitaanoo niŋ sukuuloo ɲiŋ ŋa a dii mansakundaa la, a la a dookundi. I ye a je. Bari sukuuloo niŋ lepitaanoo ɲiŋ, wolu mu Sadio Mané taa le ti. Bari kodoo naafuloo miŋ ka duŋ a kunna bii, wo maŋ ke Sénégal mansakundaa naafuloo le ti baŋ? Wallahi. Abu Trika Egypt, a ye lepitaanoo loo jee le, Abu Trika, Egyptianoo la football laa doo le. A ye lepitaanoo loo, a pareeta, a ko mansakundaa ye lepitaanoo fele. Mansakundaa ko lepitaanoo ɲiŋ Abu Trika le taa mu de, bari booroo fanaŋ bee mansakundaa le be a bee ke la. A ɲanta ka ke wo le ɲaama, Bintu. Minnu ye a loŋ ko i ye karambuŋolu loo Gambia bankoo kaŋ, see bandiŋ wolu niŋ tanoolu, i ɲanta ka medaayoo le dii wolu la. Mansakundaa ye a fo i ye ali a baraka baake, kaatu mansakundaa nene maŋ i miira a la le faŋo ka classe fula faŋo loo Gambia bankoo kaŋ, Arabi sukuuloo classe fula puru moo fula ye sii jee. A loŋ fo i ka mu, niŋ a taata faŋo mansakundaa ye sukuuloolu ɲiŋ loo, komi English sukuuloolu be ɲaamiŋ, moo doo si taa sukuuloo loo a niŋ a la tubaaboolu, walla ate faŋo ye a loŋ, i ye a fo businessoo le mu, a ka moolu karandi jee, a ka i caati, i ka a joo. Bari mansakundaa nene maŋ sukuul le faŋo loo Gambia, Arabi sukuuloo. Niŋ a maŋ ke Araboolu la balafaa, wo fanaŋ daaneri baa de, i ka leetaroo le safee, so i si a fo i ye ko moo jelu le be jee, ali la tundoo ɲiŋ, Araboolu ɲiŋ fanaŋ ka naa a bee jiibee le. Fo i ye a je ko jaŋ moolu a jarita le puru karammuŋo ye loo jaŋ. Bari biriŋ ɲiŋ Usama bin Laden keloo keta, karambuŋ jamaa le be tooroo kono Gambia de, podoo ye futa i la, a ka ke problemoo le ti. Ite ye a mira niŋ wo be businessoo la, wo maarii se Usama bin Laden, wo se kodi batu naŋ Saudiya baŋ puru a ye futa a la baŋ? Hani. Mansakundaa, ŋa miŋ fo jaŋ, mansakundaa le ɲanta ka karammoolu ɲiŋ na joo taa. Karammoolu miŋ bee be jee, ɲanta ka i la joo taa, usaasoolu la joo ye ke free ti, karammuto dindiŋolu ye karaŋ free. Very simple. Anduŋ Bintu, wo karammoo jamaa be jee teŋ, n ka a fo i ye teŋ. I la saŋo joo muumee bee, usaasoolu la joo bee, a maŋ tambi 500,000 na. Mansakundaa maŋ kori wo la, moolu miŋ ye a loŋ ko i ka jaloo kumandi, niŋ a ye suuta fula doŋ, suuta kiliŋ, i ye miliyoŋ 10 janjandi jee, i bee ye kafee miŋ ye janjaŋ. Wo miliyoŋ 10, niŋ i ye wo dundi Arabu studentoolu kunna, Gambia bee, saŋo bee, too be tu la jee, i be usaasoolu bee joo la, moo bee be karaŋ na free. A fo i ye a kodoo samba naŋ i ye a dii nte Yusufa la. Moo bee be karaŋ na free, usaasoolu be joo la, kaatu niŋ school dindiŋolu be karaŋ na free. Bari i si jaloo kumandi naŋ, jaloo ye siyaa, a ye moo-wo-moo kontoŋ naŋ a too faa, a ye i denki la, a ye taa. Araabu sukuuloolu miŋ ye a loŋ ko i be Gambia, i be mansakundaa batu kaŋ puru i ye taa jee, nte le ye ɲiŋ fo, ŋa a bee loŋ. I be mansakundaa batu kaŋ puru i ye taa i la Araabu karamoolu to, ka a je ko ka i tentu, ka i jayi, i ye miŋ ke a beteyaata le, Araaboolu fanaŋ ye i loo dulaa le ke. Niŋ i si i maakoyi noo miŋ na, i ye i maakoyi, bari itolu fanaŋ be tijoolu bee joo la puru Gambiyanoolu ye karaŋ free. I be wo fo la mudiri jumaa, karamuntiyolu faŋo ka wo le batu mansa buddaa kono, puru mansa ye wo fo, i ka wo le batu. Saayiŋ n lafita i lookaŋo le loŋ na, miŋ keta amaana ti. Ite ye a miira, Araabu karambuŋolu la kuwo, a dunoo, a bee ɲanta. M batu ŋa naa bindi. Yeah. Yusuf, log back in baŋ, ŋa a jiibee. Log back in. Go ahead, go ahead. Ye naa. Ali si hakoo boyindi n ye, n jusoo bota nuŋ domandiŋ. Because ŋa safeeroo doolu le je jee, i ye n niyo kuyaa baake. N fanaŋ mu moo le ti. N ka a try le, n ka n jusoo muta. Bari moo ye naa naŋ kanendiri baa safee ɲiŋ dulaa, moolu be ɲiŋ topikoo miŋ kacaa kaŋ, it's not good. A maŋ beteyaa. A ye a tinna le n wuurita, ŋa n kaŋo wulindi. Bari ali si yamfa n ye, atolu jiibeerilaalu kendoolu, minnu ye a loŋ ko i naata puru ɲiŋ topikoo n ka miŋ kacaa, ali ye hakoo boyindi, atolu minnu ka ntolu follow all the time. Ŋa n kaŋo wulindi bii, anduŋ m buka n kaŋo wulindi. Ali si yamfa n ye wo la, n maŋ timma, n mu hadamadiŋo doroŋ ne ti. Yusuf, amaana la kuwo. N lafita i lookaŋo le loŋ na amaana la kuwo to. Fo karambuŋolu duŋ, i ɲanta continuer la amaana la systemolu to baŋ, fo i ɲanta incorporate, amaana faŋo le cika la ka incorporate with ministry? Yoo, Bintu, miŋ faŋo mu kumoo faŋo sutiyandiroo, amaana, i ɲanta wo le ke la a tondi Wazarat Tarbiya wa Taalim. Amaana, i ɲanta wo le ke la minista bundaa ti miŋ marata Araabu karaŋo la kuwo la. Kaatu n ka ɲiŋ Araabu karammoolu la ɲiŋ koleyaa miŋ bee fo i ye teŋ. Amaana be koleyaa kono, sukuru ko fe ko bootoo le be wolu faŋo kuŋo to, i maŋ a jindi noo. Amaana la university miŋ be Jana, a fele ɲinata saatee too la Jana. Fo Manduwaari le mu baŋ. Mansakundaa maŋ wo, i maŋ wo itiraaf, you know. I maŋ wo koro recognize, ka a je ko wo be, masiiboo keta le. La wallahi tallahi. Fo wolu taata kafu Jamia Ifriqiya al Alamiya le kaŋ Sudan, puru i ye itiraaf dammaa ka so i la. Amaana fanaŋ ka tara bataariŋ wo nakaniŋ wo fenke bulla tondi faŋ, wo Claudian Code. I ye a loŋ miŋ faŋo mu problemoo ti ko, ntolu niŋ fenkoolu, ntolu niŋ, a tondi faŋo, Christianolu maŋ problème soto Gambia bankoo kaŋ. I ka moyi. Bari misilimoolu, ntolu, misilimoolu le ɲanta mara la n na diina karaŋo la kuwo la. Wo mu ntolu fanaŋ na hakoo le. Ɲiŋ nakaniŋ Jamiat Ihsan na moolu ye a ke jee, Arab University be Gambia, fo i ka a fo i be wolu soroŋ na. Naka, i ka a fo i be wolu soroŋ na. Haa? Fo wolu, i maŋ wolu recognize noo ka a fo ko a te ke la, fo wolu taata kafu university doo le kaŋ Sudan. Bari masiiboo keta le de. Fo ntolu la bankoo kaŋ university faŋo i te recognize, fo i taa kafu banku doo kaŋ Sudan. Wolu ye i so semboo la, i ye naa recognize. Amaana la university miŋ be Manduwaari, ite taa wo faŋo jiibee, wo be looriŋ ɲaamiŋ, i ka taa soketoo doolu faŋo taa bandiŋo la karammoolu to. University muumee de. Haa. Wolu kafuta Jamia Ifriqiya al Alamiya le kaŋ. So i maŋ soŋ ka wolu itiraaf daamiŋ, Amaana faŋo la hawla lahum wala quwwa, wo si wo karoo to. Haa? So, no Amaana fanaŋ ɲanta ka moolu miŋ taa, mansakundaa ka dufa miŋ dii i la, niŋ i ye wo samba Amaana. Saayiŋ niŋ i ye wolu taa fo i pareeta, niŋ doo taata jee, Amaana fanaŋ buka moo taa noo wo koolaa. M maŋ a loŋ fo i ye wo fanaŋ loŋ ne baŋ. M batu ŋa i londi wo to, because ɲinaŋ faŋo Amaana ye moo 200. I ye wo le present mansakundaa ye, ko i lafita ɲinnu le ke la ustaasoolu ti. Wo moo 200 kono, i ye miŋ taa a maŋ moo 30 sii. N ka wo le fo i ye, Amaana faŋo le maŋ kaŋo soto, Bintu. Amaana faŋo le maŋ kaŋ soto. Amaana, n ko Amaana ka tara wo fenke wolu le bulu, wo Christiano, Claudian Code niŋ wo naka. Bari Gambia faŋo masiiboo keta le de. 95% misilimoo. A bee la karaŋo niŋ a la diinoo miŋ be mara la Christiano la. Christian Council be jee le, wo maŋ ke n na problème ti. Niŋ a taata a marata tubaabu karaŋo la kuwo la, wo nte n na problème ti. Bari fo Jamia Ihsan faŋo la moolu, naka ye wo halaki ke wolu la, naka ye halaki ke wolu la. Fo i ka a fo i be i soroŋ na. Fo wolu ka taa kafu university doo le kaŋ Sudan. Amaana fanaŋ ka tara wolu le bulu, wolu le ka a fo haa walla hani. Komi Amaana wo be jee to, niŋ wolu ko haa, i ye a fo haa. Niŋ wolu ko hani to, i ye i buloo le kuŋo to, i ye kumboo. Masiiboo keta le. Amaana le ɲanta, wolu le ɲanta ke la Wazarat Taalim wa Tarbiya. Amaana le ɲanta ka mara, wolu le ɲanta ke la ministry ti miŋ ɲanta mara Araabu karammoolu niŋ Araabu taaliboolu la kuwo bee la. I ye ɲiŋ naka niŋ ɲiŋ Claudian Code i ye i bondi jee. I maŋ n nafaa feŋ na fo ka n toora. Bari fo Gambia la parliamentoo faŋo to, aniŋ peresidaŋo, i ye a loŋ ne ko ntolu misilimoolu miŋ be Mali n na Araabu karaŋo la kuwo la, wolu mu Kirisitiyaanoolu le ti baŋ. Naka niŋ Claudian Code wolu, bari masiiboo keta. Bari Yusuf, wo maŋ tara marariŋolu la kuwo la. I maŋ tara marariŋ Araaboolu la, Araabu karandiŋolu la kuwo la. I ye a loŋ ne muŋ ne ye a tinna? Because mansakundaa buka kuu ke ali ye. Ali te dulaa. You are not there. Ali te sistemoo faŋo le kono. Because n be wo le fo kaŋ. Ali te sistemoo le. Haa, donc n ka wo le fo i ye, ntolu. Ali te sistemoo faŋo le kono. So, Claudia, ate be fo, Claudia Cole loŋ fo male, a hakoo boyindi. I moo fuloo le, bari ate niŋ Naka, ate faŋo, wo faŋo wo tu jee, bari wo Naka ɲiŋ, Naka le faŋo ka a fo a be n na moolu soto. I be responsible niŋ tubaabu karaŋolu le la. Atolu Araabu karaŋ, n ka wo le fo jaŋ to. Ali te jee. You are not in the system. Ali te sistemoo kono. So moo te responsible liŋ ali la. Muŋ ne ɲanta ke la? Bari wo faŋo mu kuma baa le ti de. Ali te jee. N be wo le fo kaŋ jaŋ. Atolu ye a miira atolu ɲanta muŋ system le londi la? Muŋ ne ɲanta, because tubaabu karammoolu ye structure le soto. Bari Araabu karammoolu ɲanta muŋ feere le ke la? Anduŋ doo fanaŋ ko n ɲe ko, a ko n ɲe niŋ naafuloo diita, a ko n ɲe ali ka ɲiŋ wuuroo miŋ bee ke, niŋ mansa wulita bii bii ko, ok, ŋa naafuloo bee dii Yusuf la. A ye taa a ye karambuŋolu topatoo. Yusuf, let's say 5 million ŋa wo le dii Yusuf la. A ye 500,000 futandi. Wo moo siifaalu, atolu ɲanta muŋ structure le ke la puru ɲiŋ si futa i futa dulaa? Structure, saayiŋ n lafita ŋa wo le kacaa. Yoo, bari i ye a je le, n bota wo le fo kaŋ nuŋ kuwolu foloo dulaa to, biriŋ karambuŋolu boyita. I ye a loŋ i ye kodoo dii minnu la, puru i ye samba, minnu naata saatee kono puru i ye safeeroo ke. Wolu maŋ ke ustaasoolu niŋ Sufi Islamic Council la moolu ti kodi. Mansakundaa la moolu lemu. Minnu ye 200 dii 3 euro ɲiŋ. I ye a loŋ wolu maŋ ke ustaasi, wolu mu mansakundaa la moolu le ti. Haa. Wolu mu mansakundaa la moolu le ti, a maŋ ke ustaasoolu niŋ mudiiroolu ti de. A maŋ ke Sufi Islamic Council la moolu ti de. Hani de. Mansakundaa la moolu le ye 200 o ɲiŋ futandi ka i dii ustaasoolu la kaatu wolu stupid ta le, i maŋ smart. Bari miŋ faŋo ka ɲiŋ fo i ye, a fo a la kumoo beteyaata baake. A fo a ye mansakundaa nenemoo ke, mansakundaa ye wo try baŋ i ye a jiibee. Baawo ntolu te sistemoo faŋo le kono fereŋ. Mansakundaa nene maŋ wo kodoo faŋo dii faŋo. I ye a loŋ a kumoo ɲiŋ balafa warata, bari i ye miŋ fo wo lemu de. Ntolu te sistemoo faŋo le faŋo kono. Yusuf, i faŋo ye a fo le. Saayiŋ ne n be a fo ke, miŋ keta, miŋ ye soto. Saayiŋ ne ntelu ka n daa yele n be a fo ke, saayiŋ i be i lamoyi kaŋ miŋ ne faŋo, i faŋo ye. Wo le mu sistemoo faŋo, komi ntolu maŋ tara kuwo ɲiŋ faŋo le kono. Ali te jee. Ali te jee, ali te moo la under. So, biriŋ ŋa a fo i ye le a kutayaata i fee, bari i faŋo ye wo le fo. Wo le, bari billahi, wala bari Bintu, bari ɲiŋ kuwo jaaga, ɲiŋ kuwo koleyaata le de. Ali te jee, ali te jee. Ŋa wo le fo noo. Wallahi. Ali m be moo bee tentu la, m be ali jayi la. Niŋ n na brother le bi jaŋ miŋ keta Yusuf Sonko ti. M be kacaa le samba kaŋ na ali ye koteŋ. Miŋ keta Araabu karambuŋolu niŋ karamuta dindiŋolu niŋ ustaasoolu la koleyaa kuwolu ti. Ŋa kacaa ke le nuŋ. Niŋ ali ye wolu miss, please, niŋ ali ye ɲiŋ baŋ jiibee la, ali ye taa ali ye wo jiibee. Gambia, we have to play a fair game. We have to play a fair game. Ali i lamoyi n na de. Ali ŋa kuu doolu faliŋ. Ŋa a dati nuŋ ustaas musoo niŋ a taata wuluwo la, a la maternity leave o a buka joo soto. Wo is a problem. Ustaas doolu bi jee, i buka lafi faŋ leave o faŋo ye ke bankoo kaŋ at all. Karambuŋolu ye soroŋ, muŋ ne ye a tinna? Because i te joo soto la. Karambuta dindiŋolu, poliisoolu fele, saayiŋ i ye opening ne soto, i be intake ke la. Saayiŋ saayiŋ, application o moolu hayi naa dundi la. I si moo bee tara jee fo Arab student olu, i te taa la. Poliisoolu fele i be taaroo la, i ye publication o ke la ko, moo wo moo lafita i lafita poliisiyaa la, taa i ye a apply. Yusuf, n ka kuu le fo i ye teŋ de. I te Arab student olu taa la. No. Na National Assembly, n ko, ntolu be representation o ke la le, m be Arabu karannaalu niŋ Arabu alifaalu, ntolu be itolu represent la le. Bari n ko i ye ko atolu te ntolu represent la noo. Muŋ ne ye a tinna? N ko i ye ko because i maŋ certificate wolu soto. Angale certificate o. Ite maŋ wo le soto. Bari kana, don't forget ko a ye Angale moyi le, a si a read noo, a si constitution o feŋ. N ko, muŋ ne ye a tinna n te constitution o ɲiŋ taa la ŋa a translate into Arabic? Muŋ ne ye a tinna n te wo constitution o taa la ŋa a translate into Arabic? Ŋa English soto, ŋa Arabic soto. Why n te wo ke la noo? Yusuf. Alhamdulillah. Ite ye a miira niŋ Araabu karannaalu wolu ye opportunity soto, ko tubaabu karannaalu ye miŋ soto, i be muŋ kata kuu le ke la ntolu la bankoo la development, socio-economic? N lafita i ɲininkaa la wo la. Bintu, a baraka baake, i la wo beteyaata. Janniŋ n be a fo la ko niŋ a ye a tara faŋo, Araabu karandiŋolu ye opportunity soto, tubaabu karandiŋolu ye miŋ soto, i be miŋ ne ke la bankoo kaŋ. Janniŋ Araabu karandiŋolu maŋ opportunity soto mansakundaa la karoo la, komi tubaabu karandiŋolu ye miŋ soto. Bari Araabu karandiŋolu ye miŋ ke bankoo kaŋ, wo daliiloo faŋo dammaa ɲanta ka a tandi Gambiyanoo bee la le ko, niŋ Araabu karandiŋolu ye opportunity soto, i be miŋ ke la, tubaabu karandiŋolu te a haafoo ke la. Biriŋ ɲiŋ TRRC naata naŋ Gambia bankoo kaŋ, Bintu, fo a taata a banta, i nene maŋ a je ustaas kiliŋ ne samba naŋ jee ko a ye moo le la kodoo suuɲaa, walla a ye bankoo le la kodoo suuɲaa, walla a niŋ minista kaari denta a ye ɲiŋ ne ke, walla a ye coup d'État le ke. I nene maŋ involve bankoo la tiɲaa kuu to, biriŋ TRRC siita fo a banta. Hani Sufi Islamic Council la moolu miŋ ye a loŋ ko i ye sama jee, Imam niŋ Mohamed Lamin Touré, i ye i ɲininkaa Hamadiya la kuwo le la. Saayiŋ ŋa woto faŋo tu jee. Bari ali a fo n ye, TRRC, biriŋ a keta Gambia, wo le mu ɲiŋ ti, tiɲaaroolu miŋ keta bankoo kaŋ, i ye TRRC londi wo le la aniŋ Janneh Commission o. Fo wo le nteŋ baŋ? Janneh Commission niŋ TRRC, i nene maŋ ustaasoo samba jee. I nene maŋ Sufi Islamic Council la alifaa samba jee. Anduŋ Sufi Islamic Council be dookuwo la mansakundaa le koto. I nene maŋ Sufi Islamic Council la alifaa samba Janneh Commission. I nene maŋ ustaas samba Janneh Commission. I nene maŋ ustaas samba TRRC. I nene maŋ Sufi Islamic Council la alifaa samba TRRC, miŋ be dendiŋ bankoo la tiɲaari kuwo la, a maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Woto i si a loŋ ko, Bintu, Araabu karandiŋolu ye kayiroo le ke wo bankoo to de. I ka moolu miŋ samba naŋ TRRC, a bee mu tubaabu karandiŋolu le ti. Nte le ye a faa. Nte le ye a suuɲaa, i ko nte le ye a faa. Biriŋ n be jee ate le ye a fo. Nte maŋ a fo, ate le ye a suuɲaa, ate le ko ŋa a faa. Mansa ko ŋa a ke teŋ. Biriŋ ŋa a ke teŋ, ate le feŋ keta teŋ, ate le ye kodoo suuɲaa, ate le ye bori, ate le ye koridaa sanjani, ate le ye polisoolu ɲiŋ faa, ate le ye a ke teŋ. A bee mu itolu le ti. Ntolu Gambiyanoo bee ɲaa le ye wo je. Anduŋ wolu mu tubaabu karandiŋolu le ti. Ali Araabu karandiŋ kiliŋ samba n ɲe naŋ miŋ ye wo ke. Fulanjaŋo, niŋ n naata maakoyiroo niŋ beteyandiroo la bankoo kaŋ, niŋ i taata saatee wo saatee to ɲiŋ santoolu to, i ye jaamee ɲiimaa wo jaamee ɲiimaa tara jee. Niŋ i maŋ a fo i ye ko n na miŋ be karaŋo la Saudiya, wo le ye a loo, Araaboolu le naata jee, wolu le ye a loo n ɲe, ate le ye Araaboolu samba naŋ jee. I ye karambuŋ ɲiimaa wo karambuŋ ɲiimaa je jee, Araabu sukuuloolu. I be a tara saatee diŋo ɲiŋ ye a loo, wallaahi Araaboolu le samba naŋ jee, wolu le ye a loo a ye. Nafaa maŋ tambi wo la. I be koloŋ wo koloŋ tara jee, moolu ka i miŋ daamiŋ to, koloŋo ye a tara saatee to, ustaasoo le banta a siŋ na, walla ustaasoo la Araaboolu le ye a siŋ a ye. I ye taata saatee wo saatee to, i ko i ye ko moolu ka beŋ jaŋ, moo 200, moo 400. I ka kodoo tala i teema, dalasoo, moo kuŋ kiliŋ wo moo kuŋ kiliŋ, a ka siyaa dalasoo 24000 ti. I be a tara miŋ be kodoo dii kaŋ aliyatiimoolu la, ustaasoo la, a karanta Saudiya le, Araaboolu le ka a dii a ye, ate le ka wo aliyatiimoolu maakoyi. M maŋ a loŋ fo n ka miŋ fo i ka a moyi. So ntolu niŋ ɲinnu, jumaa le ye nafaa ke bankoo kaŋ? Moo maŋ nafaa ke bankoo kaŋ miŋ tambita miŋ ye koloŋo siŋ moolu ka i miŋ a la jee. Moo maŋ nafaa ke bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye karambuŋo loo bankoo kaŋ, mansa ne buka soŋ miŋ ke la, moolu ka karaŋ jee. Moo maŋ nafaa ke bankoo kaŋ miŋ ka aliyatiimoolu ka bala fee, miŋ ye a loŋ ko Ala faŋo ye a fo Alkuraanoo kono, moolu miŋ ye a loŋ ko i baawolu niŋ i faawolu te baluuriŋ, ka miliyoŋolu bondi i kunna ka i karandi. Bintu, wo maarii ye kata kuwo miŋ ke, hani mansa faŋo maŋ wo haafoo ke. Araabu karammoolu ye ɲiŋ ne ke Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu domandiŋo ti n se miŋ fo noo i ye jamaa to. So a fo n ɲe, tubaabu karandiŋolu ye, itolu ye miŋ ne ke naŋ. Walla ali ye te, i ye miŋ bee ke, a bee fota TRRC la. Ntolu la moolu ka miŋ ke, ŋa wo le fo teŋ. Itolu le ka koloŋolu siŋ moolu la saatee to. Bari Bintu, itolu le ka saajii 3000 saŋ ka a talaa saatee bee teema, tundoo bee teema. Bari itolu le ka saatee saba, luulu, wooro, naani, ka tundoo ka a bee teyindi fo sunkaroo ye baŋ, ka i bee sunteyindi fo sunkaroo ye baŋ. Wo le mu kuwo ti Arab studentolu ye miŋ ke. I ka n moyi? Haa, n ka i moyi. Yoo, so ŋa ɲiŋ miŋ fo teŋ, n si wo fo jaŋ ne, n te wo baŋ noo la. Bari saayiŋ itolu fanaŋ ye miŋ ke, i ye naa i ye a fo moolu ye ŋa ɲiŋ ne ke. Hold on. Haa, Yusuf, go ahead. Ite continue. Yoo. So ŋa ɲiŋ miŋ fo jaŋ teŋ, n ko, wo maŋ kaaɲaŋ i ka leyaŋolu faa moolu ye, ka sunteraŋolu dii moolu la. I ka moolu la sunkari haajoolu bee topatoo fo sunkaroo ye baŋ. I ka koloŋolu siŋ moolu ye. I ka Alkuraani tanka dulaa loo moolu ye. I ka kodoo dii aliyatiimoolu la puru i ye taa i jaara noo, i jaatoo be kendeyaa la ɲaadii. Bintu, wolu maŋ kuu ke bankoo kaŋ baŋ? Saayiŋ ɲininkaaroo be daamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko tubaabu karandiŋolu, itolu ye miŋ ke, a fo i ye a fo naŋ baŋ, itolu ye miŋ ke saayiŋ. Ntolu ŋa miŋ ke, ŋa wo le fo teŋ. Wabshir bil mazid. Anduŋ bankoo la tenkuŋo la karoo la, bankoo la tenkuŋo la karoo la, niŋ i naata naŋ puru fitinoo ye wuli bankoo kaŋ, a fo n ye ko Ustaz jumaa le nene fintita, a ko moolu ye taa coup d'état, walla ate le fintita, a ko banku diŋolu, aŋ ŋa demonstration ke, ŋa dulaalu bee tiɲaa, ŋa mansa neŋ, ŋa mansa kajafi, ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ fo, a nene maŋ soto. Itolu dammaalu le niŋ miŋ be jee a beteyaata le, niŋ a te jee to a ko ŋa finti, bankoo bee tiɲaa, moo bee faa, keloo ye ke. Itolu moo kiliŋolu dammaa de, i ka a muta niŋ i ka i samba i ka i format le i ye i murundi naŋ. Hani bii n be ɲiŋ miŋ fo kaŋ, ite Bintu, niŋ i be ɲiŋ miŋ fo kaŋ, n te ɲiŋ Arab studentolu la kuwo la. Niŋ miŋ bi taa kaŋ opposition yaa la, a si taa a ye ite Bintu la kumoo niŋ nte la kumoo samba naŋ daliiloo ti, Arab studentolu i ko i maŋ ɲiŋ ne soto, ali a jiibee, niŋ nte keta president ti n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la i ye. A be wo le ke la chance ti, bari niŋ a taata a keta jee, Fankumandi Banku Kandulaalu le te a ke la. N ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, a fo i ye ko tondi faŋo, tubaabu karandiŋ jumaa le bi jee, comme Seeku Umar Ali, Seeku Ali Caam siifaa, Musa Dramé wolu siifaa, miŋ ye a loŋ ko aliyatiimoolu, moo wuliwuloolu le be i bulu, itolu le ka i la sukuuloolu joo, itolu le ka feetoo fata, itolu le ka koloŋolu siŋ moolu ye, itolu le ka karammuŋolu loo moolu ye, itolu le ka jaameŋolu loo moolu ye. A fo i ye a fo naŋ jumaa le nene ye a ke. A fo i ye a fo naŋ fanaŋ, ɲiŋ raperoolu miŋ bee be keriŋ Gambia, ka moolu kidnap, ka moolu faa, suuɲaaroolu, fo i bota ɲiŋ Arabu sukuuloolu niŋ ɲiŋ Kuraani tanka dulaalu le to baŋ? Ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ka moolu rape teŋ, Senegambia wolu, i be moolu faa la, i be moolu la feŋolu suuɲaa. A fo i ye a fo, fo i jiita Tallinding ne, walla i bota Kuraani tanka dulaalu le, i taata wolu la baŋ? Nte buka compare faŋo je niŋ i teema. I ye a loŋ Bintu, janniŋ wo faŋo be ke la faŋo, ntolu ŋa mara feŋ faŋo la foloo Gambia. A bee be mara la itolu le bulu, biriŋ sanji 50 niŋ feŋ. Niŋ ntolu be ɲininkaa la, Arab studentolu be ɲininkaa la, i ye n marandi feŋ foloo la faŋo, i ye n na ɲininkaa. Bari i ye itolu sindi duniyaa bee ɲaatiliŋo la, Bintu, miŋ faŋo balafaa warata. Ɲiŋ Janneh Commission niŋ ɲiŋ fenke TRRC. I dammaalu le faŋo ka a fo nte le ye a suuɲaa, nte biriŋ a ka a suuɲaa, nte le be jee, nte le ye a faa, nte le ye a sign, nte le ye a faa, nte le ye a ke teŋ. I ye ustaasoo le je jee baŋ? Koto, hold on. So, Arab karandiŋolu, ɲiŋ ne mu kuwo ti doroŋ n si miŋ fo noo bi ikhtisaar, i ye miŋ ke Gambia bankoo to. Yusuf. Yusuf, ŋa caller soto jaŋ, n na kotokee doo le bi jaŋ. Bari i te nte moyi la, n be i mute la nte la side le puru i si ɲiŋ doo moyi, yaa. Haa, okay. Ŋa caller soto jaŋ. Caller soola, ali n batu, n be call dantaŋ doroŋ ne taa la noo. So, hello, caller. Hello? Caller? Hello? Koto, i bi jee? Sir. Okay, Sir, n fele n bi naa i dundi la line o to, n niŋ Yusuf le bi jaŋ, n be kacaa la Arab school kuwo la. Haa, Yusuf, n niŋ a be part two le ke kaŋ. So, n lafita i fanaŋ ye bisimilaa, n niŋ i ye kacaa, Yusuf ye kacaa jamaa ke jaŋ. Bari n lafita i fanaŋ na opinion o moyi la le. Bisimilaa, Binto Media Network, i be live le, duniyaa bee be i lamoyi kaŋ. Yusuf fanaŋ be i lamoyi kaŋ. Salaamu aleykum, Binto Media Network, n be ali bee kontoŋ na. Ali ye ɲiŋ jubandi ɲiimaa miŋ ke n na bii, puru ka naa diyaamu feŋ na miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu kuu kummaa baa le ti n na bankoo kaŋ. Tuma la miŋ na moolu la daajikoolu dalaaroo, Gambia Arab karandiŋolu ka participate baake jee le. Aduŋ Ala ye n maakoyi, n siyo dooyaata ɲaa wo ɲaa na, bari ŋa sanji 25 ke ɲiŋ Arab karandiroo la le. Ŋa start waatoo miŋ na, aniŋ ɲinaŋ teema a meeta le, kabiriŋ 1992. Yoo, woto n si feŋ fo noo jee le kaatu ŋa koleyaa kuu jamaa je jee le minnu ye a loŋ ko Arabu karandiŋolu aniŋ Arabu karambuŋolu i ka wo le baluu. Yoo, wo kono nte foloo foloo Tallinding Islamic Union ye n ci Jarra Barrow Kunda puru ŋa taa karandiroo la jee. Bari n be naa luŋo miŋ na, karambuŋ maŋ soto jee. N ka karaŋ yiroo le koto. Wo alihaaloo le ɲaama joo buka soto. Fo saatee moo fula dammaa le be jee miŋ ye a loŋ ko i ka i la kutoo bondi ka a joo. Niŋ a sotota, ustaasolu ɲiŋ ka baluu wo la, niŋ a maŋ soto i ye Ala tallaa muta. Aduŋ i ka participation o miŋ ke, n baari musoo, puru ka daakikolu bee dendi, la shakka fi dhalik. Bari n si i toolaa noo faŋ ko itolu be moolu le kono, n si minnu toolaa ŋa a fo ko itelu le mu social regulator ti. Wo kuŋ tiɲaata bankoo kaŋ jaŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko Arabu karambuŋo ka wolu le produce, moo buka taa noo wolu kooma. Bari wo bee be jee ɲaa wo ɲaa, koleyaa kuwolu be laariŋ kaŋ. Karambuŋolu la structure faŋo to, koleyaa kuwolu be laariŋ kaŋ. I be i la dindiŋolu topatoo la ɲaameŋ na, niŋ ko teaching aids, koleyaa kuwolu be laariŋ kaŋ, i la teachersolu jooroo to, koleyaa kuwolu be laariŋ kaŋ feŋolu bee le to, aduŋ i ka miŋ dalaa bankoo kaŋ, moo miŋ ka a dalaa daŋo dooyaata. Yoo, niŋ a ye a tara nuŋ ko mansakundaa participate ta nuŋ, a ye support, a ye faabandi la ɲiŋ kuu kendoo kaŋ, then tuŋ Gambia be moo baalu le bondi la. Baawo i si moo je miŋ ye a loŋ ko talent be a la. Bari niŋ i be a noomoo, wo le ka a tinna a la wo talent ɲiŋ a buka a funtindi noo. Niŋ a tara ko diinoo le be a bulu miŋ mu a la background o ti, wo be ɲiŋ yitandi la a la le ko feeyaa maŋ nafaa soto. Focus, ite miŋ ye a loŋ ko i si ke noo kuu ti bankoo kaŋ. Bari wo diinoo ɲiŋ, i maŋ wo le support. I ka moo doolu joo bankoo kaŋ, ɲinnu be dookuwo miŋ na, wolu maŋ tara wo la. Woto ɲinnu mu koleyaa kuwolu le ti minnu ye a loŋ ko Arabu karambuŋolu bii i be a face kaŋ. Aduŋ hani saayiŋ n maŋ solution je a la. Arabu karambuŋolu, i la kodoo bee, imma i la katoo, walla moo kendoolu minnu be bankoo kaŋ, wolu ye i la kodoo taa i ye a dundi jee. N be daamiŋ to tenteŋ, nte n si a fo ko charity foundation muluŋo le be n bulu miŋ ye a loŋ ko ŋa a toolaa ɲoo deemaa kafoo le la. Saayiŋ saayiŋ n niŋ i bota mitinoo la. Bari ŋa fayiloo miŋ tara laariŋ jee, Arabu karandiŋolu minnu ye a loŋ ko sunkutundiŋolu le mu. I taata fo university, moolu i ɲanta i la karambuŋolu joo la, i faamaaɲolu banta, i baamaaɲolu maŋ tara baluuriŋ, i semboo be dooyaariŋ, moo maŋ naa soto noo bankoo kaŋ, department maŋ soto bankoo kaŋ, moolu be wolu sponsor la. Aduŋ niŋ i ye wolu sponsor, i be ke la moo baalu le ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I be daajikolu beteyandi le. Niŋ i ye i je daa wo daa to, i ka a loŋ ko ɲinnu mu moo soobewolu le. Aduŋ itelu wo Arabu karandiŋo koleyaa be laariŋ kaŋ ɲaa wo ɲaa na, i fele ɲiŋ ti i bee be ke kaŋ bilingualolu le ti. Niŋ i jiita Arabic schoololu ti, itelu le ka taa English. Puru i si a je ko language barrier miŋ be i niŋ moolu teema, i dendeta wo le faŋo kooma saayiŋ puru ka taa ka English karaŋ, a tara i ye Arabic noo, wo language barrier ɲiŋ ye bo jee, i si a je ko yasiruna ma'a rakbi, i fanaŋ niŋ moolu si taa noo. Aduŋ feŋ maŋ wo saabu bii ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ fo i ye itelu landi aside le. Arabu karaŋo niŋ moo be a fo la i ye bii, wo le mu ɲiŋ ti ko government ye a landi aside le. A maŋ joo dii i la, a maŋ feŋ dii i la. Feŋ wo feŋ niŋ a naata i buka i faŋ jiki. Wallahi. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko koleyaa kuu baa le miŋ ye a loŋ ko Arabu karambuŋolu i be a ke kaŋ. Fo saayiŋ saayiŋ mopsi ye a buloo duŋ i koto domantindiŋ doroŋ. Keeɲandiŋ na miŋ ye a loŋ ko niŋ i taata Arabu sukuulolu to, i si a je ko mopsi si teacher kiliŋ taa miŋ ye a loŋ ko i niŋ Amaana be dookuwo la. Niŋ teacher 20 be jee, mopsi si moo kiliŋ dammaa taa. Wo is not enough. Wo maŋ kaaɲaŋ hani saayiŋ. Haa. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye Arabu karaŋo, aniŋ minnu be Arabu karaŋo la, a ye i batandi baake. You understand? Aduŋ ko, saayiŋ saayiŋ niŋ n niŋ moo doo be diyaamu la, a ka petroleum la kumoo le fo n ye, a ko n ye ko, nte la problemoo mu muŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko alitelu duwaatolu, i ye alitolu le landi aside. Bari niŋ a tara nuŋ ko i ye ali naati in, moolu ka i lamoyi ali ye, i ye ali ke advisors olu ti, i si a je Gambia la petrol a si moolu nafaa, Gambia la feŋ wo feŋ a si moolu nafaa, baawo ali ka moolu sondomoo le dadaa puru ɲiŋ kamma i ye sila Ala tallaa la. Silaŋ niŋ ali ye alitelu avoid, moo wo moo diyaata department to, i be taama la jee wo le ɲaa, kaatu Ala ɲaasilaŋ kuu buka fo i ye. Duŋ niŋ alitelu niŋ moo wo moo be taa la, ali ka Ala le fo i ye, aniŋ kiilaa, aniŋ fanaŋ ka a je ko moo be kodoo, moo kiliŋ maŋ ɲaŋ ka a domo, ali ka moolu silandi wo le la. Bari kabiriŋ n seyita kooma, wo le mu tumoo miŋ na ŋa Araabu karaŋo ɲiŋ, aniŋ Araabu karandiŋolu ŋa i seyindi kooma. Bari niŋ ŋa i involve, Gambia be develop la by force. Woto, Araabu karandiŋolu la ɲiŋ problemoo mu, m baari musoo, i niŋ Yusuf ali be a treat kaŋ. Niŋ moolu ye a loŋ ali be dookuwo miŋ na, wallahi, Gambia bee be sii la le i ye waatoo dii ali la i ka alitolu lamoyi. Aduŋ ali ka miŋ fanaŋ treat tenteŋ, mansakundaa be a buloo duŋ na ite la ɲiŋ media to le, i niŋ Yusuf, puru ɲiŋ kamma a ye taa ɲaato, ɲiŋ kamma ali ye moolu sensitize, i ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ, i ye muru Araabu karandiŋolu kaŋ, problemoo miŋ be bankoo kaŋ a si baŋ noo. Kaatu a koyita nte la ko, problem wo problem, sector wo sector, niŋ i ye Araabu karandiŋolu involve jee doroŋ, saayiŋ saayiŋ a be taa. Saayiŋ saayiŋ n niŋ dindiŋolu le bota kacaa la, m baari musoo. I be a fo n ye ko n ye Gambia la tiimoo, a ye a kata baake le fo a taata quarter final. I ko n ye saayiŋ ustaas, ite ye muŋ ne karaŋ wo kuwo kono? N ko i ye nte ŋa miŋ karaŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia ye a diŋolu le jiibee Europe kono, minnu faŋolu maŋ wuluu Gambia, i faamaaɲolu le bota jaŋ. Bari i keta katafayilaa baalu ti, i ye wolu tomboŋ, wolu le taata noo i ye Gambia futandi, a futandita daamiŋ. N ko a ye nte ŋa miŋ karaŋ wo kono, wo le niŋ bankoo fanaŋ ye moo kendoolu taa sector wo sector, moolu minnu ye a loŋ i buloo seneyaata, i ye dookuwo noo, ko ɲiŋ football laalu ye footballoo noo ɲaamiŋ na, wala wo departmentoo fanaŋ moo maariɲolu ye dookuwo noo wo ɲaama, Gambia te daŋ na, a be daŋ daamiŋ to. N fanaŋ be taa duniyaa la quarter final to kuwolu bee to. Bari moolu miŋ ye miira kendoo soto, i ye Alkuraanoo karaŋ, i ye background kendoo soto, ŋa wolu le landi kara la. Wo le ye ɲiŋ problemoo, Araabu karandiŋolu la ɲiŋ problemoo miŋ be laariŋ i kaŋ, niŋ n maŋ a solve, a be bankoo faŋo seyindi la kooma le. Ite ye a miira muŋ siŋfaa le ɲanta taa la saayiŋ? Baawo a fele m be a kacaa la. Muŋ ne ɲanta ke la noo, muŋ siŋfaa le ɲanta ke la noo, anduŋ a si ke noo saayiŋ? I ka a fo miŋ ye intervention. Intervention o ɲiŋ, nte ŋa miŋ je wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko i taa Araabu karambuŋolu to, i ye a loŋ ko i fanaŋ mu Gambianolu le ti. Aduŋ i si participate noo nation building kono le. I ye moo doolu la ɲantoo dii i la ɲaamiŋ na, i ka i joo kodi baalu la, i ye wo ke i fanaŋ le. Niŋ i ye wo ke, i ye participate hani presidentoo la advisors olu, wolu bee, i ye duŋ wolu bee to. Niŋ wolu keta doroŋ, i be a je la ko problemoo miŋ be jee a be baŋ na le. Haa, i ye department koteŋolu la ɲantoolu dii i la ɲaamiŋ na, niŋ i ye Araabu karandiŋolu la ɲantoo dii i la wo ɲaama, i be a je la ko bankoo be taa ɲaato, problemoo be baŋ na. Abaraka. Abaraka, Ustaz. Abaraka. Abaraka. Abaraka baake. Kontaanita Ustaz la ɲiŋ contribution o la. Ustaz Sarr, abaraka. Yusuf. Yusuf, ŋa Ustaz soto jaŋ. I ye a la kacaa moyi. Ŋa a la kacaa moyi. Nte, n kotomaa le mu, m bee mu ɲoominkoo le ti. Ok, ok. N kotoo le mu, wuluuɲoo le mu. Haa, mashallah. M be ɲoo kaŋ Mauritanie, a ye n kuluu Mauritanie fanaŋ to. Ok. Haa, a la kumoolu beteyaata baake, a ye miŋ fo, jazahullahu khairan. Wallahi, m maŋ feŋ soto m be miŋ laa la a kaŋ, a ye a bee le fo. Komi i faŋo ye a fo ɲaamiŋ nuŋ, ntolu, walla komi i faŋo ye a fo ɲaamiŋ kodi, ntolu maŋ tara inside, ntolu be outside. Yusuf, i si continue noo, ŋa caller doo soto jaŋ, m bi naa dundi la line o to. N ko komi a ye miŋ fo, wallahi, komi ŋa miŋ fo nuŋ doroŋ, ntolu maŋ tara, muna inside niŋ outside le, ntolu be outside le, ntolu maŋ tara inside. Atolu te pereŋo faŋo koto. Atolu te pereŋo koto. But anyway, m be caller taa la. Salaamu aleykum. Hold on, hold on, Yusuf, hold on. M be, Ustaz. Hello, Ustaz. Hello. Ustaz. Naam. Ustaz Danjo, Binta le, m fele ŋa i dundi naŋ media, ŋa i la call taa jaŋ, Binto Media Network, niŋ i doomaa le bi jaŋ miŋ keta Yusuf ti. M be Arab karammoolu la kuwolu la koleyaa kuwolu la kacaa kaŋ, aniŋ karammuta dindiŋolu, aniŋ ustaasoolu. So, n ko m be lafi la i fanaŋ na kacaariŋ na jee le. Bisimila. Abaraka baake, Binto Media, ali muumee bee kontoŋ. Moolu mennu bee ka i juubee, aniŋ mennu bee ye a loŋ ko i ka i lamoyi la. M be m baadimmaa kontoŋ na meŋ keta Yusuf Sonko ti. A la simfaa ɲaa, a be meŋ taa kaŋ ɲiŋ bundaa ɲiŋ na, puru ka moolu kalamatandi, puru moolu ye a loŋ, Arabu karannaalu la maafaŋo na, muŋ kuu le bi jee, aniŋ muŋ maakaŋ ne bi jee. Komiŋ media a kummaayaata baake, wo le ye a saabu kuu wo kuu niŋ a be keriŋ, niŋ ali maŋ funti media kaŋ jamaa jamaa, moolu buka a kalamuta. Wo le ye a tinna, ali la ɲiŋ dookuwo kummaayaata baa baake. Komiŋ ɲiŋ faŋo dammaŋ ka ɲanta komiŋ ka a yitandi ko duniyaa, ate mu meŋ ti, wo le mu komiŋ ka deŋ ne mu ka taa. Wo le mu kiliŋ buka kuu ke noo, bari ka deŋ ne ka taa. Niŋ wo nte, kuu buka taa noo. Kumoo be ntolu bulu, misaali fee, n lafita puru a ye futa jamaa moolu ma. Bari n te a futandi la. Bari tumoo meŋ na atolu media fanaŋ kafuta m ma, kumoo ɲiŋ si futa. Niŋ kumoo ɲiŋ futata, a futata mennu fanalu ma, wolu fanalu, niŋ wolu fanalu kafuta kuwo ɲiŋ kono, i be a je la kuwo ɲaa, n lafita meŋ na a si ke noo. Wo le mu komiŋ kiliŋ buka kuwo ke noo, bari deŋo ka ke, kuwo ye ke. Yoo, wo ka meŋ yitandi jaŋ, wo le mu komiŋ, wo ka a yitandi le komiŋ ko hani bii ntolu Gambia, m be kooma le tumoo meŋ na, n lafita komiŋ kiliŋ doroŋ ye kuwo ke. Bari doolu n ko mansula walla, wolu mansula walla. Maadaama wo miiroo be n kuŋ kono, hani kabii m be tara la kooma le. Komiŋ, Bintu, nte lafita komiŋ ka muru kooma domandiŋ, ŋa taa history kono, ŋa history juubee. I ye a je Gambia mu bankoo ti meŋ ye a loŋ ko a dooyaata baake, bari Gambia history diimaa baa le soto. Bari n na history niŋ m buka muru a kaŋ ŋa a juubee, kuu jamaa le fanaŋ be fili la m ma. Niŋ i ye a je bii, ɲiŋ maakaŋo be siyaariŋ ko Arabu karandiŋo, Arabu karandiŋo, Arabu karandiŋo. Niŋ m murunta kooma ŋa history juubee sanji 200 kooma, sanji 200 kooma, m be a tara la ko waatoo ɲiŋ, ntelu la ɲiŋ Gambia tundoo bee, wo ye taa fo Senegal tundoo kaŋ, wo ye taa fo n na ɲiŋ siiɲoolu bee, wo ye taa fo Mali. A muumee bee, maraloo bundaa, niŋ i ye a juubee, i be a tara la komiŋ diina moolu, wo loŋ ko niŋ i ko Arabu karammoo, Arabu karandiŋo, Araboolu wolu mu siyo le ti. Ntolu mu moo fiŋolu le ti, aduŋ fanaŋ niŋ n na kaŋ lomu. Komiŋ Isilaamoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu musilimiyaa ti, wo le naata, wo le la kitaaboo naata Arabu kaŋo la. Wo le ye a saabu komiŋ ko Arabu kaŋ kummaayaata. Niŋ wo nte Arabu kaŋ, a bula ko n na kaŋo be ɲaameŋ doroŋ. Yoo, komiŋ moo doo bi jee, ate Araboolu koŋ, wo saabu la hani i ko doroŋ Arabu karandiŋo, niŋ ko wo kumakaŋo fanaŋ ka, a ka koleyaa a bulu puru a ye wo fanaŋ moyi noo. A buka paree ka i lamoyi noo. Ntolu maŋ tara wo bundaa to, n lafita meŋ fo la, wo lemu ko, Isilaamu karannaalu, wo lemu ko diina diŋo, diina karannaalu. N na bankoo mu misilimoolu le ti, wo kamma la komiŋ ko fo moolu ye tara n kono, mennu ye a loŋ ko i be diinoo karaŋ na. Aduŋ n tarata wo le ɲaama biriŋ sanji 200 kooma. N na tundoo muumee bee kaŋ, mennu ka maraloo ke, i be a tara la, i maŋ a je Bintu i ka a fo ko alikaaloo. Alikaaloo maralilaa loŋ, faŋ ka maralilaa ti. Maralilaa le. Alikaaloo kumakaŋo, a kotoo, muŋ ne mu alikaaloo ti, alikaaloo kumakaŋo, Arabu kaŋo, a maŋ ke Mande kaŋ ti. Alikaaloo mu Arabu kaŋo le ti. Wo le mu Alkaadi. Bii i ka a fo meŋ le ko kaadi, kaadi, kaadi. Mandinkoolu nunto karannaalu, i buka a fo noo kaadi, i ka a fo le kaaloo. Alkaadi, wo le mu alkaaloo ti. Wo le mu ko moo meŋ marata dinkiraa la, a ka kiiti moolu teema jee. Wo le mu alkaaloo ti. Saatee wo saatee niŋ a loota, saatoo ka suula feŋ dantaŋ na. Wo le mu alimaamoo aniŋ kiitilaa, wo le mu alkaaloo ti. Alkaaloo, wo le kiitilaa saatoo kono, saatoo alifaa ka kiiti moolu teema, alimaamoo butuo ka moolu salindi. I ye a je le. So, komiŋ history ka wo le yitandi, komiŋ ko alkaaloolu fanalu mu, nunto i bee mu karannaalu le ti. A maŋ ke komiŋ bii alkaaloo komiŋ, a fo komiŋ meŋ mu keebaa ti saatewo to, walla meŋ la family ye saatewo loo, wo le be ke alkaaloo ti, hani, bari nunto karannaa le mu. Wo tumoo, tubaabu karaŋ maŋ loŋ n na tundoo kaŋ. N na tundoo moolu, i maŋ tubaabu karaŋ loŋ. Bari Isilaamu karaŋ i ye wo le loŋ. Wo pour, wo moo meŋ maŋ taarikoo loŋ, a fo a ye doroŋ ko dalasoo meŋ be a buloo kono, a ye la a juubee. Walla komiŋ talaa meŋ be a buloo kono, talaa ɲiŋ a ye la a juubee. Muŋ ne ye a ke na komiŋ tubaaboolu tumoo meŋ na i na bankoolu bula n faŋ bulu. Muŋ ne ye a ke na kodoo ɲiŋ bala, i ye safeeroo ke kodoo ɲiŋ bala, i ye a ke jee dalasi 10, i ye a ke jee 50. I ye a safee Araabu harafoolu la. I maŋ a safee tubaaboolu la harafoolu la. Tubaaboolu taa i ye a ke jee le 10 dollars walla 5 dollars. Amma Suruwaa kaŋo to aniŋ Mandiŋ kaŋo to, i ye a ke jee le dalasi 10. I ye wo safee Araabu harafoolu la. Muŋ ne ye a ke na a safeeta Araabu harafoo la? Wo tubaaboolu be wo ke la tumoo meŋ na, i ye meŋ juubee, wo le mu komiŋ wo tumoo bankoo moo feŋ baa. 90% jamaa jamaa, a ka harafoo meŋ karaŋ noo, wo le mu Araabu ti. Wo tumoo. Wo le ye a saabu komiŋ ko i ye wo safeeroo ke wo ɲaa. I ye a je. So, bari hani bii, Bintu, niŋ i muruta Gambiya kono hani bii, keebaalu mennu ye a loŋ ko i siyo be sanji 70 wo taa santo. Bari hani saayiŋ faŋ, sanji 50 keebaalu, walla sanji 60 doroŋ wo taa santo, keebaalu mennu siyo be wo to. I ka a tara wolu muumee bee, wolu bee mu wo generation moolu le ti. Wolu muumee bee i ka a tara hani a maarii maŋ ke karannaa ti, a maŋ ke lonnaa ti, a maŋ ke karannaa ti. Bari a ka a too safee noo Araabu kaŋ, ko Araabu harafoolu la. A ka leetar kuntundiŋo safee noo Araabu kaŋ na. Araabu harafoo la. Bari komi a ka a safee Mandinkoolu la kaŋ la de, walla Suruwaa kaŋ, bari bituŋ harafoo meŋ a be a safee la, alphabet meŋ a be a safee la, wo ka ke Araaboolu la alphabet. Komi n na kodoo bala, Mandinka kaŋ be jee, bari Mandinka kaŋ ɲiŋ a be safeeriŋ Araaboolu la harafoolu la. Suruwaa kaŋ be jee, bari a be safeeriŋ Araaboolu la harafoolu la. Meŋ ye wo saabu, wo le mu komiŋ wo tumoo, wo waatoolu ɲiŋ na, wo tumoo n na society moolu, 90%, 100 kono 90 walla 95, a bee ka feŋo karaŋ noo le. A ka safeeroo karaŋ noo le. Bari a ka safeeroo meŋ karaŋ, a maŋ ke tubaaboolu la ABCD. Bari Araaboolu la alif ba ta, a ba ta sa le mu. I ye a je. Wo le ye a tinna tubaaboolu ye a fo komiŋ ko i naata Afrique le, i ye a tara moolu be, komiŋ i ye tara jaahiliyaa kono aniŋ lombaliyaa, wo maŋ ke tooɲaa ti. I ye a tara le komiŋ moolu be kalama, aduŋ moolu karanta fanaŋ. I ye a tara ɲiŋ na luwaalu, ɲiŋ na aadoolu, ɲiŋ na kuu jamaa meŋ siyaata. So komiŋ Araabu karaŋ, mennu ka paree komiŋ ka a deŋ, ite maarii komiŋ misaali fee komiŋ, i taata Bakuye siloo la, Libiyankoolu ye i batandi, walla Marokunkoolu ye i batandi, ite ka paree komiŋ ka wolu taa niŋ wo siloo ɲiŋ na. Hani komiŋ diina karandiŋo, a fo doroŋ, a fo, saayiŋ niŋ i maŋ paree ka Araabu ka a fo ko Araabu, i maŋ paree ka wo moyi. A fo diina karannaalu. N na Gambiya diina karannaalu. Meŋ ye a loŋ ko ite, i baa kiliŋ faa kiliŋ le mu, i faamaa niŋ a faamaa, wolu le bota baa kiliŋ faa kiliŋ, wolu mu fandindiŋolu le mu a ti, walla ko i nandiŋ dimmaa le mu a ti, walla i doomaa le faŋo mu a ti. So, walla i diŋolu le faŋo mu i ti. Wolu le mu, wo moolu le mu, wo le mu i niŋ wolu bee kiliŋ. Wo le mu bankoo ka taa feŋo meŋ na, wo le mu naafuloo meŋ ka bankoo samba, wo moolu ite niŋ wolu bee denta a la, i niŋ i bee denta a la. Yoo, komiŋ wo, atelu bee ɲanta komiŋ ka wo bankoo meŋ ka wo nafaa ɲiŋ soto. A maŋ ɲaŋ tara la kunna, kara kiliŋ kunna. Saayiŋ tubaaboolu ye feeroo meŋ ke tumoo meŋ na i naata, yoo, Araabu, wo tumoo moolu mennu ye diina karannaalu, i ye kiliŋ kiliŋo meŋ sonta komiŋ ka na kii la, i ye wolu nakindi i faŋ na. I ye wolu use pour wolu si i maakoyi, i niŋ moolu si ɲoo moyi noo ɲaamiŋ. Doomaŋ doomaŋ, mennu maŋ soŋ i to, bituŋ i niŋ wolu kuyaata. Wo ɲaa wo ɲaa doomaŋ doomaŋ i ye a kata fo i ye diina karannaalu bee siŋ parakasindi i koto. Pour que miŋ ka semboo taa diina karannaalu bulu. Itelu faŋ ye semboo muta. Tumoo meŋ na i ye semboo muta, janniŋ i bi taa la, i ye moolu bondi naŋ Sierra Leone aniŋ Liberia, moolu mennu ye a loŋ ko wolu mumulu, walla wolu mumulu fanaŋ mumulu, i ye wolu samba Amerika nuŋ. Biriŋ 17 kono, comme 17 kono, walla 18 kono, century, i ye wolu samba Amerika aniŋ Europe, i ye ke joŋ ti jee, fo tumoo meŋ na i ye Yusufu pareeta i bala, i ye wolu mamariŋolu taa, walla wolu mamariŋolu i ye taa, i ye sayindi naŋ Afrika, i ko saayiŋ m maŋ lafi ali tu na Amerika jee, i ye bayi naŋ, i ye sayindi naŋ. Biriŋ i ye wolu sayindi naŋ, i ye sayindi naŋ, saayiŋ i ye sayindi naŋ i jamaa Christian maa. Bituŋ saayiŋ, tumoo meŋ na tubaaboolu be bo la silaŋ komiŋ ka na independent dii n na ka taa. Janniŋ i be wo ke la foloo, i ye wo moolu le taa naŋ, i ye i buŋ naŋ Sierra Leone, i ye i samba naŋ, i ye i faŋ maakoyi wolu la. Tumoo meŋ na i ye Araabu karannaalu, tumoo meŋ na i ye diina karannaalu siŋ kati i koto, i ye wolu bondi i koto, i ye wolu bondi komiŋ ɲaatonkayaa dulaalu to, bituŋ i ye ɲiŋ doolu samba naŋ, i ye wolu ke maakoyilaalu ti. Sila i ye wolu parendi pour ɲiŋ tumoo la niŋ itelu bo la jee, wolu si sayi itelu noo to. Wo ɲaa bituŋ wolu fanalu ye i maakoyi, komiŋ ka bankoo diŋo doolu taa ka i karandi tubaabu karaŋo na. Fo hani fo komiŋ wo ɲaa le bituŋ, n na bankoo moolu mennu ye independent taa, Jawara niŋ a dookuu moolu, a dookuu ɲoolu wo niŋ mennu be wolu ɲaato, wolu bee karanta wolu le bulu. Fo hani fo i fanalu ye feŋ suutee, bituŋ niŋ kumu tubaaboolu la bo waatoo, niŋ kumu i ye wolu tu jee silaŋ wolu fele, aniŋ kumu i la kaŋ ɲiŋ saayiŋ, niŋ kumu i ye kaŋ ɲiŋ tu m bulu, aniŋ i la londoo, aniŋ i la aadoo, aniŋ i la feŋo bee, i ye a bee tu m bulu. Bari janniŋ i ka naa, m maŋ i loŋ. Janniŋ i ka naa m maŋ i loŋ, aduŋ i la kaŋ maŋ loŋ n na jee, bari meŋ lonta wo le mu Isilaamoo ti, aniŋ Isilaamu londoo, aniŋ n na aada diinoolu, meŋ keta komiŋ ɲiŋ jalambatoolu ti. Bari hani wo fanaŋ 18 kono, 18 century kono, aniŋ 19 century ɲiŋ kono. Wo kono, wo tumoo na tubaaboolu ye katoo bee ke. Banjul Mansa, bawo niŋ i ko Banjul Mansa, wo maŋ ke Yaya Jammeh ti de. Banjul Mansa, Mandinkoolu la kaŋo to Banjul Mansa, wo maŋ ke Yaya Jammeh ti. Banjul Mansa, wo le mu tubaaboolu ye meŋ sindi Banjul, governor meŋ sindi jee pour a ye mara Gambia la. Wo le mu Banjul Mansa ti. Mandinkoo ka a fo le Banjul Mansa. I ye a je le. Wo Banjul Mansalu, tumoo meŋ na i ye a je komiŋ ko, tumoo meŋ na i lafita komiŋ ka diina karannaalu komiŋ ka i turoo baŋ. I niŋ Kombo mansoolu, mennu keta Bojaŋ ti aniŋ Jaatalu, wo tumoo wolu maŋ ke misilimoolu ti. I niŋ wolu le kafuta ɲoo ma. I ye wolu le maakoyi pour komiŋ wolu si i maakoyi ka misilimoolu, komiŋ ka misilimoolu semboo dooyandi. I ye a je le. So, Badibu fanaŋ, aniŋ Ɲoomi fanaŋ, ɲaa kiliŋo ɲaama. I ye misilimoolu mennu bi jee, niŋ kumu i ye moolu maakoyi mennu ye a loŋ komiŋ Gambiyankoolu le mu i ti, bari Mandinkoolu faŋolu bi jee, komiŋ Maronkundankoolu be ɲaamiŋ, wo niŋ mennu mulaata, Badi Iliyasa ɲolu. I ye a je le, aniŋ Badibu Indiya ɲolu. Wolu mansoolu bi jee mennu ye a loŋ ko i maŋ ke misilimoolu ti. So, wo tumoo, i ye wolu taa komiŋ ka i maakoyi pour ka misilimoolu lonnaalu boyindi. Maba Jaxu, Gambiyankoolu maa ti Maba Jaxu Badibu, i ye a boyindi wo le ɲaama, meŋ ye a loŋ ko Maba Jaxu ɲiŋ, a la dimbaalu be Banjunu, Banjunu la alimaami doo tambita ka a fo a ye Mama Lamin Ba. Wo mu Maba Jaxu la dimbaayaa moolu le ti. I ye a je le, wo ye jii naŋ, a bo ɲaama fanaŋ, ntolu la. Danso, saayiŋ, Danso, ɲiŋ taarikoo m bi i murundi la ɲiŋ taarikoo la, because m be suula la a, a fele, a dunta ɲiŋ taarikoo, Yusuf, Danso fele a dunta taarikoo kono, fo n lafita ka naa a sindi jee, a ye naa taarikoo fo moolu ye. Danso, niŋ i be diyaamu la bii, i be yaamaroo dii la mansakundaa la, aniŋ president kutoo miŋ be siiriŋ, Araabu karammoolu niŋ karambuŋ dindiŋolu la kuwo la, i be miŋ ne fo la? Yoo, Bintu, komiŋ mansakundaa ɲanta meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, komiŋ ŋa meŋ fo, dulaa wo dulaa, komiŋ kiliŋ buka ke noo, fo ŋa dandi ke. I la buŋ kono, i niŋ i keemaa fo i niŋ a dendiŋ ali kuwolu ke. Niŋ i ye kuwo tu a kiliŋ bulu, a te taa noo. Niŋ a fanaŋ ye kuwolu bee tu a kiliŋ bulu, a te taa noo. A be wo le ɲaama, duniyaa ka taa wo le ɲaama, deŋo ne ka ke duniyaa ye taa. So, komiŋ n na bankoo be ɲaameŋ teŋ, baawo ntolu bee le mu banku diŋolu ti. Mansakundaa ɲanta juubee la komiŋ Araabu karandiŋolu, I kana a fo ko, haa, bankoo luwaa ka meŋ jiibee, wo le mu Angalee kaŋo, meŋ Angalee kaŋo moyi, wo le ɲanta komiŋ ka ke feŋ ti, walla wo ɲanta komiŋ ka dookuwo ke mansakundaa. I kana wo juubee. Aniŋ fanaŋ i kana juubee ka a fo haa, ɲiŋ Araabu karandiŋolu, ɲiŋ Araabu karambuŋolu, i maŋ ke mansa la karambuŋ ti, wo saabu la komiŋ ko mansa te sponsor noo la. I kana wo fanaŋ juubee. I kana juubee ko ka a fo haa, komiŋ ate maarii la jeroo to, ka a fo Araabu karandiŋolu, i ka muŋ ne participate bankoo kaŋ, i buka feŋ, komi ate fee, i buka feŋ participate. Saayiŋ, niŋ a tara komiŋ ko ite ye a je wo le ɲaama, woto, wo mu kuuraŋo ti komiŋ ite la bankoo kaŋ. Tumoo meŋ na komiŋ, i la bankoo kaŋ, misaali fee komiŋ kemoo kono moo 40 bi jee, meŋ ye a loŋ ko wo buka participate. Woto wo mu kuuraŋo ti. Wo kuuraŋo ɲanta komiŋ ka jaara le fo de. A ɲanta jaara la. So ite maŋ ɲaŋ sii la ka a fo ko haa, jelu buka participate wo doroŋ, ali ŋa i fili jee wo ɲaa, hani. I be a jaara la le. Saayiŋ i be a jaara la ɲaadii le? Ɲanta komiŋ ka siloo taa, i ye a jaara, i buka a tu jee. Niŋ a tara ko ite fee ko i buka participate. Nte maŋ a fo ko i buka participate. Komiŋ mansakundaa fee, niŋ i fee, i buka participate, woto, ɲanta feere ke la i ye a jaara. I be a jaara la ɲaadii le, wo le ɲiŋ ti komiŋ ko a siloo siyaata. Bari a siloo bi jee meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ sooneeyaata. Wo le mu komiŋ, niŋ a tara komiŋ ko Angalee karaŋo ɲiŋ i ka wo le ke fenkoo ti. Hani kabi, Angalee kaŋo pour ka kaŋ dammaŋ moyi, wo feeyaata. Ka kaŋ dammaŋ, wo feeyaa jawta. I si feere ke noo le niŋ a maŋ ɲoo moyi, i ye wo bundaa doolu taa, i ye jaarandi wo siloolu la. Yoo, bari a maŋ daŋ wo faŋ fanaŋ na, mansa si, i kana a fo komiŋ ko ɲinnu mu private le ti, karambuŋ ɲiŋ private le ti. Comme Yusuf ye meŋ fo, mennu ye a loo, i buka feŋ soto jee. I buka feŋ soto jee. Baawo i ka mennu laa taaliboolu kaŋ, a daŋ dooyaata jaw ke. Wo kamma la i buka feŋ soto jee. I te a fo noo la ko ɲiŋ business le mu. Saayiŋ i be meŋ ke la, wo le mu wo, niŋ i maa mansa ye loo le, a ye kafu i ma. Ko baawo saayiŋ ali karambuŋo loo, woto saayiŋ jooroo mbaŋ nte le wo taa ali kaŋ. Baawo ali mennu be karambuŋ ɲiŋ to bankoo diŋolu le mu. Yoo, niŋ i maŋ wo ke noo, woto mansakundaa si a loŋ ko bankoo moolu meŋ i marali la, i la naamoo komiŋ i ka bankoo taamandi a la. Wo bankoo moolu misaali fee, kemoo kono misaali fee 40, wolu ko itelu lafita komiŋ ka karaŋ, komiŋ ka londoo karaŋ niŋ kaŋo meŋ na, wo le mu Araabu kaŋo ti. Saayiŋ niŋ a tara wo ɲaama, woto mansakundaa ye a kata, komiŋ a ka tubaabu karambuŋ loo ɲaameŋ, Araabu karambuŋ loo wo ɲaama. Senegal la university meŋ i ka a fo a ye ko Cheikh Anta Diop. Niŋ i taata jee, i be a tara la komiŋ ko fannaa bi jee meŋ ye a loŋ komiŋ Araabu karaŋ dammaŋ ne bi jee. Wo kamma la moo ka karaŋ Senegal le, a ye karaŋ, Araabu karandiŋo a ye karaŋ biriŋ bakiloo. A ye master fanaŋ waa, a ye doctor waa, a ye a bee waa Senegal kono jee, a be Dakar kono jee, Araabu kaŋo na. Muŋ ne ye a tinna Gambia buka ke noo, fo niŋ tumoo meŋ na n naata Saudiya, walla n taata Egypt, walla Sudan? Muŋ ne ye a tinna n te a ke noo la Gambia? A si ke noo Gambia le, woto mansakundaa ye siloo yele karambuŋ to, meŋ ye a loŋ komiŋ i be Araabu kaŋo fanaŋ karandi la. Walla i be Araabu londoo karandi la. Pour ɲiŋ kamma la, niŋ meŋ jiita grade 12, a maarii si continuer university Gambia jee faŋ, a ye Araabu karaŋ jee, mansakundaa karambuŋo to. N maŋ a fo komiŋ university mennu bi jee private, i ka mennu fo private. N maŋ a fo wolu. Bari mansakundaa faŋo taa, a ye karaŋ jee, a kana joo, a ye tara jee karaŋ na jee komiŋ, baawo a ka naamoo meŋ joo, naamoo kiliŋo ɲiŋ mansakundaa be teacher joo la wo la, i ye a karandi jee fanaŋ, a ye bakiloo baŋ, a ye master waa, a ye doctor waa. Bari saayiŋ Bintu lafita komiŋ montoroo minti 2 kono, ŋa dulaa doo koyindi jee. Wo dulaa wo le mu ɲiŋ ti ko, Bintu, ite i dimmaa, i ye a dundi tubaabu karambuŋo to. Nte diŋo, ŋa a dundi Araabu karambuŋo to. I diŋo karaŋ fo grade 12 a maŋ joo. Tumoo jiita, mansa ye fenkoo dii a la scholarship. A taata Nigeria, Sierra Leone, walla America, walla dulaa Angleterre, a karanta jee. A ye bakiloo baŋ jee, a ye master fanaŋ soto, fo hani fo a ye doctor soto. Wo bee tu mansa maraliŋ komiŋ ka a la dépensoo ke misaali fee. Yoo, saayiŋ wo yoo Bintu tumoo meŋ na wo wuluuta, wo be baluu kaŋ, walla a be a faŋ nafaa kaŋ bankoo la naamoolu la. Saayiŋ tumoo meŋ na a ye bandi wo fanaŋ na, a muuta naŋ bankoo kaŋ tumoo meŋ na, i ye a sika, i ye a ke minister ti. Hani bii bankoo la naamoo, a be a faŋ nafaa kaŋ wo la. A ye tara wo ministeriyaa la, fo a ye taa fo a tiyo bee koyi, fo hani fo i ye a pension fanaŋ hani kabii, bankoo naa moyiboo dii la. Silaŋ Bintu, wo juubee saayiŋ, nte meŋ ye a loŋ ko n diŋo be, ŋa n diŋo dundi Araabu karambuŋo to. Nte fanaŋ ŋa a joo biriŋ nursery school, n fanaŋ be a joo kaŋ. Fo bachelor, n fanaŋ ŋa a joo, fo master, wo fanaŋ hani master fanaŋ, hani a maŋ a joo bari bituŋ, pour a ye taa aniŋ kuutuŋ, aniŋ n fanaŋ ŋa wo bee topoto, ŋa paasi wo, ŋa avion ticket-oo kuntaa a ye, taa naaniŋ kuulu, n fanaŋ ye a bee ke pour ɲiŋ kamma la a si taa noo karaŋ ɲaameŋ, misali de. A be jee fanaŋ, n fanaŋ ka ko a ye karaŋ pour ɲiŋ kamma la a si dahaa, hani a maŋ dookuwo ke, a ye karaŋ muta, a soboo la. Wo bee tu, nte be bataa n diŋo kunna, ko kodoo be bondi. Ɲiŋ tumoo meŋ na fanaŋ i muruta naŋ, ɲiŋ mansa ye n na naamoo dundi meŋ kunna, a ka wo le fanaŋ kummayandi diina, meŋ ye a loŋ ko nte faŋo, nte doolaa, nte samaseŋ la, n na bindee, n ka bindee ke, n ka dookuwo ke, n ka kuwolu ke, n ka kodoo meŋ soto, n ka a dundi n diŋo kunna. N taroo ɲiŋ, hani saayiŋ n diŋo muruta naŋ tumoo meŋ na bankoo kaŋ, hani dookuwo faŋo ke noo. Tumoo meŋ na ite dimmaa, bankoo moo bee taroo, i ye a balundi wo le la. Nte kiliŋ dammaŋ taroo, ŋa n diŋo balundi wo le la. Ite dimmaa, moo bee taroo, i ye wo duwaa ite kunna. So, a munta. Ɲanta wo faliŋ na le, Danso. Ustaz. So, ɲiŋ wo ti, Saliou, ka tentu, ka fo ali ye baake. Abaraka. Alaikum. Abaraka. Abaraka. Ŋa Ustaz fanaŋ na kacaa moyi le. Ustaz, abaraka. Yusuf, Ustaz fanaŋ ye kacaa ke jaŋ. N lafita call kiliŋ ne taa la, is very important. Call kiliŋ doroŋ, ŋa naa wrap up. Just one call, just one call. Callers-olu siyaata, i se yamfa n ɲe, i se yamfa n ɲe. I se yamfa n ɲe, n be call kiliŋ ne taa la doroŋ. Ali yamfa n ɲe callers-olu, n be call kiliŋ ne taa la doroŋ. Hello, caller. Too diimaa do? Hello? Caller? Hello? Caller, too diimaa do? Yes. Jibril Fadi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Fadi, i birimintinna. N niŋ Yusuf le bi jaŋ. N be kacaa la jaŋ. Yoo, the Iron Lady ŋa i kontoŋ, Sheikh Yusuf fanaŋ ŋa a kontoŋ. It's one of my favorite, masha Allah. A ye mennu develop jaŋ. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. A la part 1, ŋa a lamoyi, a la part 2 fanaŋ m be a batu kaŋ ne for over a month. Alhamdulillahi, bayiri nte fanaŋ, moo jamaa ye n loŋ, bari i maŋ a loŋ ko ŋa Arab karaŋo le ke. Pour ka difference-o naati in the political field and on the Gambia as a whole. Niŋ diyaamuta dulaa jamaa to, they will never know. Wo be meŋ yitandi la doroŋ, the foundation, ŋa a soto daameŋ, ŋa a soto Arabu karandiŋolu to. Ŋa Ala tentu baake, because the Arabic foundation in the Gambia faŋo, ntolu si a fo ko a kumaasita ntolu le la. Masha Allah, m be Ala tentu la wo la baake, baake, baake. Ŋa kara kuluwo meŋ soto Arabu kaŋo to, Arabu karandiroo to, I mean, ate le wo le ye n drive, wo le ye strength dii n na. Fo bii m be daameŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Duniyaa duŋ ka taama le. English ka a fo innovation. So, niŋ ŋa a juubee Arab karandiroo in Gambia, kabiriŋ a kumaasita ka naa bula bii la, wo tumoo la ntolu ye ibtidaiya dammaa le soto, wo lem primary school. Ala ye m maakoyi, mabuusolu naata ka bo Arabu duu, pour ka moolu maakoyi, especially Saudi, comme Sheikh Yusuf ye a fo ɲaameŋ. I naata ye idadiya loo moolu ye. At that time, mennu foloo fintita ka taa karaŋ, ka taa, ye minha soto, wo lem the scholarship. Comme i ye a fo ɲaameŋ, Duu Baaji ɲolu ka taa fo Sheikh Fati, Imam Fati, wo tumoo la nte be karaŋ kaŋ jee, m be ula ibtidaiya, itolu be sadisa ibtidaiya. So ntolu le ye a foloo ɲoo la, itolu le foloo fintita pour ka taa Jamiatul Islam. Woto, I can say something about it because I'm one of them. Exactly. So, saayiŋ a taata fo idadiya, ye idadiya naati in Gambia, wo lem the secondary school. Wolu fanaŋ mabuusolu le naata ka bo naŋ Egypt, Sheikh Sustawi ɲolu, so Sahawi ɲolu, itolu le Ibrahima Jeeju ɲolu karandi, ula idadi ka taa. Wo tumoo la hani bii ntolu be ibtidaiya primary school jee. So wo bee keta ntolu ɲaa la le. So, Ka naa bii, ka naa diyaamu jaŋ is a pleasure for me. Exactly. And I'm one of the example puru ka a fo ko, ka Araaboo karaŋ doesn't mean ka a fo ko ite bilingual, ite wo ke noo la. N ka naa jaŋ all the time. And let me just continue. Wo lem di, puru ka ɲiŋ soto in Gambia, the high school, a start-ta ntolu la fanaŋ karammoo to, wo lem Ittihadoo ti, in Tallinding. And wo lem the high school. Bayiri niŋ i bota nuŋ ibtidaiya, niŋ i taata Araabu duŋ, i ka taa le straight to idadiya, wo lem mutawassit, wo lem junior secondary. I ka taa jee le to nuŋ. Then from there, i ye taa itolu la, wo lem i la college. So Saudiyanolu ye meŋ ke, they break that down. So i ye idadiya naati in Gambia gradually. Then i naata naa sanawiya fanaŋ naati in Gambia. So i ye a je le, saayiŋ they help us fo ntolu ye online university soto, kind of say. So wo to i be m maakoyi kaŋ ne puru ntolu ye a fayi ye. So i be a je la ko saayiŋ niŋ i ye minhatu dirasiya soto, wo lem scholarship ti. I be bo la in Gambia where you did already your university. So niŋ i taata saayiŋ, you gonna go to specialize on something, to do your masters and do your PhD. You know, so i be a je la ko wo be ntolu maakoyi la le. And all this, you can go to school and go back, see your people, i faamaa ɲoolu, i ye i la moolu maakoyi. So this is a continuity, meŋ ye a loŋ ko continuation, meŋ ye a loŋ ko itolu ye a build ntolu ye out of their own coffers. Comme Sheikh Yusuf ye a fo ɲaameŋ, I am not going back to that. Bari m be meŋ fo kaŋ ko meŋ moo-wo-moo ye nte lamoyi, niŋ n diyaamuta in English, or little bit ŋa meŋ loŋ Arabu kaŋ, i be a loŋ na ko they did a lot of job for us. My sister, kabiriŋ ntolu be a kumaasee la wo tumoo la, Sheikh Basiru Kamara ye ntolu bula jee le ka taa karaŋo la. I'm just telling you all the way back to 1978. Kabiriŋ ntolu ye a kumaasee, wo tumoo Ittihadoo faŋo i maŋ a loo Tallinding foloo. So, Tallinding mennu karanta jee, niŋ i ye nte kumakaŋo lamoyi, i be a loŋ na le. So, this is good. Now, kabiriŋ ntolu ye karaŋo meŋ bee ke fo a pareeta, what is the benefit Gambia ɲanta meŋ soto la ntolu bulu? Wallahi. Wo le mu n ti ko niŋ moo karanta niŋ a naata, a ɲanta a la bankoo le maakoyi la. So what he can do now, I see four things meŋ ye a loŋ ko ntolu si deemaaroo ke noo. That is foreign affairs, wo lem wazirul kharijiya, wo lem the foreign affairs minister. We can help there. We can help because ntolu la embassy mennu be Arab bankoo kaŋ, the Khalij, you know? Gambianolu taa noo le, meŋ ye a loŋ ko i ka graduate from Saudi, i ye i landi jee in Saudi because they know the Saudi culture, they know their language, comme Dubaji and many, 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 many like them, Ayuba Senghor, it's a lot of them there. Mennu ye a loŋ ko they can head that mission. So i be a je la ko they can get something, projects, not even from the government. I si a soto noo from the private sector, i ye naa in ziraiya wo lem agriculture ti, in the health sector fanaŋ, i si wo ke noo. So out of their own, they can lobby all this. Bari i buka wo ke. So if you go to the tourism sector, niŋ i ye a je Dubai bii, i be daameŋ because of the tourism, moolu meŋ ka jii jee. And then the more you have more tourists, plane-olu ka naa, you know, i be a je la ko the economy float, you know, that is an employment be jee. Anduŋ Arab bankoo, imagine Gambia is only 2 million people. Moolu meŋ ka funti Arabu duu ka taa vacation na is hundreds of millions of people. Yes. So i be a je la ko wolu faŋo maŋ kuŋ Gambia. So we can divert this tourism. Ka a fo ko only the Scandinavians can come to Gambia. No. There is another market out there meŋ ye a loŋ ko they can tap into that. Niŋ i naata in the technical side fanaŋ, ntolu handas, that is the, I mean, the handas, wo lem the architects. Ntolu ka a karaŋ juuna le from the primary school. You know, in handas, i ka a karandi jee. And if you go to the English school, i buka wo ke. Okay, I've been to college. I do some programs here in the United States. Ŋa n na high school diploma soto. But ŋa a soto in Arabic before ŋa a soto in English. So it is easier. And a ka meŋ fo, if you come to science, ulumu siha, I ka a fo le health science. You learn a lot of that in primary in Arabic, mennu ye a loŋ ko is comparison to i ka meŋ karandi in the university. I am telling you this because nte moo te a fo la nte, I did both, so I know. So i be a je la ko in technical fanaŋ niŋ i naata, they can help. I ye meŋ ke in GTTI, they can introduce the same thing for the Arabic people, for God's sake. Government ye wo sponsor baŋ? I si a je moolu ye technical fieldolu karaŋ jee, i si taa ye nursing karaŋ jee, ye moolu ye society deemaa, ye faŋ deemaa. You know, that is something meŋ ye a loŋ ko it's not even gonna be in the central government, but i be moolu empower la to be their own entrepreneur. Niŋ i naata in the hospital, you don't need to speak English to cure somebody. Exactly. You don't need to speak Japanese to cure somebody. And i ka taa le Araboolu taa naŋ, kabiriŋ keloo keta in Syria, what they have, i ye moolu taa naŋ jee le, i ye naati, what does that mean? You have your own people, mennu ye a loŋ ko i ye wo fieldo karaŋ ne, they are in the Gambia. You don't give them the opportunity, but now you taking other people, foreigners, ka i naati. N ko, Balafaa be loŋo le nooma. We have Mohammed Sarr, Sarr Sakhir, and many of them, mennu ye a loŋ ko i be Kuwait, doolu be wandi bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko they are Gambians. Anduŋ i ye ɲiŋ fieldo i ye a karandi in Arabic. So all this is an opportunity. Ntolu maŋ a fo ko the Gambia lugatu rasmiya, i ka a fo le the official language is English, of course. However, fo i be daŋ na jee le, duniyaa, you move on, you blend it together. Exactly. If you go to Rwanda, if you go to Rwanda, that was a French colony. In 2008, what did they do? They divert. Kabiriŋ i ye a divert, what happened? It go faster. So nobody can even reach to their speed of development. Exactly. So people, you have to innovate. You have to go according to what is going on. All we are asking is, how can we make Gambia better? Better. What can we contribute as an Arabic lecturers, as an Arabic students? What can we contribute to our country to be useful? Ntolu ka wo le demand. And the voice just started. It's not gonna stop here. We are very persistent and we are very straightforward. Niŋ m be diyaamu la Arabic studentsolu. And ŋa a kumaasee le, it's not gonna end there. Niŋ government ye m moyi, ye m maakoyi, you know what it's gonna look like? Ite be United States. It's just like the gay movement. Kabiriŋ i ye a kumaasee ka a fo ko kewudeeyaa in the US, they don't have the power. But gradually, they make organizations, they push, they push. For now, mansakundaa ye i lamoyi, so they implemented their ideas. So ntolu fanaŋ as Arabic student, this is what we're gonna do. We knock on the doors now to say, "Help us." Bari niŋ i maŋ m maakoyi, we are going to stand. Bari it's equal opportunity. We are all Gambians just like them. We will put up our candidates. We will fight for what is belong to us. Exactly. All we are asking is the cake belong to all of us. Sheikh Yusuf ye a fo jaŋ de, the three ways, kodoo ka soto daameŋ. That is the grants that we have from the Arabic world. I bee ka naa le as a Muslim. Muŋ ne ye a tinna i buka a fo ko, "No, we are English language, we are not gonna take the grants"? I ka a taa le. And the interest i ka meŋ soto from the Islamic banks, okay, is less than i ka meŋ soto from the Swiss bank. It's less from what they are getting from the World Bank. I la interest. Some of them faŋo i buka interest ɲininkaa at all. And wo lem the Islamic Development Bank. I ka grant le dii i la, grant, you don't pay it back. That is the grant. I ka wo le dii i la for free. Yuwazza'u majjanan wala yuba'u. A siyaata le i ka siloolu meŋ naati ka a dii ntolu la. So i ye jiyolu naati, i ye everything naati. I don't wanna repeat all this. A keta nte ɲaa la le, I know it. And I live in the West for 26 years in the United States. So there is nothing that anybody can tell me. I ka n na kumoo je le. Yeah. So ntolu ka meŋ fo, what can we contribute to our country? What we want is what we all share. That is the Gambian money belong to all of us. Niŋ i taata i ka a fo, we are asking for the Gambians. So we are Gambians. We want our part, our share in the national cake. And we are not asking too much. And we are not asking the unordinary. What we are asking is what is given to other Gambians, and we are there. Come on now. A juubee, 170 schools. 170 schools mennu ye a loŋ ko is under the Gambia Islamic Union. And you see 1000 teachers, mennu ye a loŋ ko they are hustling. I ye picture meŋ ke jaŋ. If that was an English school in the Gambia, definitely nobody would like this. It's gonna go on viral online. But ntolu, we believe in Allah. Bari ntolu, we learn ilumu diniya, meŋ ye a loŋ ko ntolu la religion, a ka n daaji ko ɲiŋ, wo lem husnu sira wa suluk, ntolu we go by that. You know, wo lem daaji ko ti, we don't argue, we don't insult. Bari saayiŋ we need intervention. I ko Araabu karannaalu ɲaatonkoolu buka finti naŋ ke dantee. Anduŋ ɲiŋ kuwo ɲanta ke la danteeri kuwo le ti. Ka taa ka sii mansa ɲaatiliŋo la ka a fo a ye ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ntolu fanaŋ soolata walla exactly niŋ Yusuf ye ɲiŋ miŋ fo jaŋ aniŋ koolal doolu. Bari brother Fadia, miŋ ne ɲanta, Araabu karannaalu ɲanta, aniŋ ustaasoolu niŋ leadersoolu niŋ everybody. Ali ɲanta ɲiŋ kuwo approach la noo ɲaadii? I ye a loŋ, one of them is Mansa tuloo ye a moyi. And then President Jawara ye a ke le nuŋ, Sheikh Muhammad Lamin Ceesay. Ate lem Jawara la advisor ti nuŋ at that time as Islamic advisor. So wolu be president o daa la them to tell them, yeah, to advise them in Islam. Bari saayiŋ ŋa Supreme Islamic Council soto. Niŋ i ye a juubee Yaya Jammeh ka taa nuŋ daameŋ, aniŋ itolu ka taa, because they are part of the country. So i be a je la ko niŋ i ye a tara itolu naasita daameŋ to, walla i lafita development o daameŋ, wolu ka a fo. Bari a maŋ daŋ wo la, the political side, the siyasiya, Arabolu ka the siyasiya, wo lem the administration, and duŋ fanaŋ the political side of it fanaŋ ɲanta naa la le. You know, the political side of it, that is, that ko, ntolu fanaŋ, we have to blend in. Bari nendiroo meŋ ka ke, nte ye a je ɲaameŋ, nendiroo meŋ ka ke to the public media, komi ite meŋ ye provoke saayiŋ, ka insult, ɲiŋ Araabu karandiŋolu buka lafi moolu ye i baa neŋ. They don't want that because i te i joo noo la. So they are not like the other people. I kuluwo le be jee. Okay? Wo daaji ko meŋ be ntolu bala, wo le ye a tinna we cannot go back and fight with them to what they know best. Bari mansa le ɲanta maakoyi, a ye a fo jaŋ ne. Because that million, 11 million, a ye meŋ fo, meŋ balanta a la. The same person wo le ka taa campaign o la, ka a fo ko ali a fayi nte ye, because I will help you. So jumaa lem toolee ti jaŋ? Mansa ye a dii n na already. Ite ko hani kana dii a la. Wo faŋo mu a ɲiŋ haasidiyaa maŋ tambi wo la. A maŋ bo ite jiboo kono, ntolu bee denta meŋ na, mansa ko a be wo le dii la. What is 11 million after all? Nothing. What is 11? Ntolu la ittihaadoo, ntolu meŋ fintita ittihaadoo to Tallinding jee. Ntolu ŋa association o soto meŋ mu Jam'iyatul Mutahabbina fi din, fil Islam wala fi din. Ntolu le ŋa kodoo ke pour ka n na karammoŋo dadaa. Kamoolu niŋ ɲiŋ, niŋ i ye ntolu la kamoo je nuŋ, it's terrible. Hani jiyo, running water, there was nothing there. Bari ntolu le sacrifice that we pay, okay, to do that, to help the school that make us who we are today. You know, and let me tell you, a ye a fo jaŋ ne, honesty. Niŋ i lafita honesty je la aniŋ integrity, you have to come to us. Ntolu buka sila, bayiri ntolu ye Ala dammaa le je. Niŋ saayaa naata aniŋ baluwo, ntolu ye Ala dammaa le je. Because ŋa a loŋ ko niŋ n faata, we are shahid. Ntolu ka taa daameŋ ŋa a loŋ ne. So niŋ hani keloo taata, moo bee le be bori la, bari ntolu te bori la, because saayaa luŋo moo buka baluu. So I'm not saying they are bad, but I think we all belong to the Gambia. It is about time to get better. It is about time to check other pulses. It is about time to give us our share of the cake. It is about time to tap into our knowledge as Gambians. So together we can make Gambia to the best. We can make Gambia to where it is. I ye a loŋ, ali la ɲiŋ, nte faŋo n ka a provoke le all the time. I ye a loŋ nte ka maamaŋ politikoo to baake. Because I love politics, I love deen. And this is the most sensitive thing in the society. However, Gambia being the 95% Muslim, it's very sad. It's very sad. I ye ntolu tu kooma. The majority carry the vote in every country. Niŋ i taata the majority of the country, i lafita meŋ na wo le ka ke jee. Ntolu la United States jaŋ. Okay? Ntolu la jaamaŋo to, it's a room level. You can't make the loud of azan outside. And this is what our religion call for. Ntolu buka musu fula soto noo, m buka musu saba soto noo. Where is the right? Where is the equal right? This is what we believe. Musoolu le ɲanta a fo la ko, I don't want it. Ŋa a loŋ ko i te taa soto la abadan. Doo, i ko jo kana bo. Bari, nte be meŋ na bi, what I'm trying to make across, that is that ko, ntolu believe ta meŋ na. How come we can practice that? Because the majority don't want it. So in Gambia, we are the majority. But ntolu maŋ wo fo, we don't suppress the minority. However, what is belong to us? This is exactly what we are asking. Niŋ ali maŋ a dii n na, we will go for it. And when we get it, it's going to be very hard for us to get it back from us. Thank you. Abaraka. Abaraka kotoke. Jibril Fadia lem. Salam. Fadia, hold on, hold on. Yusuf wanna say something. Yusuf. All right. Bari n ko i ka taa n kotoma Bula la diyaamoo be beteyaariŋ baake, a be diyaariŋ baake, please. A bula a ye tenteŋ, please. Sabari, sabari, sabari. Fadia. Fadia, Yusuf ko i kana taa, i kana taa. But a ko i kana taa. Yusuf, Fadia for another time. Thank you. Yusuf. Yusuf, m bi naa wrap up la. I be jee le baŋ, i ka m moyi? Haa, n ka i moyi le. I be jee le. I ye a la kacaa moyi le. Caller soolu, ali samba ali la, another time m bi naa la koteke, ali kana worry, niŋ m maŋ ali la call taa bii, waati koteŋ m be ali la call taa la le. Wallahi. A kacaa kummaayaata, n lafita moo bee dundi la naŋ, bari niŋ n ko m be wo ke la jaŋ, n te ɲoo moyi la, n te continue. So, bari caller soolu, dantaŋolu minnu ye call ke naŋ, m be i tentu la, m be i jayi la. Yusuf Butuwo saayiŋ, ŋa walaa bula i bulu saayiŋ. I ye kacaalaalu moyi le. Ŋa Ustaz Sarr moyi, ŋa Ustaz Danjo moyi. Ɲiŋ mu n na kotookeelu Jibril Fadia. Ate mu politician o ti. So ite lafita a fo la nte la ko, n na constitution o ko, Araabu karannaalu minnu maŋ certificate o, English certificate soto, wolu maŋ ɲaŋ na ke la National Assembly. Bari Jibril fele, a diyaamuta, ate mu Araabu student o le ti. Yusuf, n ɲanta faliŋ na le, we move on. Gambia have to move on. Kaca, continue. Bintu, ŋa a muna saayiŋ waatoo taata le. A banta le, wallahi. Ɲiŋ wo kay. Waatoo banta le, aniŋ n maŋ feŋ jamaa soto, m be miŋ laa la ɲinnu la ɲiŋ kaŋ, inshallah. M be i tentu la, m be i jayi la, aniŋ i ye kuma kendoolu le fanaŋ fo, lamoyirilaalu fanaŋ, Alamaa Ala ye n niŋ i bee joo. A ye n niŋ i bee so, jatondi jaati kendeyaa la, ŋa kumoolu miŋ fo a bete maa, Ala ye m bee ke a moyilaa ti, aniŋ ŋa bula a nooma fanaŋ. Amiin, amiin. Inshallah, komi Bintu ye miŋ fo, koolu bee te taa noo la, bari a keta ɲaa wo ɲaa, hani kari kiliŋ, fula, saba koomanto, nte ɲiŋ kuwo n te a tu la jee, n te n deyi la a kaŋ, m be tu la a fo la le, m be tu la a janjandi la le. Fo a ye futa, a ɲanta futa la daamiŋ, inshallah. Anduŋ n te n deyi la a kaŋ, n te a kuwo tu la jee, fo m be miŋ nooma, wo ye timma, fo wo ye timma, fo wo ye timma. Niŋ wo nte, n te a tu la jee. Taaliikilaalu fanaŋ, m be i kontoŋ na baake, Sir Sarr niŋ Sir Danjo niŋ Sir Jibril, m be i bee kontoŋ na i la diyaamoolu, masha Allah, i ye a bee le fo, wo le ye a tinna m maŋ feŋ soto, m be miŋ laa la a kaŋ fo ka a fo moo bee to, i ye a baraka, inshallah, fo waati koteŋ. I fanaŋ ye a baraka baake, Bintu. Thank you so much. A baraka, a baraka, a baraka. Kacaa diyaata, kacaa diyaata. A maŋ ke kacaa kenseŋ ti. Yusuf, m be i tentu la, m be i jayi la, a baraka. A maŋ ke kacaa kenseŋ ti. We are here for a purpose. Ŋa caller soolu bee tentu, ŋa i jayi. Ali na kacaa ɲiŋ, Yusuf, i si taa noo, you are free to go. A baraka. Okay, thank you. Yeah, a baraka. M fele m be ɲiŋ selendi la ali ye naŋ koteke. Niŋ miŋ ye a miira ko domandiŋ be i bulu le, i si maakoyiroo ke noo, ɲiŋ mu Arab school-olu le ti, n ka wolu le yitandi ali la teŋ, i alihaaloolu be tenteŋ ne. Niŋ moo wo moo ye a je ko ite si maakoyiroo ke noo, ite si Arab dindiŋ kiliŋ ne la karambuŋo joo noo, ite si boholoo siŋ noo ɲinnu ye, i si kamoo siŋ noo ɲinnu ye, soka wel. Karambuŋ jamaalu le be Arab school, niŋ ite la community to. Niŋ ite la community, ite maŋ a loŋ. Ali taa Yusuf la Facebook o to, ali a inbox, ali niŋ ali ye kacaa, ali ye a, lillahi Ala ye doroŋ, ali ye maakoyiroo ke noo, m buka daaniri ke. Baawo mansa la kuu buka tariyaa. Niŋ ite fanaŋ ite be mansakundaa dookuwolu la, i la voice lafaa ɲiŋ kaŋ. Ite ye a loŋ ko ɲiŋ video, i si a sindi noo moo la miŋ ye a loŋ ko a si kututee noo ɲiŋ kuwo to. Please, ali a sindi a la. Ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a siyaata sanji 50 ti. Let's give a voice to our brothers. I be doctoriyaalu le la, i mu politician-olu ti le, i mu bankalu le ti, i mu engineer le ti, i ye kuwo bee le ke. Doctor korekiriŋolu. Baawo i ye Arabic le ke. Ntolu ko Gambia n te palaasoo dii la i la noo. Wo it's not gonna work. Bankoo te taa la noo moo doolu kooma. Fo m bee le ŋa join, ŋa dookuwo ke. Duniyaa ka taa wo le ɲaama. Bari ali si maakoyiroo ke noo, ali Yusuf inbox a la Facebookoo to, ali niŋ a si kacaa, ali karamunto dindiŋ kiliŋ na karambuŋo joo, lillaahi Ala ye. Doolu bi jee baayoolu lem. Gambiyanoolu, ali bo ali faŋolu to, ali ye karamunto dindiŋ doo la karambuŋo joo. I fanaŋ wuluulaalu, wolu le ye bo i faŋolu to ka atolu ka free educationoo dii ali la. Ka ali la teachersoolu joo for free. At least give back. At least give back. Niŋ i la kuwo fisiyaata, karamunto dindiŋo 2,000, 3,000 dollars. A baamaa niyo jindi. Baayoo riŋo miŋ ye a loŋ ko wuluulaalu taata le, ali i maakoyi. So nte be ali daani la wo le la. By force nteŋ. Lillaahi Ala le doroŋ. Kacaa koleyaata, kumoo koleyaata. N diyaamuta jaŋ, fo n jusoo seleta. Baawo doolu maaɲaata. Bari wo maŋ a tinna ntolu maŋ taa continuer la kacaa la. Ali si yamfa n ɲe, niŋ ali be n na Facebook, ali si n follow, n na YouTube, ali si n subscribe. Ali ɲiŋ video ke ali la haajoo ti. N na part 1 bi jee le niŋ i maŋ a lamoyi. Ali a ke ali la haajoolu ti, ali ye ɲiŋ messageoo janjaŋ. Ali voice ke jee, niŋ ali be medialu to, ali ɲiŋ kuwo kacaa. Ali ŋa a ke dembee kuwo ti. Ɲiŋ maŋ ke Yusuf niŋ Bintoo doroŋ ti, aniŋ Jibril Fadia, aniŋ Danjoo doroŋ ti. Gambiyanoolu, ali ŋa a bee, m bee ŋa a ke n na haajoo ti. Ali dindiŋ kiliŋ na karambuŋo joo, m be ali daani la wo le la. Fo dimaasi koteŋ, lillaahi Ala ye, m be naa moo bee bula la, kacaa be continuer la, time to time, m be a kuwo kacaa la jaŋ, a be continuer la. M be continuer la kacaa la time to time. Bari dimaasi koteŋ ali si naa n follow, m be tara la ali ye jaŋ. Ali te a loŋ na m bi naa miŋ ne samba la naŋ. M buka a baayi de. And so m be ali tentu la, m be ali jayi la. Largest Islamic center in New York City, and the only way to get inside the masjid is to go up these stairs right here. Your brothers and sisters with disabilities are literally being carried up these stairs so that they can perform their salah in the masjid. We need your help to install an elevator right here. لو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا. Ali a futandi moolu la. Ministry, President Barrow, National Assembly, Director, moo wo moo be under education, ite be education ne, i maŋ tara jee wo. Ali a futandi, ali a futandi. Kamoo jiibee. Ɲiŋ mu kamoo le ti de. It's not good. So m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be daŋ na ali ye jaŋ ne bii. Ali abaraka. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي.